Tātou te whawhetai, ua te lele, alofa ole, whaula mai. O ia le puluwanga, ono foilunga, e whautua tupea, mo e o Sāmoa, mali e lava pule, tātou te whawhetai, ua te lele, alofa ole, whaula mai. O ia leo, o tausi mai ai nei, e leo noa aso, malona lelei, mali e lava pule, tātou te whawhetai, ua te lele, alofa ole, whaula mai. Mali e lava pule, tātou te whawhetai, ua te lele, alofa ole, whaula mai. e whawhelo iatu ma whatalo whatu le tunu ule nei aso fau whamalo ule whanau manuia tai au le nei o le aso whareili o le aso tolu sifuru me lua whelua sifuru ma le lima a mtalia le tautua le siufonga le lamua. Ai alo mai no le tātou sānu ngā lotu o le ataitaia le sunga le whawhengainga Reverend Oliver Tiai o le whaifi au pensione le kalisia whapoiptonga ke wisiano Sāmoa e usi mai lo le whawhenga. Tātou tāpo i atu i le tua. Ia o whaalongolongo i lau alofa i le tai au. A wā u te whātua tua i a te oe. Ia e whāsino mai le ala mātou te sāwa vali ai. A wā o loo nau nau o mātou loto i a te oe.
tātou te tālo mo le nganga pa ia. A nganga pa ia e a fio mai. Se papati soina o mātou tangata te ito atasi ma o mātou loto tāpuai. Mātou te whaane ne e ai ma whaafetai ma bibi i la ua fio. Ua mātou au lia manuia le nei tai au fau. Ia mātou tāpuai i le awa ma le mi ngao e te tawai i la ua fio. Whaatu mau ina i pēa lo vi inga e whaababau. I lo lātou soifua ma lo mātou wola. O le mātou te tālo lea, e ala ia Iesu lea li whaola. Amene. Tusi whaitau o le nei tae ao i le whasinonga o le tusi whaitau aso. Maua mai lea i le whenga inga fau wha aua wina. Ma reko a ma luka mta upu e se fulu. Evangelia luka mta upu e se fulu. Whai upu e lua se fulu ma le lima e o le whai upu e whas fulu ma le lua. A o le a uwhaita wina na o whai upu e lua se fulu ma le iwa e o le whai upu e tolu se fulu ma le fitu. Whaafonga mai ai ia le atua. Ua whawhia tonu o ia ua whai mai ia Iesu o aifo i le tangata mātitua oi. O tali atu Iesu o le tasi tangata na aruifo mai Yerusalema i Eriko ua maua e ia e tangata whaumea. Ua lātou tō e seina o na ofu mawhasi ia te ia ua lātou wō ua tu ua o ia ua tāli oti. Ua so ona aruifo le tasi o staulanga i le ala ua iloa atu ia te ia o na ui ane lea o ia i le tasi tu ala. O whapea fo i le sāve le bi, ua o i lea mea ua aluane ma mata matai, o na uiane fo i lea o ia i le tasi tuala. A o le tasi Samaria ua alulan malanga ua o atu i le mea o iai o ia. Ua iloa o ia o na muti vale ai lea o lo na alofa, ua alu atu fusi o na manua ua li lingi fo i ai le sua uu ma le waina, o whati e tie ia te ia i lana lava manu, ma tai ia te ia i le whale tali malo. Tausi ia te ia. O le tae ao, ua ia toa e ai te nari e lua ma avatu i le e pule i le whale tali malo. Ua whai atu ia te ia i nā e tausi ia te ia. Ai se mea e toi whaatau ai, o te tau i atu ia te oe pe a o sau. Pēni a wha te oe. O ai so lātou nei o le toa tolu o whai matangata la te tua oi ma le na maua e tangata whaumea. O whai mai o ia o le na alofa atu ia te ia. Whapea atu ai leo Iesu ia te ia. I nā aluia ma ia whapea o na e whai. Whamanuia mai le atua i le whaitawina o na whiong pa ia. Ia tu mau e pea i le vi inga ia te ia. Nei e o i le whaababau. I nā luia ma ia whaapea o na whai. Manatu au tū o le nei tae au, o le tua oi le lei, o le tua oi le lei, the good neighbor. O le whaitaunga o le nei vai aso, ua toe whafo i nei i le nei aso. I le ngā solonga ma le whaasolonga mai peo na tātou a matamai i le a matanga o le vai aso. O ana nafi sa whaafufonga ma tātou whalongo o le whiau whaapitoa a le whai evangelia. I le aso o toi a fio Iesu i le langi. Whaamanatu ai i le au kerisiano. Le aso na a mata ai le ngā luenga wha apostolo. A e na a mataina le kālesia ua o mai i o tātou nei o na pō. Tai au nei ua toi whaafoi i tua le whaitaunga i le soonga. Wha wau mai ai pe o na tuua i nā yaso ua mawai atu. Le baenga sa tātou whaitauina wha wau mai i le amatanga o le ngā ruenga Iesu ua sauni matapena i tuua Kalileia aeanga atuloa i Yerusalema. Filifilia le toa fitunga fulu o e sa ia awina atu o le sāwali e avatu le tala lilei
Ma ta watu I nuu ma ai o loo I luma atu o le a ui atua I Yesua nga I Yerusalema. Ua o mai le malo le atua. Fa malo loe ma mai ma tutuli te moni. Ma fa sa uni o la tau loto. Ia Yesu o le a afi o mai. Ma muli muli mai ia I la tau. O loo a mata nei le whaitau I le soonga. Ua toi fo I mai le foto o fitu nga fulu ma le o soo na awina atu e Yesu. Ua latou tala fia fia ia Yesu I le manuia o la latou misiona. Ua latou I loa ai le ngā luenga pe a faa wau I taimi ua uma o na fola fola. Ma balo ia pea e Yesu a o latou ia o mafuta. Fa longo Yesu ma le loto fia fia. Fai maile mo le maua luka ua ia fa fitai I le anganga. Ona o mea le lei ua faia e le au apostolo ma le to fitunga fulu na ia Filipilia. A ua ia tu ua lalo I na ia awina atu fa pea. Aua tau te mita mita ma oli oli I le mea ua faia. A ia o tau fia fia ma oli oli. Ua tu sia o tau ingoa I le langi. O le wha manatu fai pea Yesu I ona soo. Ma le motu o tangata a o iai o ia I le nga luenga whaola. Mea umai whaia o le vi inga o le atua. O mea umai a mata e le atua. O mea umafoi e wha iu I le atua. Wa anga I le malanga I Yerusalema. Po le bao Jericho ma Yerusalema. Wa tulai le awa o le tula fono. Ua fai le fesili ia Yesu. Le awa o e sease mea o te whaia ina ia o maua le ola e whaababau. O le fesili le tangata sa o ao ma ia whaatino ina tula fono le ayutaia. Ia po le lo ia foi. A o le awa fesili po le ale mea na te whaia ina ia maua ai le ola. Tala mala malama. Ua tātou whaalongo so. Ma tātou tau tala maa o ao. Mō I tātou ma le ola whaakirisiano. Ua tali Yesu e le itali e tau le ingoa, pe tau se tasi pe whaasino, po o ai e tua oi. A ua ia fesiri, a o le a o loo tu sia I le tūla fono. Fesiri Yesu I le tangata o laina te iloa, ai fesili tofo. E fesili su e vale pe mau ai se mea e tau se ina ai Yesu. Fai maina na tadi e te alofa atu I le ali lo atua ma lo loto atoa. E te alofa atu foi I le lua te tua oi ia pei o e lava ia te oe. Fai mai Yesu sa o lau tali. Alula ia e wha pe nā o na e fai fo e te ola ai. Ai le umalava le tofo ma le tau lui wha le mawhau fau o le tangata whai tūla fono ia Yesu fesili o ai ma te tua oi. Tātou whalongo I le tali e Yesu e le I whaasino foi po ai e tua oi. A ia na avatu le ata lea o le whata oto I le Samaria anga li lei. Foi upu e tolus fulu e o il foi upu e tolus fulu marfitu. O le tangata na alumalanga ma Yerusalema I Jericho. Wa I loa e le au whao mea wa lato woso fai. O le o ngā ala lea I le mori mau mo tustusinga ma le tala whasolo pito su esuenga le tuspa ia. O le o ngā ala e tumu I whaala belave o e le ngata o tangata whao mea a o manufe a ie lama tia. Ola o tangata wheo ai ma tangata whe malanga ai. E tā pena ma sauni foi. Mō lea whapita uli. Ua maua e le au whao mea le tangata malanga o na lātou whasi lea ua tinga ina. Wa lātou whao ana mea ma ave ana mea tō tino. Ai tā tia o ia I le ala ua tāli oti pe o le mōni maua luka.
ua sau ma o mai tangata o tai o le lotu i utaia. Ua mua mai le sālebi ba ai atu o na ui ma mao lea. Sau leo staulanga, tilo atu, ma mata atu, ma nei loa foi. Ua mafatia e fia maua le fisoa soani. O na ui ma mao foi lea maalu. Tangata o tai o le lotu e mapo tu langa matofi, e mapo tapua inga. Ai le fatino ina, le alofa o lo launga ina i le ola tapua. E fesoa soani i le o mafia maua le fesoa soani. Ua o ina sau le tangata Samaria. Ua o tau si la fia matato mala malama. Fai mai Yesu ua muti bale lo na alofa ina ua ba ai atu i le tangata ua mafatia. Ua afe atu, ua fusi i ona manua, ua whaainu ma li lingi atu le suau ma le waina ia te ia, o le first aid, o le fesoa soani mua. Ia maua se mapusanga o le mafatianga o le neiuso. O whaatie i lana solfanua, o na abatu lea o ia i le fale talimalo wala mo moe ai i le po. A ua le ngata ina, le ngā ruenga alofa le tangata Samaria anga le lei. Wa ala e le tae au, fai mai Yesu, wa watu tupe o te nari lua, wa tuu i le ona le faletari malo, o le a o walu. A iaise mea e toe whaatau mo ia, o te toe tutongi atu pe a o toe foi mai. Ia o na alu le o ia, a wa tuu le tau singa i le pule o le faletari malo. Fesili Yesu i le a o na fesili. O ai o i lātou nei e tua oi. Ma le na pua ngātia. Fai maile o tū la fono. O le Samaria na anga le lei a te ia. O talia Yesu i nāruia. Ma ia whaapea o na fai. Le au soe ma le au whaafonga. Toe whaamanatu. O le tala ua laulau vivilu ai. Le au kirisiano o le Samaria anga le lei. A o le whaamanatu mo i tātou, o le alofa o le atua e le whaatua o ia. O le aoa o fiata mai, tasi lea o whaafita auli o lo whea ngai pea, ma le tala le leia Yesu Keriso, ai mai se foi i tutonu o a inga manu, whaalapo te putonga, ma mea uma tātou te tau mawhai. O le tangata mapo tū la fono, e fe sili i tū la fono e whaia i lea mea ma lea mea. Ai le fia e whaatino, lona i loa ma lona atamai. Whapena le atamai lea e whaariali i a Yesu. E atamai tau whaavalea, tau whaase, ma tau whaalata. Lona lua o le tala i le Samaria anga le lei. Le au wasta ulanga, ma le au sālebi, tangata o lo tu iai le taita inga. O le ola whaalea nganga. Ai tālofa. E le fia puno wifo e fesoa soan. Wa nao na mapu i le tūlanga tofi. Ai le aluifo e whaatino. Le alofa ma le anga le lei, ma le ngalue mo tangata, e mafu ai lona tofi. Whaai tu au, ma whaai longa lanu, ma whaai longa tangata. O le tāpua inga whaafolinga, o taita inga e manatu whaapito, ma whai vaenga maisi, o e fia iai, ai le amana ia le tōtele. Malona tolu, o Maria, Mareta, Malasalo, na afe ia Yesu maona so. O lo mawai fo i le ata, o le auso e fia ia Yesu, ai ese ala whaataua. Fai mai Mareta, Yesu e, se i fai atu ia Maria,
e sau e fesoa soani. Ai tuu le nofo nofo mwhaalongolongo. Ai fesoa soani mai i fe au o lo fia whaanati nati. O fea iai le whataua le tangata kerisiano. O mea whaatino ma le vainga. Ai tuu le o la whaale anganga. Ma le loto e talitonu ma fia i loa. Mea uma wa o onga le tala li lei. O le lu i tau lea mo i tātou le au soe. Ina ia tātou la ngona whatas. Lo tātou wala awina i tofi matiute. O lo toe wha manatu mai foi. Le lofa wha pito ma le wha i tū au. O le sā ili i to i tū la fono. E pāpui pui ai. Ma whai ai tua oi le wāwhea ngai Malaysi. Wha manatu ai o lava manao. Ma wha atino o lava manao. Ai tu le manuia ma le manao o tangata uma. Ma tangata lau tele. E le nā tia ma le laina. Ai le te tau fōi o na tātou wōloa. Ai whai fōi ma wha manatu. O loo me vesi si o tātou watunu i ngase o malo. Ai sea, o loo sa ili tū la fono, po o ai e sa o lana tū la fono, ma le wha winga ina o lana tū la fono. Ai o loo ngalo pea le tū la fono le atua, whai le ami o tonu. Ia lofa i tangata uma, e peio nā lofa Yesu ia te i tātou. Whai mai se tasi o tai. O le i loa le mea e whai ai le whaia. O le anga sala lea. Le au whaafonga e. Po o whaapea ea o na tātou whai. E peo na lui tawina ai e Yesu le o ao tū la fono. Ma wha manatu ai foi. Lau soifua ma lo wola au auna. I lo tātou whaia o le ami o tonu a keriso. Ai tuu a tātou tū la fono, o lo o tātou whiwhina wai. Ma tau whaawasenga, ina ia manu mā lōpea, le mea e manao ai tangata. Ia tātou wāmana ia ma manatua, na ie o lo o le maua le whaamanuianga mo o lo maua i o tātou wolanga. O e mātitiva ma e vai. O i lātou o lo whea ngai ma mana onga whaapitoa o le ola nei. Ia e maise o e o sai tia o lātou saolotonga i Sāwanga ma le pule malosi. Ia manuia lau tā ilinga ma lau tā penang. Ia manuia fo'i i lau soifua au auna. Ia manuia ai le tala li lei ma vi i ai le atua. Tātou te tālo. Le atua ma manae. Mātou te whaafetai pēr, ma mātou bibi. I le tele o lo alofa ma lo wanga li lei. Wa e fōa i pēr le ola ia i mātou, o mātou au lia mai. Le aso muli o le mātou sauninga lotu i lea tae ao, ma lea tae ao i lea vai aso, ma lea vai aso. Wa mātou tū lata fōi i le whaai unga, o le nei vai aso ma le masina. A mātou la asia le masina fau whaafitai le atua, i le taitaina o le soifua ma lo mātou wola, i le bevesi, ma le whainga tā o le whainga amalanga sa mātou sabalia mai. Whaafitai tā leni mā ngā waa o e foai a i mātou, ma o mātou a inga, ma mātou whanau, whaonga i nai soifua ma le ola, whi au mga ruenga o lo o mātou whaia, i lo mātou wola wala awina. Whaafitai i lau whaamalo longa, i e mamai, ma e whaanoa noa o e fia maua le fisoasoani ma pua ngā tia. Whaafitai tamā, i lo alofa ma lo wanga le. Mātou whaafitai foi i lo le tau i masui, i o mātou se ma o mātou aleu. A o lo e whaapale pea, i lo mātou wola i aso uma. Whaafitai tamā i le whiau o le nei aso. Ai mai se foi o le mta upu sa mātou whaitawina i le nei vai aso a toa. Whawhangu i lo mātou wola au auna. Whaamalo si ai i mātou.
e whai le ami o tonu o la uafio. Mō le manuia o tangata uma, o i tonu o la mātou taitainga, ia mai lātou foi o lo o pūlea au fe au mau ngā ruenga te itas. Lea tuae lo mātou tamā, te lelo wa lofa ma lo wanga le lei, ia vi ia oe whaababau. Pāwhitai le tuspa ia, o la mātou sulu e mātou te sābabari ai i lo mātou wola whaare whātua tua. Pāwhitai le anganga pa ia. Whāwhitai a Yesu ke riso, ma le tōngi ola na ia whaia mo i mātou tangata angasala. Ia i lau fio le vi inga ma le whanetanga, ia e oi le whaababau. Lea li ie whaamangalo mātou se. O lo mātou wola le whaamaoni, ma le ola whaafolinga. Su e lava o mātou manuia, ai le manatu i le lau tele o tangata, ma o mātou a inga, ma mātou whanau. Mātou te talo fo i mo whanau, i o lātou se, ma le whaase se ina o le to tele, i le fetina ina o loto, i mea se, ma manatu se o nei o na pō. Le tamalo whae, e le lilo i mātou i lausi la whanga pa ia. Wha ngalo i mātou i le toto ke riso lo mātou o li whaola. Mātou te o atu fo i ma le whātua tua i la ufio. O le puna o mea le lei e whaamalie ina ai o mātou manao i le tino nei. Whaamanuia le au whaafonga, ia maua pēr le i lātou le malosi, le ola whaale anganga, ma le malosi i le tino. Lātou te au nai pēr i whe au, mga ruenga ue wala au ina ai. Maisi poi, o lau au whai ngā ruenga filifilia e tawasu, le ipo le ola i tonu e kalesia manu. Mātou te talo mō fuafuanga o le vai aso a ngai le asa tātou malau o fio e manu i ai mea uma. Mātou te talo i a manuia lo mātou o tunu nei, i a manuia fo i le lalolangi atoa i le mana alofa o lau o fio. Wha manuia si o mātou o tunu i Sāmoa o le a sauni atu e wha manatu lo na mālo tu to tasi i le nā vai aso. Ua si le fia fo i e lau o fio ngase o mālo. Lea li ie lo mātou ta mā o la mātou te talo. Ia lātou la ngona le musumusunga lo wanganga. E whai le ami o tonu. O le tūla fono lea. E fi le mū ma manu ia ai mea uma. Mātou te talo fo i ta mā mo whanau ma le whiangai ia o aonga. Ia iai le manuia o lau o fio. O i lātou umalawa o mamai ma whanoa noa, o whiangai ma mawhitianga o le tino nei, ia le ngata fo i lea o le tau mia o le saulatonga, o i lātou fo i olo o whiangai ma mana onga whaapitoa o whai lele ma pepe fau tina o whiangai ma na maitanga, ia iai le manuia o lau o fio. Wha manuia le ofisa whaasala lau o le au whai ngā luenga, ia utupupuina o lātou soifua au na i le tino ma le mawhau ai maise le ola whaale anganga a vea ai ma waa ma ipu e a watu e tautua i pesenga ma o aonga ma mea malie e maua ai le mapusanga o mātou a inga wha longo mai. Ia whanuia fo i le tāpua inga nai o mātou ta ma tina mātutua. Manuia lau o whainga runga te tofi i so se whatawhai tāulanga. Ia maua nganga mō lau o fio malo. Lea li ie tātou ma lau o fio i le nei aso atoa se ia pō tu maulo o lofa malo wanga li lei. Fo i atu le vi inga i ate oe lo mātou o tua. O lo mātou te tālo ia e ofo atu. Whatasi ma o mātou mana o le oa uma le li ie. E a watu ma lo mātou whātua tua. E te tali mai i loa lofa tū noa, ma loa langa lei mo i mātou. O la mātou te tālo lea e ala ia Yesu lo mātou ali whaola. Amene. Tātou whaiu i le pese valu sifuma le lua. Abatu i le tupu, vi inga e tatau, o lana pule tonu, e au lea, e whamasino ia, i e ua sawa, o e ua tinga ina, e
e pe o le timua, o lona fio mai, o lona fio mai, e fua mai ai maunga lema, nui atu mau. E alolo falava, e le toi masese, e tupu ola ola, o e ami o lele, o tupu onu ese, e ifo ia te ia, e whai taulanga pea, taulanga whawhetai, o lana no foa inga, e tu maulava lea, e tu maulava lea, e pule pea o ia, e pule pea o ia, e pule au au, o lana no foa inga, o lana no foa inga, e tu maulava lea, e tu maulava lea, e pule pea o ia, e pule pea o ia, e pule au au. Ao le I whai wina le tātou whainga lotu, o te fia vea ni a manoa e mori atu le whawhitai le au whawhonga, I lau tau pa ia ma lau tau mamalu, ta mā mātutua ma tina mātutua, o uso ma tua whawhine I le tala lei, a inga ma wo o whea lava o tau whawhonga mai ai, whawhitai le a wai mai e tātou sāu ni ngā lotu I le nei vai aso, whawhitai lango mai, ia whaamanuia le atua, ma watu le malosi mo o tau whawhitai foi, tai whono ma le mawhitanga a whai au, le awa noa o mātou maua, whai ei foi so mātou sao, mo le nei ngā luenga tā ua, whawhitai I le ofisa whasana lau, tasi ma le au whai ngā luenga, ia I mari ma le au whai ngā luenga foi I o lātou taimi, whawhitai le insinia ina o le tātou whamoe o lo solo le ai ma manuia, ia manuia foi lo lo tau soifua au auna, mo le atua e ala I le whaafia ina o tātou tangata, tātou whaiu I le tatalo, le atua lo mātou tamā, o le a mātou tu ua ma taape, I whe au mga ruenga o le ne yaso, wha maa ngalo mea u mātou le ato atoa o na whai, ia whaapea foi o na watu e la ua fio le mana o lo wanganga pa ia ulu ma tāwho lau le whe au le tala li lei, wha malo sia I pea o tangata wha atua, mai se lava le tāpua inga na I o mātou ta māma tina mātutua. Ia I lunga o I mātou umale manuia ma le file mu o la ua fio le atua le tamā, le alofa tu noa o Yesu ke riso lo mātou ali paola, o le mafutanga ma le anganga pa ia I lunga o I mātou uma malau whanau I le nei la lolangi. Nei e o I le whaababau lava. Amene. Ua whawhonga le tunu I le tātou sauni ngā lotu o le tau nei, na teita ia le sunga I le whawhi au pensione, le kalesia, whapotonga ki usiano Sāmoa, le sunga Reverend Oliver Tiai. Mo le tuele ngangol whawtaitele, whamalota pena, nei vai aso atoa sa whianga iai. Tātou sauni ngā lotu, ia le tano lava yang le leile tua, whafuolo pel soifua, maua le malolo ino le tino, ia maluia tele le whai ungol nei vai aso mfuafuanga o le alotu iai whawtai lava. Ua toi luas fulu minute ona tano le vanu mai al pese whalenganga po le viinga o le tua e ona soso o lea mo le tātou porkalame o le ata o le tae au. Tā alofa lava. Ua usu mai au mea lele, ua au mai mo le aso nei, ia o talia ma wha au ngā, au mea alo
si ua whaafou, ua tupu ai le wha moe, I lo fe soa ni mai, le aso nei ia o Sāoa. Ua pule lava lo umatai, e ona ua tala mai, o noa noanga ia mawhai, le o la fo e fia fiai. Sāmoa mana tui fe au, le nei ua la e tatau, le loto mau ia tino u, ia muli muli a Yesu. Hi Sāmoa, it's Auntie Tala here. It's 10 o'clock whaalong ile atau le tai au. Laugh of the morning. Amak sa may apple feet to the pambeau, sufong alo mua, atau le tai au. Tato porkalame atau le tai au tato wheloa I lungo pea ule pe yo na masani ai tai au mai le song fue o le safarele. Yo le safarele nei, malo ale tau atai, malo le on sai, tiu te mwhaiva sa whianga i nisi le po le po, mano longa o le nei le po, le wau ria nei tai au fo, lo wha tu porkalame ma whamanui atu I. Alo ngā mata mtiu te whai o le nei aso wha pia nei whanau ia onga, ia malo le seifua malo le fo lau tai au le safarele, whatalo whatu, ma o folo whatu le tunu Whamanuia le tua le nei aso I whaafonga mai wa tau le limana nei le whiawhia tātou whaasaranaunga. Toi luas furu wha minute o na tāle o le valu tau tua maori si whonga le no mua. Le minute o le whaafonga le tala o le tau. Panga solo leo le po kalami se I tāle valu tātou tala mai sa moa ma tala fau. Sāmoa Pearl of the Pacific ma le whaawhia whianga.
Matua mamao e malula vale savili ile tafao ole ai ua esele ova ale malai pae ei ole kiona oi Sāmoa oi Sāmoa ea saupa fofona toa pimani isi o uitulani ua masani ile aini sami oi Sāmoa oi Sāmoa ea saupa fofona toa pimani isi o uitulani ua masani ile aini sami O le tala o le tau si mai al whaafonga o le so, o le aso whareile o atu i le aso lua o le vai aso fau, matua langi le lei lava le tau e pia no whaino mai. O le ngalo le aso ngfua le aso mano lo, o le aso whanau o le tupu, King's Birthday luafe lua lima, pa u le aso ngfua le aso lua o le masina o yuni. Ia ona wawai le tūlanga o le tau nune i ka piti manu o tū whanganui mo taranaki, wa ia le mate o le laini si o teimi, e ui e wha malu le tau nisi o taimi. E wha peona langi le lei le tau Marlborough, Taupo, ma Hawke's Bay. Fisusu ia i winga le tau Marlborough. O le malu lua le einu nei olo le fituanga i kutulunga le sifurulua. E a mawhanwhana sifurulima wha solo tu ilunga i le lua sifuruma le tasi. Au ki lani le so le fōringa mai langi le lei le tau. O le motu i saute langi le lei le tau le pito ilunga le iei i a motueka, ne le soni, Picton, Blenheim, manu umai nā. Ia e whapena kala i stete e langi le lei le tau, e langi le lei le tau i Dunedin, ta ulu te munga Queenstown ma Invercargill. O le malu lor e moto i saute whawha solo turunga i le sefulu, e a mawhanawhana sefulu anga i turunga sefulu ma le fitu. O le au te lenga o le atunu ne iaso e matele i na langi le lei le tau le tele o vaenga o le atunu. O le wawaile i a pia i le so e matele i na langi le lei le tau dua sefulu ono le fua le e mawhanawhana lufuru iwa le e vevela. O le angoto i fo le lai le so Wellington i le 5 minute te ele 5 i le afiafi e oso a ele la tai au i le toe 2 minute i le valu i le tai au a tai au. Fua o le e a malulu i Wellington i manu tua oi fitu fasolo i lunga le sifuru tolu e a mawhanwhana sifuru ono sifuru fitu ma le sifuru le valu le iai. O le wawaile le tala o le tai ma le asa le nei tala o le tai Wellington e sua le tai le te o le fitu i le tai au nei la wasua pe le tai le afo le tasi i le awa uli to e sua le tai to e se furu iwa minute i le valu nane i le pō. O porirua sua le tai i le to e 5 minute i le sifuru lua i le awa uli nei pe le tai i le to e 5 minute i le ono le fiafi to e sua le tai te o le sifuru ma le lua i le vaveao. Tala na o le tau ma le tala o le tai ia mo le sile fia i le tātu o tunu. Ia oi lava e lafona na tupe nei aso. A malo lava le anga le leisi o tātou tunu. Ia o le maita watu le swing o le tupe pe o na whailo mai. Tasi tala New Zealand. Maua lau tupe Amerika. Io e tupe Amerika. E limas furu valu sene. Tasi tala New Zealand. Maua lau tupe Australia. Iwa tasi sene. O le tupe fiti le o tālato tasi sene. Tasi tala New Zealand. Maua lau tupe Sāmoa. Tala limas furu ono sene, tala lima ono sene, ia tasi tala New Zealand, maua lau tupe Tonga, e tasi tesi malutolu o le pa anga Tonga i le so,
tālali maono sene tupe Sāmoa le so ia pe a lafo ia lau tupe New Zealand lunga se lau tāla ia maua lau se lau ono sfuma tupe se lau lima sfuma tupu maruia tele lau aso ifua pa whapeo lau as whanau tu mapere tato emaili aso whanau at samoacapitalradio.co.nz o le tusi whaitau o le nei aso e maua le tusi le amare koe iwa whai upo e lusi fultolu. Ona whetarai atu leo Yesu ia te ia a whai wa e mawhaia o na whaa tua e mawhaia mea uma lava i le e whaa tua. Whataua i le so le whaa tua. E al whaa tua na e whamtala mai le peru sfultasi. Whalongango mwha moi i le li i tātou te le o vava iai. Ia manuia tele lo waso i fua i al pese nei malawai pese. Sa vale ke wiso i whamanuia i lo waso whanau. Ia vi ia lea tua ua ulia lo waso soifua ia manu ia lo waso whanau whamanu ia lea tua ia vi ia lea tua ua ulia lo waso soifua ia manu ia lo waso whanau whamanu ia lea tua ia avea ne Yesu matautai o la umalanga ao fesoa ina lo langa o Yesu le tai ala ia avea ne Yesu matautai o la umalanga ao fesoa ina lo langa o Yesu le tai ala a fesoa ina lo langa o Yesu le tai ala. Tala fatu le tulu si mai fa fonga le va foi le tala fa sol pito le langi le yaso o mena tupu ai le stolus furu me o le aso nei tau sanga e tasi valu i valima fa mawina ai el tangata suafa ia WG Grace o ia le ua i tangata e fast furu ono na tau sanga le taimile na maua ai se afe ini ta alonga o le kirikiti o le sol tau sanga tasi valu ono tasi na whamawina ai ia le lominga ale newspaper lea o le City de France o le ulua i newspaper lea le malo falani na iaila na lominga mua i le sol tausanga tasi valu ono tasi o le so i le tausanga e tasi iwa tasi tolu na sainia ele whiarenga ta o le Treaty of London i tono lona tona i Pelitania e tu ina tua ile avanoa i le nuu le Albania e tuto o tasi ai o le aso nei tausanga e tasi iwa tasi fitu na tūlai mai ai Alessandra mua e whai matupu o le malo o e leni e ese mai a Alessandra le sili o le sol tausanga tasi iwa lua o le maa whaamanatu e tau o Lincoln Memorial na tu inatu i le so i tutonu o le nuu lea o Washington DC o le sol tausanga e tasi iwa lima iwa i ni usila nei na tatala ili awala lau papa lea i Augilani i le tau o le Auckland Harbour Bridge le fsota i Augilani i Amalisi tu le i North Harbour o le sol tausanga tasiiva onos fulu malilua na whaailoa ai whaamaumaunga le CIA Amerika e ala lea i le lo yasili le nā taimi o Robert Kennedy
e se lau lima sifuru afe tā la ua fo inatu i se whaalapaputonga la tau te whasiotia ai le taitai o kiupa o Fidel Castro. Ma o ai lava na te whaole maliu le taitai le o kiupa o le a le au fia o ia i lalo le sori ngā tūla fono o le whaole maliu. O le sori tausanga ta se hiwa fitu sifuru wha na whaonga ina i mo le taimi mua to inga valele le ta o le Airbus A se lau. O le sori tausanga ta se hiwa fitu lima na whaavaina i le whaalapaputonga e ta o le European Space Agency. Whaalapaputonga le nei ia e tāpina ina ia whemalanga inga le vate tea. O le sori tausanga ta se hiwa valulua na ofia tuai Spain i lalo le whaamalu o le NATO. O le sori tausanga i luafis furtolu ia na pasi ai le tūla fono le nuu leo Nigeria e whaasa ai whaipoiponga i tu a inga tutusa. I ni usila nei, tausanga te siva o tasi e to o se fulu ne tangata na i se komisi ia na le au au whaatasi ina ia yaini usila i lalo le whaamalu Australia i te tonu o Commonwealth. O le sol tausanga te siva i vaono na suia ai ia le whailonga lea ni usila lea sa taua o le New Zealand Royal Honours System. Ia sa iai lalo le taunga o le British State Orders of Chivalry. Ia lea lawa suia i le New Zealand Order of Merit. I le sol tausanga e tasiiva i vaono. Ia o tātou talana e toe maua le whaapoponga i le taimasa ni whaafitai lava. O le mafuta mai whawhonga le tautua le siwhonga le lau mua nei teimi o le tai au i ana whasalonga. O le aso whareili o tātou iei le aso mulimuli o le masina a lei. O le aso ngalue mulimuli nei o le masina. O me i le unanga la mai siwhonga le lau mua wa le istatu tautua tai au. O le aso mulimuli le aso a tai au. O le aso Sāmoa, o le aso mua leo yuni. Ia o le aso mafua mua le aso lua yuni. Ia o le aso lea e malo loa i tātou ni usila o no le aso whana ule tupu. E se le soi fuo le tupu, ai malo lo ia tātou le aso lea, a son fuo le winga, ia ta whao fua. Ato a e ngā luenga mā o ngai le aso lua o le vai aso fau. Manui atu le tai au ngā lunga matiu te le tunu u whawhitai, Ellen manu ia te le nei aso. Tina ia epi, Sevelina, lo whātu eti, tasilimu le mafuta mai kala estete, alo te le atu siluru polten me ukilani, Sevelina vaoa, me Australia. Ya, te visa ene alo fa moe vale le mati mala ufenga luenga yo tawa alo te leatu. Le aunai sa moi mai, ya sunga ya taau lo fa atu pasta fa trail ma futa mai. Ya, manui fe nga luenga lea se fenga isila alo fa moe tina. Ya, sunga ya tala sa lu alo fa te leatu, ya fa tai. Ya, male to te lo tatu au mai moa sunga ya ese vangai, tina mtua ya luselia, ya pape pali. Ya, manui tai au li. Manui fa nga luenga pe o le tau pong sa mai fa foi le mana mala le mo o le to ala mai ma ala fa mai le tau fo valo anga lo fiso le vai tau langi le tau le so e o tu lava ile so lu le vai so fo ya lo ne la ia ya manui o faiva ya manui am sa le mu fe malanga inga le tatu tu a vi fianga mai le sunga ya panga mali yo faivalu i mau pe le va ina to iva minute ona tane o le valu. Pera mai tātou telefou nei tai au, good morning, toi whaatalo whātu. Pālo ni tātou usi toke lau, tālo whalava. Oh
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Fianga mai la vepese le Pearl of the Pacific ma le pese na ya malo la vale on sai toi fia toi 2 minuti ona tane o le vanu tau tu si fonga le mua o le so le fa i lo mai le vanga le va no fo afi o kilani e i ala no fo afi e poloka i le so ya mo to malanga fa ngan fo afi o kilani le so tanga i le kalena matai mi fa tu lo no fo afi ni te wa fa ina se appointment po se ngal wenga mo ta to Wellington ne tai au le tali malo ia le hurricanes il malanga mel mon Pacific ai pangalia e poloka ino fo afita au inga luenga fale leia e na wo sui tu langa i pasi fu ye eu to e malanga ta longa tai au pe aulia ia ele fe wa i train io ai wo lo il vanga le la malo mon Pacific pe ala so fu ala so malo no pe ta to aulia o le aso luo uni ia le malo lo tato e famana tuai ia las fana usi o tama salesa yo e molia tu e fa taitele ia te nei i lo to wamana ia las fana ul doina lo fa tu rita manuia tele taiao ma se felina manuia nga luenga o fianga iai ia fa manuia tu sunga ione te vo ingasu po ngasu ia fa taitele fa malurua te o sel te un swafa ia le wotale valu yo le taimine o tato tala mai Sāmoa lo fa tu tali manuia fa mga luenga o le nei taiao o tala nei mai Sāmoa se mai fa fonga. O le nganga fia te whatalo whantua le pa ia lo tātua tanu, e le isi whaopoponga nei nisi o meo lo te tupu si o tātua tanu i Sāmoa, i le whai ungol nei vai aso.
O le vaso fōlu o whaata oto il komiti o le kalapu laka pia mo taa, e a mata wha ngā solo i lota penanga o le whaamana tuina, o le atoanga o lona se lautau sanga, talu ona amta mai. O fōwhanga wā o fia i te tonu le pole kalame, e te tala i se lātou maota mo le kalapu po le clubhouse. Ma le solo sui umo le kalapu i le taulanga ia pianga i atu luma maota le malo i le aso lua, a o isi aso umo le vai aso fau. O lo wha moe moe wha tūtei ai se taam le sanga la kapita i toa fitu, le wa mai aristalai au e lua se fulma le whai te tonu lava le tātou a tunu, ma le lua au tai toa fitu mai au kilani New Zealand. O le kalapu la kapia mo tae le tau wha ailo ina lo na sao o alo matama whanau i le tātou manu Sāmoa se fulma le 5, wha pia fwoi ma le tai toa fitu, o le vaiaso a to le o wha ta oto le pora kalame, e wha ngā solo ai le wha amana tuina, o lona se lautau sanga. O le aso nafi na whai ai le whailoa i ngā le teitai malawang wha upo whai le JPP, ma ona sui tau wā ua tāpena mo le whai ngā pālo te tele le o le aso ai. O le to tele o sui wha te tū, o i lātou sa ngā lulue mō mōi ngā lue ngā le mālo, a to ai manisi o lo ngā lulue pēr i le teimi nei, pa te se manisi o le au whai pise nisi. Mai le whelo inga le aso na nafi na whautua ina i le taitai i antu i le epa lupe sori aisa i le malia le ngoi i a sui ia ua o lato whelo ai. O le mera lea, ta awa tele i a tato uma a ve kako kangaka le stala. E le matoa matau i le o kangaka waiai a whai lima surulua pasenge e leia i le so o le masangi a lea le kungune e kuua i le whai unga mea uma o le kalango e le kaimilangi e whapewhapea o le kolu masina e o mai le ponga po le kakala le tomu o i le whamasina o i le whalpalo a la whakoa o mai kangaka e le stalais o le whautuanga lana i le tātou vaenga o tau nei e fia o au mai a tātou tangata e ame e le stala e le whainga palota. Tawana o le mea mo mia e tāua tele ia e tātou uma sui o lo o tau mawhai e tau vaina le whainga palota nei ai te lea la mātou whalangolango e le atua na te au maia mea le lei mo le atunu nei o lo whae ai ia te ia le tātou malo. E sui sa whatasiane i le whailo inga e au fia i sui tina e to avalo, ma isi sui e le awa iane sa momori ane le whanoi. E le whaua wino le mata au pui lo i lumo le whaamasinonga pe ona lau si le fia le tātua tunu i le vai aso nei, wa wha ngā solo ai le mori mau a le sa ngafa mai roi longa o le mata opo, tu pai sa panile le ma le whanga, pei ta ina tāla sanga i a fionga i whaipule o loa a fia fo i le nei mata opo, le fionga la auli po la te vau Fosi Schmidt, fa te seima le fionga whipule a i wha sa valu whai mata sua, mo se wha tananga a le wha amasino, e tu inatu le lua vai aso lo lumana i o wha ngā solo lava nei mata opo, ona olo iai o la tiu te le tāpena ina leo le vaeng wha upu whai po le pāti. E na ua wha ata ape le pāle mene, mai ua talia ina le wha amasino i lalo o ni tu unga. Ia tapu ona o la wha talanoa ina le mata upu nei lunga o pengta wha i langi ni wha asala launga, a to ai ma le le te tau leo ona o la tau ma whai ni fiso ta inga, ma mori maua leo. Ai le mori maua tupa i luma le wha amasinonga, na ia mori mau i se la whilo inga ma le fionga le whipule a whipule a e le masino iuni lua whilua se funmal tolu i le ofiso le whipule, na whātonuina i o ia le fionga le whipule, ina ia tu i nātu wha maunga o su e su enga leo lo whaatino, i le maliwa o le alo le atunu u le olo o a ngai ma aunga i eisu e su enga le nei mata upo. Na sauna o foi tupai, na matua wa aia le fio le fionga le whipule, ina ua ia te ena le wha amatu watu ia whila ia te ia. Au nisi o wha maunga o lo i te tonu le whila, na wha mawina ai e tupai, mai le moli maua le tamai a Samuelu, ma lona whale tua, ma le tamai ta ia Marie Tusi,
e whaasanga i le fionga le whaipule o whaleata numero tolu, le ala le pule rimoni ai afi. O ia maua le tamai a Samuelu, o lota awai le tu inatu e le whaipule a le ala le pule, o le se fulma le whaafe tā la i ante ia. E nei e tau fielo na whaelo atu se tasi, o ia na mali waile atale i atu au maletino. Ai o le whaipule i a le ala le pule rimoni ai afi, o se tasi leo mōri mau o lo au fie tu tonu le silia le fitu se fulu, o mōri mau o le tua leo leo. Mai o lo wha o peo na ilo ina, le nei mata o pu i le wha sinonga. Malitala muli muli, e ui o le ua wha alau i lo le wha anta ape o le pāle mene, ai o le vai so fou e alo i e lo na wha taunu wina, mata pena pesa au ni e loa, mo se whainga pālo ta whana tinati. O tala fou ia mai Sāmoa manuia tele le nei wha i uana vai aso si o tātua tano, soi fua mai manuia. Tala flava al whapoponga mo moa tala fau mai li si ufonga le la mua mo le so tolu se fulo me lua felua lima. O lo whaatino ina ni ngā luenga fsosoni whaanatinati e whaamamai ni vaenga Hamiltone e ele talitonunga na fie se asio sio ile po ana po e ini ta walungo ni fale na felele ese e o ini la au na pala lasi whaapea ima po ele tisi. Sāmoa tusia le elitise ma le whaitau se launi a inga na whaalia le Civil Defence i Waikato. Sa whao atuni le poti mai ni vaenga le ito malo na fiel tulanga whaale tonu o le tau. Sa joina fo i tangata ina i tau mamau e se mai ma le sami ma i siaki fo i o la tautua oi po i einisi o mo'mia ina se fesoa soane. Na whaalia le ofisa wa ai tau o le aso wharaile ma le whai ungo le vai aso i ono i eini savili tō whaatau tau malo losi. Inisi o vaenga le atunu e Hawke's Bay, Southern Fiordland, Southland, Stewart Island, Clutha, ma Dunedin e ele avanua i ono si iti a ini la pata inga o savili malo losi. Sa whaalia se tangata o tō mai whaapitua i pepa malanga, ele o whaamalia ina mana onga o whanau a tangata ua o vaso whaasolutu la fono i New Zealand, i le polisi ma poloka la me langolango ai ia i la tau, ona o lea ualia e lava le tele o nisi ma tā upu whaapea i lea tunuu, pei o na tā ua le leite o New Zealand, na tā ua se taitai o se tasi o maafutanga o tangata anu e se i tutono lea tunuu, o lo ofiso soani i se tasi o tupulanga, o lo o a afia iei tu ainga o whaafita auli, wana o sino tama i vaenga o se whaafita auli te le, talo mai le lata i le lua se fulu tau sanga o tua nai, talo na pasi ale suinga o le to la fono. Na ave se ailea ia te tau mo le sitiseni o se tamaiti te whanau i te tono New Zealand. O le masino Februari, na mawaile no fomau o Damon Kumas fulvalu tau sanga le matua. Sa ova o na so whaale tu la fono i New Zealand ina umawhaina fsosania ne le ofisa o le minister. Sa ia whaamatala ina i le leite o New Zealand i le lua whelua tolu. Leito ainga o soifuanga na olai e au noma se visa i te tono o le lua se fulu tau sanga. E tali tonu kuma e te tau fo i ona maua isi tangata e pei o ia le avanua. O le tautaunga le tu la fono le sitiseni lua afe ma le ono. Na whaamuta ina ile o tometi o le sitiseni mota mai te whana na u te tono New Zealand. Mai mātua e le o ni tangata no fomau i le ato no o. O filfiliane tama i taina vea ma whaululunga o soifua malolo ina New Zealand taimi o COVID-19 fuluiva. Dr. Caroline McElnay e avea ma pule sila o soifua malolo ina mo le se tete o Victoria i au se talia. O Dr. McElnay ina avea ma whaaton sila o soifua malolo ina lau tele. I le vāli lua fes fulfitu ma li lua fe lua lua ma o se tasina wa aia ia so umai tangata New Zealand i le taimi o le pepesi o le COVID-19. Sa tau au ina se whailonga o se tasi o le Companion of the Queen's Service Order i le lua fe lua tolu e amana ia ina ilana tautua i le soifua malolo ina lau tele a New Zealand. I le taimi au vea ma whaatono i New Zealand soifua malolo ina lau tele na ietu ina atu fautuanga i le polo kalame o tui pui pui o le COVID-19 fuluiva. Ma taitu ina le tūlanga na ie le vairusi le lalulangi. Manga lue ilo ilo ne tūlanga la matia mai le vairusi. Ma sa ngā lulue whaatasia ma sui o le soifua malolo ina a au se tālia. E amata ilona tofinga fau i le se tete o Victoria i au se tālia i le masina o au kuso.
Na whaalia se pepo wha amatalanga le matanga luenga mo tangata Pasifika, e le se suinga le whaatinonga o ngā luenga e ui le whaititinga o lana vai ngā tupe, mai le tala whaatitau autu o le tupe le malo o lua whilua 5, o ana matafa ioi autu e pe o ngā luenga whaafautua, o whaamaumaunga mawhai ngā paanga mwhaala potopotonga, o le atu maupea e pe o le tūlanga sai ai le tala wha le tupe le tau sanga talwai ale matanga luenga, pe o na whaalia ia le polisili, Geraldine Clifford Lidstone, o le a whaawau ile whaatupenga o polo kalame autu e au fia le whaatupenga o ngana Pasifika, sikola sipi o le toloa, polo kalame mo fale pe o le Pacific Financial Capability Fund. Malango i au nanga o whaasala launga Pasifika. Ai o nisi o suwinga, e iwa miliona tala o whaititia ia lanto vai ngā tupe mo tupe fsosoni po o Krans, ma polo kalame, ele o a fia vai ngā autu o ave iai le whaamua mua le matanga luenga, ai ua iai ni suwinga i nisi o polo kalame, e 5 miliona tala, ua whaititia le polo kalame o le tupu a o te aroa, o le angalulu e vāvala lata ma le MST, whaapea le MB, ini fuafuanga mo le 5 miliona tala o lo o tutoe, o le afsosani a ilato e whaafaingo fiona tili vaisi la le malo le au nanga, ina imwhiona whaawau le mau o to mai mawano whainga luenga mo tangata Pasifika, tāpuninga o le Tauwola Business Fund, e tolu te 5 miliona tala. Tō maupea na iei le tau maunga le mtanga luenga, e langolango i pisinisi Pasifika, ma o loo ngā lulu e ma le Pacific Business Trust, e whaatu langani fesoasoani o loo mawhai o na maua. Waleto e whaawa wina le polo kalame lea iailo na taimi whaatapula aina, o le dawn raids, mai le lua whilua fitu, lua whilua valu, o wha maonia le pakete lua whilua 5, le tū maupe o lea vai ngā tupe mo le isi lua tausanga, ina i mwhai na wha mai a ele matanga luenga na ngā luenga mo le dawn raids. Mo le lua whilua fitu, lua whilua valu, ma le lua whilua valu, lua whilua 2, o le mwhai na tui wha awa wina le vai ngā tupe, e wha se laulua se fulua whetā lai le tausanga. O vaenga ua wha au popoina, o vai ngā tupe fō mo le Pacific Wardens, e lua se lau 5 se fulua whetā la le tausanga ua whaanganga nei le matanga luenga o tangata Pasifika, mo Pacific Wardens e tu saima se pepo whaamatalanga ale matanga luenga. Na tau whiani whalau whaasaina i sa sae tū tutonu ma a whatawina atu e mawaile tasi le biliona tā la. Na taita ia ni fitafita o le Navy New Zealand le suesuenga, ma o se suesuenga pito sili leo na tele ile nei tausanga o mawhai o na mawaile tele o ni whalau whaasaina. Sao fie leono se lauono se 10 kilokalama o le hashish, ma leono kilokalama o le amphetamine, na masalomie se va ale Navy Britannia le vai asu taluai, se va ana folau le o ngā sami o le North Arabian Sea, i se vaenga o la lato ngā luenga su e whaifa atasi, le Combined Maritime Task Force, tasi 5 o le lua masina taluai na aloi le va ale Navy New Zealand, le HMN ZS te kaha, i lea ngā luenga whaifa atasi e whaatino ni au nanga pio na whaia le va au le Navy a Britannia. O le ipotia le whasi o tio se tau le a New Zealand of Sosani tau mawhainga o le taua i Ukraine i na iwa yaso tona yatu o Shan le Currents luono tau sang le matua e mai kala i estete na whaalia le matanga luenga o le vai whafo ma whaatawa inga e le i maua le matanga luenga se whaamatalanga e whaamaoni ai mai le malo Ukraine peita ai sa tau sa ilivawe se whaamaoninga na whaalia le matanga luenga taluai ona o le puipuinga e le o mawhaiona whaasoa nisi whaamatalanga olo o lata umiaina na tāua le tina o le tau le lea i le One News e le i taula na tama le vaenga o fitafita o lo upito i luma peitai sa o uina e tali atu i neos whainga ina ia mawhaiona whasosani e whaasao ne fitafita e manu nua. O foina le Nerang Neighborhood Centre le toto nginga ni whainga malanga e toi fo ima yeni tangata New Zealand ono nofo le Gold Coast i Australia o e le mawhaiona nga va ai fsosani al malo i tangata wale ai ni whale no nofo ai. Na whaalia e Vicky Rose o le Nerang Neighborhood Centre. E yeini se tangata e paula valetali o le toi fo mai i New Zealand o la lato ngā luenga o le ofo atu o so se avanoa e whai i ai le filifilinga ma e loa e le whainga o la lato ngā luenga pe a whai e le ofo i nātu ma le avanoa e toi wha fo i mai e tangata i New Zealand. Na Sāmoa Rose o avanoa nei e le wha malosia ma e le o tangata umafo i lātou te taliaina e yeini se wha atalanoa wha to a ngā
wa imai e pau lava le tali o le toi tali o mai New Zealand. O le whaatupenga o ia whainga malanga e mai le whainga malo o le State of Queenselani mana ta Way Rose wa ngā lulue le Nerang Neighbourhood Centre ma isi whaala patonga le Gold Coast ma Brisbane. E whesoasoani ina ia mawhaiona toi whaafo imai i New Zealand tangata ualeni a inga ia vaenga o Ausitalia. I whawhauta New Zealand, ua poloka se whaamasinonga i le United States tiu te malafonga. I tau o loana wholafola i Presidente Donald Trump na tā wai wala asia le Presidente le itue le te tawana o iele malo si angola na pule e ala ilona whaio ni tiu te i oloa awina atu mai atu na olo o tele la lato whaatau watu i le United States na ilo lato whaatau mai na tā ua le whaamasinonga i Manhattan le Court of International Trade na tu ina atu e le US Constitution i le kone keresi le pule whaatau la fono inai whainga whaapisinisi mai si atu na o e le mawhaiona sopo ia le malo si angal Presidente whaatino waveini whaai unga e malu puipui e le tamau ainga o le United States wato e apili el pulenga pole whainga malo a Trump le whaai unga le whaamasinonga. I taalonga, o le a taalo umale au so Julian ma adi sa vea le taalonga ta o tele mo le moana o na olo sa ili lava so na wanoa mo le suenga siampini. O le a taalo ima le au o Wellingtone le Hurricane sile polasto na io a taao lea i le Sky Stadium i Wellingtone. E a mata le taalonga i le lima i te aile fitu i le afiafi. O le whaingon laka piso pal tau sanga talawai na tu ua i adi le Hurricanes. A e saini mo le moana Pasifika e o atu i le tau sanga e lua a whelua se folo. Tala fawia mali si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au. Malo whaftai nau whafonga le tunu tātou telefou o le itula iwa i le tau nei to e whafonga i le whapoponga lona lua. Sifuru fitu minute o te ai le valu. E mo i o le tala tua i le tala lela o whamtala tua e o le talo i auna i tupu. E isi ta ma nalu e whaisela tau inunga ava mana tau o le nule o teki. E ua silinga le taimi o le afiafi taunto e fo i o tua i le tamano. Pole lo male ainga, fiu e vili telefoni e le talia. Alu lo man sa ilinga. Sa ili, wala au li ngol te malo le tonga vau. Mal whalonga tol te malo tu sa o ia le tu wala au, le tau wala au. A o ia fo ile ia i le kulupu le po le vaenga le o sa ili te malo le leilo. O le ala e tifa tol te malo ma fso soni le au sa ili. Walu le si tu la, watu malesi tu la, watu malesi tu la, o whaila sa ilinga o. Ma le leilo al tamalo le o ia le su ale ia i le usaili am toa o vale sua val to ina ia uri tupu mena ia tatou fai ngol vai aso ia manuia tai au le to sfulu sfulu vale miru te te el valu a fianga male matangi mai sa e tau tua le le si fong le mo se i o fatalo fatu nei wo sunga saulo fatu manuia ia nga luenga o le nei aso tina ia terini ia le sunga ia river pasta pangia lo ftele atu ia sunga matulino malo tulino ia lo ftele mo emse wainga sa moa fa tail ma fta mai ia sunga matau nonu ia mo sunga tali ia mo ia fe unga luenga le tai ao mo ia tapo inga nei matu ia inga a mi fianga su fi filo ia tu si fonga le mua
o atu, e pe o le lae sa matoe mo tu atu. Hao pea e le sao le tonga, e mapui ai whainga tau le polonga. Na o le langi lo tanu moni, te te pepesia e ma oli oli. Fia fia na o le nei lalo langi, le mai e u malawa i le papi. Ai whai mai poi o le poto, mana mea uma o le aia le matangi. So ye te so na nau nau, le lalo langi maona tu ina nau. A whai e u lo taola, le aso le o lo tau pa masinona. O le lima o ni pomale tangi, ia e usitai polo inga, o ia lava na e polo pola inga, a me o na lau sila pia, lo tata pasale tu sipa ia. E matua le ana, e unga o le ne o langa, ile le patua tua, o le tangata le malama lama, i le pupula mai rana piona, e te talia i tamo moonga, e ala atu lea i talo sanga, i aso o le nei o lana. Pia pia na o le nei lalo rani, me mai e i o malawa i le papi, ai pai mai poi o le poto, wana mea uma o le aia le matangi. So ye te so na nau nau, le lalo langi maona tu ina nau. A pai e kulo taola, le aso le o lo tau pa masinonga. Sekia, Sāmoa, Ketwatsa, Radio! E manuia o ngal whanau nei aso. E i le whasilsilanga le nei, ma tau te whatala whatu mo wholo whatu le suafa manu mano i suke wiso le li man whaola. I lawa tele man whaola alo wala ua toa le pa ia i sausaunga tā Sāmoa o lo anala i Wellingtone ma nuutua oi. O le a whātau nuina le sau ni ngā lotu e whamanatu ai le ono sifuru tolu tausanga o le tātou mālo tuto tasi o Sāmoa ma tatala i le vai aso le ngana Sāmoa i le aso sānei i le aso mua iuni. I le lima i le afiafi, whai e le kālesia e whaka asa i Wainui o Mata. Ono se fulfa Park Road i Wainui o Mata. Ono se fulfa Park Road, Parkway, sorry, tu e whasa o atu. Ono se fulfa Parkway Road i Wainui o Mata. O le porkalame o le afiafi, a mata le sauni ngā lotu tapena le mafutanga whai whiau so whātasi i le Harte Valley. So o ele ma le launga whapitoa, taualunga le tātou i puti a was whamalostino. A whio mai masu mai, au mailo a inga tātou mafuta i le awhiawhi. Morisi whamjalanga, whafso tai le telefonia le whailautusi, Reverend Whauatea ane tewe asau, o lua tasi, o valu o nono, lima o tasi iwa, male whalo lava whaftai, tainia ele laulau a whono. Luas fu fa minuto te ele valu. O le asfo lulu atu yo natua. Na manu malo isi tina i ne ipori lua. E le sfuru fitu miliona mon tupu. Astofi lone na mamai lo matasi. O moli atu fa manu yanga tasi mona lo fa anga. Ile tangata le na manu malo. Ya wahalu na stofi ya o vatu yelo fa anga mfa manu yanga. Tatu i maripese. Ya tele pese na ta. Ele umo malitala. Ole tina i witpi. Na o malana alona grandson, po le i po stama lana tama, po se atali o lana tama, na o e sa vali vali. Ia whelo le New World le i Whitby. A tau e lo le pepa. Ea, e si yaki le pepa le ti na i le po manuia. E na usu al ti na e whainga luenga. Whamena na tala, na so e le whainga luenga. E se i le to inga mena o ia i. Ea, whainga luenga, vili atula na tama ia. Mam,
O le maua le tala le sau news o le tangata Whitby le man malo. Ia o se kilo pepa, le tina. Wa ulo te whainga luenga li sia kia si o manawa. Al termina le wailo le tina o ia le malo. Ia. Manawa le tina halu le officiale ia in New World i Whitby. Ia siaki malatu lo whai i le ovanga. Pe ia o au le malo. Sia kia tu e sao. Ia te awa tope nei mali kofe se tina e lau whainga luenga. Ia. O le uwinga lan wham te langa o lo le fiafi. Walu le il fale. Ia. Le fila le stofi. A le ala fale o tasi mo le tuelo whaanga se tina le. Ia. Mawhai lo ilan whanau mulo nainga. O le asto me whai pe a wha pe atu te maua le 42 miliona le. Ia mawhai atu lo le tina ia oa ule uman malo. Ia lela uman malo ma ua maua o le tina mai Whitby. Ia ua le pole manuia whi au ngā luenga le nei aso. Ma nei o si tala le na ufai tau ai i le... Lo so se mea e wha le le isi teimi e le e whanau ma isi mea le. O i le nuu leo Hastings. Hawke's Bay. O mai tau ina e tangata o le stasio o nuule i Hawke's Bay ma Hastings. E le ta vale le tamatala vau ea onga i lea onga lea Hastings Boys High School. E mai tau ina e tangata e sawa te lea lu ta vale le titi lea ofu altongi ngā onga. E mana wo lo lea onga. Tua lea onga mai o le fale. E mai tau ina li poti leo tangata o le ofisa o leo. O lo leo o lea onga fata tali te me tu ua lea onga. Ia na tu ua lea onga sauta a vale la ula iti ala au. Ta ofi lo leo. Fe silingia lo le e maua e o le tamai titi lea vita vale sifuro no tau sa. Ia e maua muli sa ili ringa o le tamata la vau lea e fia leo o lana miti e fia leo pe amatua. So soni lo ye leo le i Hawke's Bay ma Hastings. Awa mai ia le whaia onga ave lea onga lea o evita vale. Ia masina muli ane e maua lona restricted license. Ia o le taiminela. Ia lea ua whenua ila titi lea ua umalonga lena wao le lena le sa so ona sawa ile nalu. Lea ua maua lai sene lona lua. Mole sile fie e nai whanau ie whiwa i ta vale. A whaina nei lo suafa i so se soltu la fona ni usila. E umia o mau e ufa e whaisi umi mai ele taimi e umiana mau o whamomonga. Ia, se vanga na i ele taimi a vese ai. Ai o le la i leanga ilo i ngoa i whamomonga nei e tunu. Ia lela ua manai e stamalea wa a whape i tamamale tene Sāmoa e fia leo whalongonoma. E te tau ana ki lia le ilo i ngoa. Awane ia whaina lo i ngoa i whasalanga. Alolo ese me le whaongaina se seo social media. Wa mea umana e siaki. Siaki uma mea na e pea e fia leo pula afu singa luenga e te iai. O le isi tu, ia pea whapea leo. Ia le leila ua au. Ia me whaina e au lona winga o taimi o whapea lau miti e te fia leo. Ia matana e. Awa ola ua au ia o le taimi lea e. La ue loa au. O le isi tu, ia wane i e talia ngō fiele e taumwhai e currency pe wha mauni ni ai tālafu. Ia pe wa uleo fie whaile i tālafu o tasi le fie leo. Tasi sau e wha mauni pe a mo mia. Ia alo ese a mai me wha pena ia ki lia ma le lei pele i ngō o e le tama ma le teine. Pe a e fia nga ia tu e veo e ma leo lumana. Ia le lawa le lei stama talvo lea na maua. A le ua maua lo na laisene wan no wha leo. Ina ia whaise ngā luenga le leitu. Ia le staimi e whātū tātou leo tu se ala ua sefe mai tātou. Ua le sola pe a whātū leo waile i loa me tupu. E pe o tā ua nalu tā hawhi o tā vale. Ina ia fisosoni. Ia wailal fisosoni leo maua le tamtala vauli. Alo whātū tunga ngafo, muas, maruia le tai au, ke leni tāngwai, alo whātū ke leni. Ia maruia tele oi male ainga, tila te iresa, so ngā sione whonga waa, pule tasi, ia tau tasi, alo whātū le porkalame. Ia o lea ua iai le manu lau tia le ngana Sāmoa. Ia manu lau sā wholau ilangi maa a e fia whaasoa mai. Na i vili mai le o whātolu walu lima o whātasi tātou talanoa. Toi whamanatu atu o lea song fua lea samana o loa tātou. Ia a whatonu walu si ufonga le naumua.
Whakianga sui whiroia le tae ao le whamaoni o se mea pitu sili o na le lei moni le upo le pese. Tā ua o le whamaoni. Sta mana tua le pule aonga sa matoa aonga i Sāmoa ia soia. O le tala na le pule aonga. Tu saia te au pe... Awha pe o le ta whamelta la ta mana o pule. Awha pe lima se lau tātou aonga. Ai wha se lau iwa tamati poto a tasi le tamati whamaoni. O te tūlia o mau tau le whale e whase lau iwa. No fo mai na le tamati te whamaoni leo te whia o ia. Ao ina. Tā ua le whamaoni. Ia manu ia whaiva matiu te rene yaso. E iai le porokalame le malo sa iai e Winston Peters i le no whanga o le whoafi Wellington. So le tala lea o le mena tupu i le masina le nei o me. Sa iai la e whala ulo i siwa fuanga le malo. And watu ale stangata na o whaia na upo te tele se vole lua matauria la tu ia tu train o tau nuu. Sa vali mai tangata le pisi o le taeo. Sa uwalta mano le tu luma Winston Peters ma le si minister na o whela ua inga o Chris Bishop. Tele ia na tala ya Winston Peters. Lafo ia i tala, ili tala maso o tala li i fuena lafo ia. Te ilola. Ia na su ea maua le tamaloa. O tamalo e whenga luenga le kompani le ngā whia ngai ma meo ngā luenga te tele. E tau o le Tonkin and Taylor. Ia, o le mafuanga na mauai, ona o lona overall, po lona ofu lai fai. E le logo po le whaile o le kompani le tanga le ofu. Su ea maua le le ia, o la le whaasea i le matanga i le ngā luenga i ngā lue tamalo lea. Ia terminei la lai fai so enga ele lola pe te tuli po le ale me fa sala ai. Ia ona ole taimi na fai le ono fai nga ya Winston Peters upu matala na ia lafu. Ala ela e le toninga nga wenga. Fai ngofie na maua. Ia o fai ta o foi le mo tato. Ai la e se toninga ia e matala le le. Ia, o pio le nana le whea tulu tala o no le mea sa tawai fo ia ilisi aso. Lua tua tawa le lesta malo al manai o lana suti toe ma ai o le fusiua, ma fola le lona fusiua. E lua kutua paka e nei tangata fo ia i mana o whai pitoa. E pia tua tu o lotu le aso sawa pia talo whai. Lopo le sa fola le ua lua tu o se me pakai. Ea, ma le tua le paka na u fai tau fia se lau, pe fit se lau lima sifuru tala, le sala le wele temine. E le tala na mai lewe, me te komisina o leo lewe, ma sina fo le nei o me, na ia ta uai. O lo fai le sa ili ilinga i le isi vasenga, ma le tua le fa ua ia leo i. E alua fa unga, wala fai ale a onga le temine. E le vasenga o leo na fa u. E le i fai ala la tau test, po le su enga ea o ele la tu a au. Ele faia. E ala ele lola po le alfa mo ye pe to yo uma to faia la to su enga ya ole au. E wal telemonia e fainga ta il tanga tanga lu tanga lu ngale ona pe faia ele lo au. E wa ta sile va ngata u or so ifua. O le famela to por kala me masa ni mata no to matasi. Fa tanga na yo walo e ia fia i por kala me ya. Ole o ino au tonu a onga. E faila te tala una o ta itali stanga tali ta te manuia por kala mele. La itil fa na wa onga il primary school por tu longa lua. Ia na faila ile a onga por kala. Me o mel termine ile faila ile a onga le sa onga fo ia la fa na. Ia sa fa tanga ta mai te o ia. Termine. Ia le senga luenga vole le tau ia o la o ilo ona ma fo mai por kala mele a. Ia ma tua fa longa mai e se por kala me fa penale a onga na ia ilo walo. Ia po na yo walo fatanga pa wala me lango ai ava noa ia ma faiana e susu ia swimming pool na faila onga te nofo mai tau pe ai ava noa ai to tele faia onga yo ia ole au ta mai ia ma la to ia nga lu swimming pools ata o ia ole lo le ta mai titi a mata wina isa mo ia ta ia au mai pe fo ni silo tato o fengalo. Ia le tupu tele o le mele o le tale pe fale mana ngau i fale. Ngau i. Ai mau e me po ata. Ia o le mele a. Ia o le tato ngā luenga fai fatasi. Ai loa al tangata i fai mea ia li poti leo leo. Ina ia awa fa pe sao il fale le o mana tale pe nei to ngau i. Sao i le isi fale fa solo atu i le isi fale. Ia e umane le vai aso. Ia po se fulu fale o se fai. Ai a li poti ia na tau fia i leo me fa pe a uana i tau tupu.
pangasi. E le celebration po le fia le aulea Liverpool sa faia. Se tasi o ipu na manu le vaso ni soka i tono petania. La tolta avale le tangata le alu fasolo atoa. Ia e whawhitai. O le na whawhitai e Peretania ma langi le matanga luenga o leo. A te tonu o Peretania. O le vave whaailoa o le tangata na whaia leo sa whainga. Ma tau sa o maia o le ali i papa langi Peretania. A wa a tau whiofi whamitalanga i e tupu e le masalo salo ma le ita o le tangata. Ia na whapea leo ni manatu e langa. Ia aifo i se tangata mai i fia tonu o langi. Aifo ni tangata uli tūlo ni ngana. Aifo ni tangata. Ia na tupu wa whaailoa ma le tangata. Ia le wasau malo na ata. Ia maua ele file mu le vano leo ma tangata wa le fia ita tangata. O leo wa ia le fuafanga le malo i le tau sa ilia le mele o le tau fia le mele o lea o onga o tamaiti. E una whaasala i mātua. O le tala nā leo te whaitau o tua i le tae aore nei i lunga o tātou tala nei. Ea ngā i na ia tuli loa mātua i le tele o te mele a onga i tamaiti. Ea mātua. Kam natu atu le tātou whaitasi e le whaatonu atu e a tautua nā onga nei tamaiti. Ina ia vele a onga le afo le a onga le mafu anga te tau ia whailwha noi le le a onga. Pawifianga malisunga tō whailua ia pese whaatau lato o kikiti tama ole niu ina utoe lua sifuru minu te leiva. Alo whaatu le sunga ia Conifere nisi pa one ia ma pelting na ia Lupe Melona Wenski alo whaatele atu por kalame ia manuia tele le neitae au mese neita mamtila matua ia inga. Ave ta vale umalawa i manuia tele utou le o la malanga manuia whainga malanga o le ne yaso. Siva so
Fianga mal tama o tio fai lua, ia mal pese vivi inga siona nu ono fatele atu sunga testiva, ma lol ma futa mai pali, ia tina matua polo mtua ia tausanga a whanga io, lo fa mo oe, ia sunga malo, nai, lo fa atu nai, manuel ne yaso, o mafu anga fo i e mafu o iona fesuia i tu langa o nu. Ia e ile nu ule tono Switzerland, en matua solo ane maunga ia male aisa, tanu mia mfaleanga o mai fale o stasionu. Family pot e iwa sifuru pasene. O le no ule mtua mfaleanga ina ato. E nopo ile mafua ina. Na relocate pe to e suitu langa nu. E isi nu uiso va i. O le a fa. E o te lofo i ni nu i upolu. O a fa i o fa mavane lia. Na to e sui u mai le tu langa nu. Ua o umatangata i utene no foi. Mana tual tala listi na lu Sāmoa avel fa na walan fa na we mata i tūlanga fale na ola e silo mtua isa vai. A upolu. E o tu lom tuale tulta avale fiu e fewa ipo fe la tūlanga fale i teile ai. E sili lo i tangatal nu se fa mon molea o fe na il fale ta ulo mole ai. Fa mai onga tai ele menele e il sami o lo fi el sami. O le tele na o fi anga i Sāmoa. O relocate pa o sui le mea nga ia ona o winga o le tau lea ua lolo vai e nofo anga maua la lalo. Ia ona ole o tangata ino nofo i lunga o maunga ia pe i nu umau tatu. Ia le maa nei e ia wae a nofo i teile i le ai ia pol tale whātai le ini maumanga i maua. Te mana tua le tele o nu ia ino nofo i tai i ae sāva ringa ma le sopo le vavea o uta le tala loa ngā lue. Ia lau mana ere nei taimi lau tele nā ngā i tangata nofo iuta e soani. Toto ina i maumanga mena i whātoanga. Ma le tau sāma whali uta le whamatua. Ia, no leo wala pita ia mai e ofisa o leo a tātou ni usila avita avali umalava i le aso manolo i le aso ngafua tautua nā. Ua lava ia i lātou ua fiola whalau la vinu wala mo tātou ia mata ala le lunga wana tele i fio ingo le yaso nisi o la malanga mamau iau kilani pe malanga ma iau kilani Wellington ma na ia siaki o lo sa file full service e mo ia alu fia se lau tā laltu pe au ngana siaki pa ul tā vale so i disua o le vai o mea umana o le whamama mea umana ilo o tau insinia ia uman siaki ana ia nuale le awala la e te ilo asa fai ele ngā nuenga le tā vale a ole ia lun malanga le ainga me se pe ato tele ni se o ia ole tupu ai pe fe lunga ona tele o va ia man fa no i nei tangata i tono casa ole ala oe famsi no ngale mele tupu ia ole terminei le wa mai le fautuanga Amerika e Israelu por el proposal ina ia isi taimi e tau fiel papa whana. Ia se i tau whanga solo ia le ngā luenga o le tuwhai nā tau mawha. Ia ai fuala i le mate la ina o tangata i tono kasa le fia ai ma fia fia. Ona whai ele o le porokalame e tuwhai me ai wa ua poloka ne Israelu loli ma lato tali tonunga. A ta tala loli e ave le Hamas me ai na ole whata watu. Ona whaino la tau le porkalame le tu whai me ai e mo meo pā waia. A whape leo te mole manawa o te fiai. E le eise maa losi o ia tau me whaino usa vali se awala umi o te aroe mai se me ai o te ai. O le mea nana mai tau ine lungo le tawafa le na tau whai tau mafa. Na maa li liwa i lava i stangata ile i o iluma i le mela i le loli au mai me ai. Ia, tua ta lofa tua i tangata i na i ta mai. Te mi uma sa ule nisu le fiafi. Fatu muina lo toloto le whaftai le atua, le ia tunu olo tātou iai. Le maua ma tele mea ai, tele le vai. Ia na le whaftai le au nei tangata ia. Tele o nei tamaiti. Wa whaina o nātou soifua maloloina le ise vai, le ise mea ai. Ia o taloa ia angale leile li e pui maanga le tu. E paulo le mea tātou e whainal nofo mata ma talo le li anga le atu ia le istato me mawhai e suinga lawa i le tunu i taua le nei taimi. Lai whawhiwhianga sui whiwhirau i le tai au ma le koude na le is i lau tau sifuru tasi minute o le tāne o le iwa tāpena mai le porokalame. Tala lau ununga i le a whaleiva tātou telefau le iwa i le tai au nei. Good morning toi whātalo whātu tau tuari si ufonga le lau mua.
Vianga mana pese le kore na liis hina ua se imene vane wati le utoe 5 minuti o na tāne o le iwa, tāle iwa tātou telefou. E ia whaalinga wati whanga e whaia i Amerika e whoringa mai lena maua le tūlanga mua le atele o tina. Mawai. O le whaawilawele na tupu le Pike River Mine le moto i saute. Ia le ua whaimo emo mai ai o le masina o ke topa le ala whaali ai ia se vaenga o le atalea. E luas furu iwa li ina mani liu whawe na vele a novema i le asos furu iwa. Lua fes furu. Lua iwa li na mani liu ai. E le lo. Ia alera i le tati whanga o le awha iai. Tato mana tua lea talai o maltemine i le ima whai o na umai i whafo ia. Tino mani liu po e fuefo i la tau i na mani liu e le whawe na vele nei. Whainga tā ia na whawe na vele na taimi. E pe ia le ima mau a lua fes furu tu sau le uas furu lima tau sanga. Iyo e. Vawe.
E se tasi o primary school, po tūlanga lua i le lo i le nuulea Canterbury. Na lato whaia se lato sairi ngā se le ni, na whaatau ina atu ai polota paka e se fulu wafe. Au le lapo poa polota paka i e lua se lau 5 fulu kalama. E se maritama la poa le 5 se lau kalama la poa. Ai whata la le tau manatua le o atu le tau o le polota paka le te poloka pata i le taimile nei. I le se fulu tā la ono le si tanga le walu taimile nei. E al tamalana e 5 se lau kalama. Au le pata le whai ei le fundraising ale aonga le po latu sa i ngā seleni. E lua se lau 5 se fulu kalama. Ai whata la le poloka. E fua la le brand white tele company SS. E le la whatau e mau e lato tupe. E se fulu wafe poloka pata. So le, e matau tia fulu whai ngā le aonga le nei. Ta pera mai tal fau le la tale iwa. Pa whianga malisunga tau langa tangaloa to e folo whatu ante lea. Tama le le nei aso sunga e Ioane Alessandra. Robert Peterson, e a sunga whale aongata a Kalolo, e a ta Steve alo whātua porkalame, tai lava le mafuta mai le tautua tiu whonga le la mua, te whaista tau tala pēr telefou. Tango fiel fa fianga mai a tau langa tanga loa pangale wo te meu ta telefo e to e tatu tatu pesel na pe uma telefo o le nei tai o ia usi mai lo fa fonga o le nganga fia te fa ta lo fa to ele pa ia lo tatu tunu e le isi fa opoponga nei nisi o meo lo te tupu si o tatu tunu i Sāmoa i le whai ungol nei vai yaso. O le vaso fulu whaata oto le komiti o le kalapu la kopia mo taa e a mata wha ngā solo e lota penanga o le whaamna tuina o le atoanga o lona se lautau sanga talu ona amta mai. O fōwhanga wā o fiai te tonu le pol kalame e te tala isa lātou maota mo le kalapu po le clubhouse. Ma le solo sui umo le kalapu i le taulanga ia pianga i atu luma maota le malo i le aso lua. A o isi aso umo le vai aso fau.
o lo wha moe whātou tei ai se tāmile sanga la kapita I toa fitu. Le wa mai aristalai au lua se fulma le whai te tonu lava le tātou atanu, ma le lua au tei toa fitu mai au kilani New Zealand. O kalapu la kapia mo taa le tau whaailo ina lo na sao o alo matama whanau I le tātou manu Sāmoa se fulma le 5, whapea foi ma le tai toa fitu, o le vaiaso a toa lea o whaata oto le poro kalame, e wha ngā solo ai le whaamana tuina o lona se lautau sanga. O le aso al nafi na whai ai le whailua I ngā le teitai ma le vaenga whaupo whai le JPP, ma ona sui tau wā o tāpena mo le whai ngā pālo ta tele le o le aso ai. O le to tele o sui whaatatu, o I lātou sa ngā lulue mua mua ngā lue ngā le mālo, a to ai manisi o lo ngā lulue pēr I le teimi nei, pa te se manisi o le au whai pise nisi. Mai le whailua inga le aso na nafi na whautua ina I le teitai, I antu I le epa lupe sori aisa I le malia le ngoi, ia sui ia ua o lātou whailua ai. O le mera lea, tā ua tele ia tātou uma, a ve kākou kangaka, le stala. E le matoa matau, I le o kangaka waiai, a whai a 5 sululua pasenge le ia I le so, o le masangi a lea le kungunge, e kuua I le whai unga me uma, o le kalango e le kaimilangi, e whapewhapea o le kolumasi. E o mai le ponga po, le kakala le tomu o il whamasino o I le whalpalo. A la whakoa o mai kangaka, e le stalais, o le whautuanga lana I le tātou vāenga. O tau nei e fia o au mai a tātou tangata e ave e le stala e le whainga palota. Tawana o le mea mo mia e tāua tele ia tātou uma sui o lo o tau mawhai e tau vaina le whainga palota nei ai te lea la mātou whalangolango I le atua na te au maia mea le lei mo le atunu nei o lo whae ai ia te ia le tātou malo. E sui sa whatasiane I le whailua inga, e au fia I sui tina e to avalo, ma isi sui e lei awa iane Sāmoa mori ane le whanoi. E le whaua wino le mata au pui lo I lumo le whaamasinonga pe o na lau si le fia le tātua tunu I le vai aso nei, wa wha ngā solo ai le mori mau a le sa ngafa mai doi longa le mata opo, tu pai sa panile le ma le whanga, pei ta ina tāna sanga I a fionga I whaipule o loa a fia fo I le nei mata opo, le fionga la auli po la te wau Fosi Schmidt, fa te seima le fionga whipule a I wha sa valu whai matasua, mo se whaatananga a le wha amasino, e tu inatu le lua vai aso lo lumana I o wha ngā solo lava nei mata opo, ono o lo iai o la tiu te le tāpena ina leo le vaeng wha upu whai po le pāti. E na ua wha ata ape le pāle mene, mai ua talia ina le whaamasino I lalo o ni tu unga. Ia tapo no la wha talanoa ina le mata upu nei lunga o peng ta wha I langi ni wha asala launga, a to ai ma le le te tau leo no la tau ma whai ni fiso ta inga, ma mori maua leo. Ai le mori maua tupa I luma le whaamasinonga, na ia mori mau I se la whilo inga ma le fionga le whaipule a whipule a e le masino iuni lua whilua se funmal tolu I le ofiso le whaipule, na whātonuina I o ia le fionga le whaipule, ina ia tu inatu wha mau o su e su e ngā leo lo whaatino, le maliwe o le alo le atunu u le olo o a ngai ma aunga I aisu e su e ngole nei mata upo. Na sauna o foi tupai, na matua wa aia le fio le fionga le whaipule, ina ua ia te ena le whaamatu watu ia whaila ia te ia. Au nisi o whaamau ngaulo I te tonu le whaila, na whaamau ai e tupai, mai le moli mau le tamaya Samuelu, malona whaletua, ma le tamai ta ia Marie Tusi, e whaasanga I le fionga le whaipule o whaleata numero tolu, le ala le pule rimoni a iafi. O ia mau le tamaya Samuelu, o lota awa le tu inatu e le whaipule a le ala le pule, o le se fulma le whaafe tā la ia te ia. E na ia tāo fielo na whaelo atu se tasi, o ia na mali waile atale I atu au maletino. Al whaipule ia le ala le pule rimoni a iafi, o se tasi leo mori mau o lo au fie tu tonu le silia le fitu se fulu,
o moli maua le tua leo. Mai o lo wha o peo na ilo ina, le nei mata o pu i le wha sinonga. Malitala muli, e ui o le ua wha lau i lo le wha anta ape o le pāle mene, ai o le vai so fou e alo ia e lo na wha taunu wina, mata pena pesa au ni e loa, mo se whainga pālo ta whana tinati. O tala fou ia mai Sāmoa manuia tele le nei whai uana vai aso si o tātu o tino, soi fua mai manuia. Tala flava al whapoponga mo moa tala fau mai li si ufonga le la mua mo le so tolu se fulo me lua felua lima. O lo whaatino ina ni ngā luenga fsosoni whaanatinati e whaamamai ni vaenga o Hamiltone e ele talitonunga na fie se asio sio ile poa na po e ini ta walungo ni fale na felele ese e o ini la au na pala lasi whaapea i mapo ele tisi. Sāmoa tusia le elitise ma le whaitau se launi a inga na whaalia le Civil Defence i Waikato. Sa whao atuni le poti mai ni vaenga le ito malo na fia le tulanga whaale tonu o le tau. Sa fau joina fo i tangata ina i e tau mamau e se mai ma le sami ma i siaki fo i o la tautua oi po i ei nisi o mo'mia ina se fesoa soane. Na whaalia le ofisa wa ai tau o le aso wharaile ma le whai ungo le vai aso e ono i eini savili tō whaatau tau malo losi. I nisi o vaenga le atunu e ei Hawke's Bay, Southern Fiordland, Southland, Stewart Island, Clutha, ma Dunedin e ele avanoi ono si itia ini la pata inga o savili malo losi. Sa whaalia se tangata o tō mai whaapitoa i pepa malanga, e le o whaamalia ina mana o ngā whanau a tangata ua o vāso whaasolutu la whono i New Zealand, i le polisi ma polo kalame langolango ai ia i la tau, ona o lea ualia e lava le tele o nisi ma tā upu whaapea i le atunuu, pei o na tā ua le leite o New Zealand, na tā ua se taitai o se tasi o maafutanga o tangata anu e se i tutono le atunuu, o lo ofiso soani i se tasi o tupulanga, o lo o a afia iei tu ainga o whaafita auli, wana o sina tama i vaenga o se whaafita auli te le, talo mai le lata i le lua se fulu tau sanga o tua nai, talo na pāsia le suinga o tu la fono. Na ave se aile a ia tatau mo le sitiseni o se tamaiti te whanau i tutono New Zealand. O le masino Februari, na mawaile no fumau o Damon Kumas fuluvalu tau sanga le matua. Sa ova o na so whaale tu la fono i New Zealand, ina umawhaina fsosonia ni le ofisa o le minister. Sa ia whaamatala ina i le leite o New Zealand i le lua whelua tolu. Leitu ainga o soifuanga na o lai e au noma se visa i tutono o le lua se fulu tau sanga. E tali tonu kuma e tatau fo i ona maua isi tangata e pei o ia le a wanoa. O le tautaunga le tu la fono le sitiseni lua fe ma le ono. Na whaamuta ina ile o tomete o le sitiseni mota mai te whana na u tutono New Zealand. Mai mātua e le o ni tangata no fomau i le atu noo. O filfiliana tama ita ina vea mawhaolulunga o saifua malolo ina New Zealand taimi o COVID-19 Dr. Caroline McElnay e avea mapulesila o saifua malolo ina mo le se Tete o Victoria i Ausitalia. O Dr. McElnay ina avea mawhaaton sila o saifua malolo ina lau tele i le vālilo a fesfulfitu malilu a felua lua ma o se tasina va aia so umai tangata New Zealand i le taimi o le pepesi o le COVID sa tau au ina se whailonga se tasi o le Companion of the Queen's Service Order i le luafe lua tolu e amana ia ina ilana tautua i le soifua malolo ina lau tele a New Zealand. I le taimi au vea mawhaatonu i New Zealand soifua malolo ina lau tele na ietu ina atu fautuanga i le polo kalame o tui pui pui o le COVID-19 ma taitu ina le tūlanga na i le vairusi le lalulangi ma ngalue ilo ilo ni tūlanga la matia mai le vairusi ma sa ngā lulu e whaatasia masui o le soifua malolo ina a Ausitalia e amata ilona tofinga fau i le se Tete o Victoria i Ausitalia i le masina o au kuso. Na whaalia se pepo whaamatalanga le matanga luenga mo tangata Pasifika e le se suinga le whaatinonga o ngā luenga e ui le whaititinga o lana vai ngā tupe mai le tala whaatatau autu o le tupe le malo o lua whelua lima o ana matafa ioi autu e pe o ngā luenga whaafautua o whaamaumaunga mawhai ngā paanga mwhaala potopotonga o le atu maupea e pe o le tūlanga saia i le tala whaala tupe le tau sanga talwai a le matanga luenga pe o na whaalia i le polisili Geraldine Clifford Lidstone o le a whaawau fu
le whaatupenga o polo kalame au tū e au fia le whaatupenga o ngana Pasifika, sikola sipi o le toloa, polo kalame mo fale pe o le Pacific Financial Capability Fund. Malango-lango I au nanga o whaasala launga Pasifika. Ai o nisi o suwinga, e iwa miliona tala o whaititia ia lanto vai ngā tupe mo tupe fsosoni po o Krans, ma polo kalame, ele o afia vai ngā au tū o ave iai le wha mua le matanga luenga, ai ua iai ni suwinga I nisi o polo kalame. E 5 miliona tala, ua whaititia le polo kalame o le tupu a o te aroa, o le angalulu e vāvala lata ma le MST, whaapea le MB, ini fuafuanga mo le 5 miliona tala o lo o tutoe, o le afsosoni ia ilato e whaafaingo fiona tiliva isi la le malo le au nanga, ina imwhiona whaawau le mau o to mai mawano whainga luenga mo tangata Pasifika, tāpuninga o le Tauwola Business Fund, e tolu te 5 miliona tala. Tō maupea na iei le tau mau o le mtanga luenga, e langolango I pisinisi Pasifika, ma o lo o ngā lulu e ma le Pacific Business Trust, e whaatulanga ni fesoasoani o lo o mawhai o na maua. Wale to e whaawa wina le polo kalame lea iei lo na taimi whaatapula aina, o le dawn raids, mai le lua whelua fitu, lua whelua valu, o wha maonia le pākete lua whelua 5, le tū maupeo le vai ngā tupe mo le isi lua tausanga, ina I mwhiona wha mai a ele matanga luenga na ngā luenga mo le dawn raids. Mo le lua whelua fitu, lua whelua valu, ma le lua whelua valu, lua whelua iwa, o le mwhiona toi wha awa wina le vai ngā tupe, e wha se lau lua se fulua whetā lai le tausanga. O vaenga ua wha au popoina, o vai ngā tupe fō mo le Pacific Wardens, e lua se lau 5 se fulua whetā la le tausanga ua whaanganga nei le matanga luenga o tangata Pasifika, mo Pacific Wardens e tu saima se pepo whaamatalanga a le matanga luenga. Na tau fia ni whalau whaasaina I sa sae tō tonu ma a whatawina atu e mawaile tasi le biliona tā la. Na taita ia ni fitafita o le Navy a New Zealand le suesuenga, ma o se suesuenga pito sili leo na tele le nei tausanga o mawhai o na mawaile tele ni whalau whaasaina. Sa o fie leono se la uono se 10 kilokalama o le hashish, ma leono kilokalama o le amphetamine, na masalomie se va ale Navy a Britannia le vai asu taluai, se va ana folau le o ngā sami o le North Arabian Sea, I se vaenga o la lato ngā luenga su e whaifa atasi, le Combined Maritime Task Force, tasi 5 o le lua masina taluai na aloi le va ale Navy a New Zealand, le HMN ZS te kaha, I lea ngā luenga whai whaatasi e whaatino ni au nanga pio na whai ele wa au le Navy a Britannia. O le potia le whasi o tio se tau le ele a New Zealand of Sosani tau mawhainga o le taua I Ukraine I nai vai aso tona yatu o Shan le Currents luona tau sang le matua e mai kalai estete na whaalia le mitanga luenga o le vai whafo ma whaatawa inga ele I maua le mitanga luenga se whaamatalanga e whaamaoni ai mai le malo Ukraine peita ai sa tau sa ili vave se whaamaoninga na whaalia le mitanga luenga taluai ona o le puipuinga ele o mawhaiona whaasoa nisi whaamatalanga nga olo o lato umiaina na tau le tina o le tau le lea I le One News ele I taula na tau le vaenga o fitafita o lo pito I luma peitai sa o uina e tali atu I news whainga ina ia mawhaiona whasosani e whaasao ne fitafita e manu nua. Ua foina I le Nerang Neighborhood Centre le totonginga ni whai ngā malanga e toi fo I maieni tangata New Zealand o nonofo le Gold Coast I Australia o e ele mawhaiona ngā vaai fsosani le malo I tangata wale ai ni whale nonofo ai. Na whaalia e Vicky Rose o le Nerang Neighborhood Centre. E eini se tangata I paulawa le tali o le toi fo I mai I New Zealand o la lato ngā luenga o le ofo atu o so se avanoa e whai I ai le filifilinga ma e loa e le whai o la lato ngā luenga pe a whai e leo fwoi nātu ma le avanoa e toi whaafo I mai e tangata I New Zealand. Na saunoa Rose o avanoa nei e le whaamalosia ma e leo tangata umafo I lato te taliaina e eini se whaatalanoa whato a ngāua I mai e pau lava le tali o le toi tali o mai New Zealand. O le whaatupenga o ia whai ngā malanga e mai le whai ngā malo o le State o Queenselani ma na ta Wai Rose wa ngā lulue le Nerang Neighborhood Centre ma isi whaalapo tupatonga le Gold Coast ma Brisbane. E fesosoani ina ia mawhaiona toi whaafo I mai I New Zealand tangata ualeini a inga ia vaenga o Ausitalia. I whawhata New Zealand Ua poloka se whaamasinonga I le United States tiu te malafonga
I tau o loa na fola Presidente Donald Trump na ta wai wala asia le Presidente le tu ele te tawono o yele malo si angola na pule e ala ilo na whaioni tiu te I o loa awina atu mai atu na olo o tele la lato whaatau watu I le United States na ilo lato whaatau mai na ta uale whaamasino i Manhattan le Court of International Trade na tu ina atu ele US Constitution I le kone keresi le pule whaatu la fono ina I whainga whaapisinisi mai si atu na o ele mawhaiona sopo ia le malo si angol Presidente whaatino waweini whaai unga e malu puipui ele tamau ainga o le United States wato e apili el pulenga pole whainga malo a Trump le whaai unga le whaamasinonga. I taalonga, o le a taalo umale au so Julian ma adi sa vea le taalonga tau tele mo le moana o na olo sa ili lava so na wanoa mo le suenga siampini. O le a taalo ima le au o Wellingtone le Hurricane sile po lasto na ayo a tau lea I le Sky Stadium I Wellingtone. E a mata le taalonga I le lima I te aile fitu I le afiafi. O le whaingo la kapiso pal tau sanga talawai na tu ua e adi le Hurricanes. A e saini mo le moana Pasifika e o atu I le tau sanga e lua a whelua se folo. Tala fawia malisi ufonga le lau moa mo le nei vaenga o le tai au. Te maula vanoi whafonga na tino I tala fau I le se fulu lua I le au li maa lau whaftai e na ua lipotia mai le mtanga luenga leo Sāmoa ua toi sola fo I tua li pauntai e to luele I lewa na maua le li le o lau I titi I tua lima ia lewa toi sola fo I tua ia a whapea malise li pauntai sua fo ia ane seko vailei po ane seko Pritchard e lewa sola I tua e lus furu valu tau sanga ane seko Pritchard po vailei e tolu tau sanga lau I titi tua lima e la haiti am talavou lau li te le lumana I le leio nei ali mai mau pe ana le sola so o itua se manual temini o mai alfa salanga ia e swinga fo le langa ia le la mai tau atu I le potel official leo e lima afeta la le tau I tupe mau pe e mau ni fa mitalanga winga nei I to lua pang tau to sola itua pe vidi le telefoni o le lua ai fa fonga mai Sāmoa e mai tau wina e le leo na va vili leo longo iai ia awane ia fai nei soifua o seisia te me le tele o mea o ngā a inga. Numela lua. Whaine walau iai. Ia. Le whanau tua la uri ia le fotoi mau. Ale li ia leo lau titi tua lima. Ale fotoi sola. Tua lang tele se. Ia le rei. Ta lofa wa o le tiongi e fafo au lalo o le tia maa pa fonga mai pea I le si fonga o le lau mua I Wellington. Sāmoa,
Ma na ia upo le pese mai a taulanga tanga loa, Sāmoa le atunu, he ola sa uloto, ia pete iane, ia le uso sola i tua pangutai e tō lua, ia alofane sa ili malongo atu leo leo no meno le lua. E ia le tato talo talonga tato talo noi, lo fatu ia Moana Mara, lo mafuta mai vai tongi i Amerika Sāmoa, le no matango fio Amerika Sāmoa, tina mtua tausanga whangaio, sunga Joseph Willis Semes, ia lo fatu Polokalame, whaavaile fua semi, ia sione tapua i, o tupai, sione tupai lo fatu sione, e sunga whamanua mosa malwhalitua ke tuina lai Sāmoa, mana ia o lua, na e mawhan whanal tau na Simon Pizza Partili, manuia na yaso, sunga antelea, ia le whamei malulu lava ia Canberra, Australia, ia lelei. O le uni laka pia horo whenua, lewa mai lapta inga i tamata alo umalava. A whapea i eise tamata alo po stangata mata i ta alonga le whae ungo le vai aso nei atoe la fo se tala i lau whali umalo ma le ta alonga. Na winga whapea lewa ili whae le whali a mata alo le ta alonga. Anga na ona puea le stama ili le whae le whali wasala wha asanga ma le tama le wasala la fo ni upu lau whali to ili ma le whae le whali umata alonga. Ia, whamanatu mo tātou eo i ta alonga. Alo lo fai nei lau whari. O isi lau whari e le tongi ari. Ngā lue fua. Manai tā fua. O lai atu e fsosoani na iati ai ta alonga. O le si ta lau ta alonga. O toi saini nei le unika pia ni usila lele i o Patrick Tuipulotu. Si au ria lua afe lua valu. O le isi ta lau le na manu malo nei le au anta 20 ni usila i Afrika i saute. Le ta alonga le ta fa Australia, New Zealand, Argentina, ma Afrika. Ale ufa ma vai fa ya onga, fa fo se i le tangata le o Milton Hake. Ale lo ma nei po lo langi le anta 20. O fa te i le unika pia New Zealand. O tongi atu lan tusi fa ma vai. Ma fo mai. Fa mai e le o ngatasi lo na talitonunga o i le fa ya onga ma tangata i la tau te ngā lulue. E alo inga e sel manatu le fa ya onga, e sel manatu o tangata i le te ngā lulue. E le lau wha ma vai me le tofinga whaiaonga. E le lau pisi le ka pia ni usi le sa ili. O isi whaiaonga e vele au under 20. O le isi tala lau tau nu i fiti le tino maleo stama fiti le na vea mai falani. Le naru ko le ninga so le trainan ta vale ma maleo e le lile o Josiah. Ia Josiah le ingo stama. Ia, vai atu le wha vau nei mātua ma inga o langona umai o ia tātou. Pea motu sia fafosa ili maftanga mai pele ya tato. La utau no ifiti ya fayona to sau ninga. Ya vai atu foile le maftia fo na yana warm a inga ma kalapu yana taalo i fafo. E lea whaare vlavi matautia. So le tu atu e matua e o e ngā lulu e ala i taalonga ya tuno i fafo. Ya pangalea e le loa whaare vlavi tutupu. Manuia le taalonga le moana Pasifika tae au. E mo ia le tate nofo i Wellington. Ia e ta alo lolo moana Pasifika ma le hurricanes ia malie. Ia le auta poa i hurricanes ia ta ita tate au al moana. A ma lolo moana tae au. Ai whaia ina le blues nei. Ia o nālu lolo moana i lunga. Ai a whaia ina la le moana. Whaia ina ma le blues. Ai ma lo la le au le Waratahs. Furinga mai alu le Waratahs tūlangono. Ai a ma lo le moana i Sponesi. Ma lo le blues ai le aisa na ponesi e ma lo moana ai ma lo le blues ponesi e ma lo le moana le ponesi lo winga pe ya lo le blues e o le tau faunga na le tau faunga nei le tu langa ono wai ono au e ilunga e o le mai elo le super kapi e le round po le fanga so long le round open e a alu lo ilunga le so nga fusi le tolu e alu ta longa mo e tolu alu ta longa e lua e fai uno no nga pe ma le tolu vai aso o le mai ele o le supo la kapiro nei tausanga ta pena ia le tali malo ni usila le malanga mai la wafalani ia ma malanga mai skotilani le tali malo i fiti ma Sāmoa ia ta longa ia le fai au kilani ta longa Sāmoa ia ma le tali nga malo le wallabies le malanga mai Liona o ka so fai lua fa fianga le tai ao 2 minuto e te ele iva Now to follow, malau anganu
fonga o le lamua. Sili le sasana I tu e fa o Sāmoana e fa ato sina o anganga ya te o e suma le te ine tau sala la ula fala wa avea talua o e sunga le mana mea pe a fai ua elekea tu ai pe sia mea e ta fea la upua tau no fole nei tau ai so se e sili ne la lelei ma le fuaro sa mumu e te whaata patima e tuli usisu ta la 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 ta la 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 a fio oe ai aluita tu Yehova ilotava tofa ina soifua ta la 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 ta la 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 a fio oe ai aluita tu Yehova ilotava tofa ina soifua. Toi tau mai fo I Leas parai e tau tono lo tātou tau whai tusa le alofa maleanga le lei o le atua. O le pol kalame o tala la walunga o vai aso pe o na ias parai le taitasi mai le afo le iwa ia le fo iwa ia le nei tai au talta noa toi ma le fionga le li pole af msanga te al moresi. Falau tele ni se mta upo sa la walunga tala na tātou whaalunga le nei vai aso ia le ngā tailea e whalau tele fo iniso vaenga o le au onanga ale si ufonga la mua. Ia, malora soi whalau whionga masanga, talo whalawa. Talo whafo ia Savelina I le tai au whatalo whatu le malora tato whafonga masani si ufonga la mua po le Sāmoa Capital Radio e lungo tato ala leo e wha le mo e tato whasa lau malora lawa soi fo maumalangi ma. Alo, ia, le ua o ia tfuol tala le tau, ia e le lava e whaatino behan tātou tau tua, le nei aso msang. Yo e whai asina tingunga o tātou ne vai aso o fiole ele maria I vai ai whai tala fo I ala e hatu ala timo e ia e le ia mole na fo le mesiri le onge le peo isino o le se vai ia tātou le tele le vai nei ia tātou taria mal whaftai tūlanga na o momo atu lei vai ngai Savelina le o ta o isi tala ulunga le aso nei o le mai aso fau le whatau ina leo le ngan Sāmoa New Zealand ia e ia ngā luenga I whaile tātou le tio tātou whatau o le ngan Sāmoa I vai aso umo le tausanga
ia e pe tasi le fa pitoa ia o le na amata e Sāmoa ini New Zealand ale fo pipi mai si fo ia tunu ia le wo e le fitu e pe o anga mata ko lunga le fata wo fo la tonga ngana ia o tātou la vai as fo e amata le sumo moa o le Masino Uni o le fufuanga la tātou fa salonga le vai aso lea mai le aso ngofo le aso lulu e amata tātou le ono tai au o le o mo le ftuta I male sunga fa fianga nga fa finga lutu tai au le ia le wa foi wa e amata le I tātou sauninga le ono I ona fa solo toale o tātou por kalami o le vava I niava noa o le vai aso le fatala noa to I fo nisio vai ngol tātou api po le ngana Sāmoa app a tonu lo tele ai si vaenga I au ngā mo I lātou o fia malamalama pe au o fole ngan Sāmoa ia e whaingo fia na maulunga o telefoni whea veai na e ta o le ngan Sāmoa app ia e whaiana e wawai maa tam whai e tu tono lau telefoni whea veai e pe whai fo I alum whanau e tua e se I sila I o ngā luenga na lena whai al tātou office whasal lau na whai loa ia I le aso tolus fulo Iuni le lua wheluas fulo mal tolu nisi lawa ongolo la to fa ngal vaenga na ia pe le la fa nga fo le vai aso le tal no to I vaenga na ina I fa mam la ma tili mo fa fo nga le tunu o le ono la tai au na la ma te to fa sal longa ia ona fa sal na fa solo ala ia le vai aso tasi ele aso la e tam faile access radio e to mai milion ia la o mo to tongi se pol kalamel te mina pe ele mfai ona mo tato ai fai loa tu lava pe ni swing al vai aso o le si vaenga le vavai e interviews portal no anga fai tu lungo le tio e so ni fo I tapinanga na tato officer e se so ngolo fai nei le National Library e pese tuai ai o se la o e la to e ma fa va man to fo sa fai LPs po long playing album ia le tam fai tusi mai le famtalanga ato o pese ia ina ia ma fai ona fatala no to foi pa ta tu pese ia I lungol tato le tio ia la langa luela to le vainga leona mo le serva no fatala no so si suyo la to tato se pol kalame tato lungol le tio mal vai aso foi le ele fiutanga inga male National Library pol fal tusi la tato malone e mana tu e mana e vatu fasala la ngon pol kalam ai tu sa wala to tonu te mile I le la to library ya e le nga lo fo tato fa tino le va nga mo so soni la to ai o nga lo fo tato lo nga lo fo tato male Radio New Zealand e wa el tato fa nga pa anga o mone na sainia e nga lo fa ta se mo telefone vatu tato fa le liu e le tato le tioni so la to telefone ia me sia tala se mo mai si vai nga o lo fa ngal tato officer ia ni e fo la male la to mon mena ona mai pe mane na fa se panel fa tal to no to ni si fo io tam fa ia o le ngan Sāmoa po ni si fo ia so ele lo mo fa Sāmoa ia la o le fa Sāmoa ia fa ia to se por kala me fa pena se a sol vai a sola sa ia lo fatulanga ni si mai ala tom tato tal no fo vainga le ia pe ni si ana ta penanga so ni fa tato sa o molengan sa mol vai asuni a ole tato la mo pen le ma serin tal no to ia ole o tal no la mo pen la to sa o mai fa fi tu sei tu la ole sulu ole termina le la e ava no mai ia sui ole fa ili le ia no mai lo la ie watun tato musika ia watu ni pesto ia se to fa fonga fo ia e le avo ile musika ia mo to si sila po to no tanga te to no fa ili le e te mo la solulu fa no se tu la te mo o si la va nga ia tu so na la amata me ma le la mo band e fa malia ele mana o ngau nisi na tu ina mai pe ma fai ona toi fa wa tu pol kala melia
o pese petenga mo tangata mātutua. Ia atunu o pese pesenga ili na tangata mātua mo tangata uma. Ia lela amata atu le lau mo band. Ia ale fu vatu lo mole a te tala atu mole avanoa ia a whapeo oe e eisau wha ili tō tolu o tō pe tō wha tala noa mai. Ia ona whatūlanga la i o stou taimi. Ia ma whatūlanga ma aso ma le lopo le aso o sfaleile i le vai le lua i le tolu. Po le tolu le wha se taimi whapena o sfaleile. O le latu i le pol kalamel na. Ia na le stala maila i o tō ia na whatūlanga la ia. Ia ma amataloa o na wawa ai mai fwin whafonga mai tato au whanongolongo si u whongolo mua. Ia u whasosola tu musika i pespesenga i lungo o tato pol kalamel. O le tūlanga lana iai o le si pol kalamele matano en pestale ni tūta e vatul pol kalam. E le tele se tala e o ne temine. A le na vatu mana ele vatunga fo le pol kalamela wano le sa ta ua e fo inisi o tano angana manisi o fasui inga. Ia me se amo tata ngata matutu e la tō pensione ma tūlanga na. Ia atonu e Severina mwhaena fai sintala pupu temine. Ia inisi o vaenga na tano anga. O ili va ia la to ia papro et mo vai o niso fasili na ave ia le fo le va il paketi le fo si le ia se fo tau fi se le va nga la ia nga ia le fo le malo ia pe o le va nga le na fa ma fa il sa no nga le fionga pista papro Edmonds o le mafatianga le o ia ina tanga ta me se le tu part mai tai i le swing o tū la whono. Le na whanati o na sui e wa atoe ave se haile a ia te tauna sa i lalo tū la whono na pasi e lalo whainga malo le leipa. E mau wa ia tutongi tai tutu sai ma tutongi tangata uma. A misi ale i tū vule e maulalo tutongi na tangata i maulalo tutongi. Ia mali tū pāo ta mai tai. Na watua whate i ta inga le se ngā tutongi na tangata i le early child care center. A misi la tau ia le a onga amata. Me na to te leita tangata Sāmoa Pasifika. Wa le to ia onga amata. Ai o le Early Child, le Kindergarten Association. Ia maisi fo Early Child Care Centers. Wa e maulunga la to tongi. Ia atono vaenga la na le la na tau whalitu la fono ia wha tusa le tongi tangata Ia le o sui en malo fa mai. Ia ato vai fo le tala le na fai o le te le o isi tupe na sefe mai na e pe vadu e pi sulu pilona le fatau sanga. Ina o sui tu la fonuna. Ia o tu inga suinga la na la iai. Ia o le me fo la e tau fo intato va iai wa e stemi to fata noa tilia. Le a fionga ia pesta ia Barbara Edmonds. E le ngata i ma nei o whaingo tongi. A profesa wale tupe. Ia o le awa i lo le whainga ma lo le national na tipi ia fo ia la fonga tangata. Ia ai to fa fo isi tupe i tangata ia o le au le i fale. Pe o suinga na whaia la to ia te lea nei tupe na rui. Ia atono isi na vaenga vai to fo ia de malo. Ia mesi o Barbara o ia le whai maso o upo tūlanga tau le tamao a inga tupe. Ia te i teimi tel tano i lumonai. Ia o te iloe i o lo le vai aso tonu a le lata i le whainga palo ta po le masina na. O ina le la fola ia le la tova ai la to polisi. Le whato penga o la to polisi la tu ina mai e avo a wafo le whainga le o teimi o ale i o le whainga palota. Io vainga la na e toi whamamla matiti. Se vringa i se vainga na e whafonga e te fia fasiri o teimi nei a i se teimi tata noa tiri. E o le mane o vainga na ta o masanga o nei pe le ta ua ia le vainga le ua ave e se malis full tol biliona ta na le ta ua ia o lai e tongia ia tama ita ia e me se lava la lena mai e le fionga ia pesta ia fata ita inga la pio o nanga ia tau se itanga tamatua na i tau soifua te leo tanga ta Pasifika me se wana ita mai ita i Pasifika i ngā lua i tono o nanga ne ia a lepe ua whaina i o la tau totongi ia o nol tupele wabe ese mai i whaatupele si vaenga le al malo. Mane ia fo ia whaafonga mai nisi o tatou whaafonga e o la tole wa fia i. Mane ia aere o oe po sesi o ta ia tau uni po vaenga
e ma fai no so tai mai na fata no le fa mamla ma to si wa nga so so ni fo I na ia si la fia o tato au fa fonga I tō langa waenga ia mafufu ai awai o leo te wawa e tu tō tele a ia tangata e leo fia I le whainga malo le swinga o le waenga lea e le si o la tō whaipule matua lea tō si le lungo talafou le vaso nei o leo o sau wha ali mai luna le fia le swinga lea mai o la e o tau mwhai la tō e le la tō waenga leo tō whaatasi ina ia fina wa ia le mata upule e tō I whaasao ia mo tangata ia leo sui o la tōng ia tono e whaani mai nā le tō tele o la ngona wa afia ona o le whainga o whai unga ia ia matau lia o malo ia laiva ai le whapaleni ia la tō talo tope le taimi tausanga ni lope o le tausanga o sui vo le whati le la sau malato ia whainga malo e susu ia I taimi ia o le taimi tinga ina isi tangata ai ane mea le o le ofifie tangata tele o le taimina alua le tau wha pasianga o le vaenga lea. E ai o mai le taimina whaatulanga le paketi tau su o luni tupe whapalengi. Te ia o whanati le whainga o le tūla a whono pasia le aso e tasi. Ta ofi e lo ma fo I ma vanoa ia na tu e toi whaatulanga I tutongi tangata ia. E tōs fulu e pe tōs fulu tolu mo meo o whea ngainga o toi titi a le ufanga solo I siau sila titi. A toi tu tau fia o le mwhai o na whaawau. Ona mo sui tu la fono. Ai sui fulu tu la fono. E toi anga I tu e a fia mai ma vaenga I uma na whatulang. I on mena le o fifia le tō tele ia e se tato ai po fia ngai pe e whinaunga ia. Ia, malo. Ia, a tonu wale, sanua I se taine toi wha lau tele ati le vaenga I lua tanoanga male. Ane ia. Ia, tamai tai. A whaipule. Ia, o isim ta upu ia, o tele no, sa pits fi sa no wale ma vai atu ia le swinga ful fenga malo sa mana ia fa tan no anga ale fionga ia la wan no fo ile fa mal mangal baenga le ile swinga le ile tulanga la wel fenga malo I Sāmoa ia tono pe o stasinam ta po e mo I to tele tan no tele ia le umana ia le fa mi no ma fo I la wan o le vai ta sia le me mo wala to ia o lo te fa no mo lo fo ia Sāmoa au mafo ma sina o topole na I Sāmoa ma la vai ma tata no fo ni so tata yo malo sa o dimas fulo no ya tu no o Commonwealth malo o fatasi o le chokon o le Commonwealth Head of Government Meeting o le fa minga le chokon ia na sa il tato le tio fa sala lau mene te le oni so vai ngole fono sa to mai mo fo lungo tato ata o le mawalunga I o le vaai atu nuu I se sa iei ma le tupu o Peritania I o le Commonwealth ia King Charles. Ia o le teimu mua le walu atu e se awa se fono whape ia ana whai Sāmoa. O le mawalunga I o le vaai tangata ia Sāmoa le teimina mo ta ita ia mo toa I o ta o lo ta fo le lo ta fia mo ta tono to tele o mona o tātou le mesa iai. Ia pangale o sawa te ia o sui a tō tātou. Ia lo tātou whafonga e lua aso ni tātou talafo. O le ato e whaile pālo tā Sāmoa. Ia, o tū la fono fo le i tauna whai tonu le iwas furu e aso e tonu masina. Mua whaile ia o loinga la bawa i ne ia o le tau mua fo I tātou talafo. E lai titi ai lunga ma le 5% o tangata lau o mana le stala. Ia e te tau ona listala umutangata pe a se pālota whapea. A wāloinga ale a tōle le valus fulu pe 50% o tangata. Loinga la a pālota ina o 5% tangata ia 2% afa le o listala lunga tōle afa. Ia tono o naisina vaenga o te iloa la wawa te tō ele malo. Pe ala ngā te tau ona whaise pālota ai le I tō tele tangata o listala. A tonu me whai ene toi whatu na I maa toi wha umila I titi atu le taimi I lo le iwas furu aso lea. Ia le na wha pe tu tōs furu aso e o toi a mōle fits furu po le valu furu pasene tangata. Ia o te ilo o whainga wha pene e tawa na tōs e lau pasene o tangata fo I e maana I e tau ilo e tu langa e tawa na se numera me tau le threshold po se numera e amana I ai tau ona e anga wa e whaingo se pālota. Ia pe o le tūlanga na o tātou mon mawina fo le sa watu fo inisi o vaenga I ana
whapipi e tātou i saunoanga fo el palemia i matonu mo te whonu le aso lena matua iwo le te lia talo le tupe ia le te lia lo pawana o le vainga mai le whaina whaanga ioi ni ngā ruenga le malo pe ale pasia talo le tupe ia o le avo i la pe o le tau mo to le whaifina unga pe tau le whaua pe le minority government po le vainga le te e fo i Naomi Fiame ia pe tu i sesi parti po la la se faina ia o mena e le mai lo tātou i le umamama tātou i le whaavai po a tonu ai whaavai lo tātia nei ia o tātou whanongongo le tiopo whia ngai i le ia a le mea tāua o le tangata le mwheni pālota o e le stala pālota a whai lawa e wanau pe whai le swinga ia po whele i tū ai ia o le mea taulia ia whai le pālota ia o mai whai le pālota o laina pe o lai fia o ia o la sa whai la pālota pe o te loa ana ma whai ona te tala le stala tui whafo te pe o le mele i New Zealand ia ma te lo no wha e tau pulenga le i tātou o ma tala i mwhai ana pālota mai le New Zealand lai Australia i pālota tātou nei ia o Amerika i nei whaina pālota tātou nei Amerika po Britania ana ma whai fo lana le stala tangata i sa no foi whafo ia o whaingo fia le loko o sili maulunga limsu tolu pasene le ia fo e vavai ia ai se vavai a tono la foi vai la tolu saunga le mu mo tal whenga i la tovai ia pe o le tūlanga na ieli le tele o sinu o lo o mawhai o na pālota tangata e le ono nofo tono nu a lo ala lai whafo ia wala to tele ala i tau tu atu nu e ala i la to tupe wha moli ia tūlanga wha pena eu te tonu ai o i Sāmoa ste mi mumu ya la e tau wa i la to saunga le mul fa nganga teknologi o lo msalo mi o i te mi e sele le palo te tu o lunga e o tu o mi milo e si fai ngani ai o malo se ai mai te mi ne o fai tete ya tanga te tamana te lo o stata le ste mi le e vanga lo lua moni le ia o le pasene tu lui o tupe o le OCR, le na whaasisila whatup whale leo New Zealand, ia le utu e whapau, ia tono fia la utongi mo kesi nei taimi pēa. Ai whanau noa le tele tupe lau vai tualu, lau le pasentu le mo mai. Mo ilan tulu. Lua tonu tesi ma le 2% le a fo ina wo iai le pasene tulu i o le tupe ia whatulanga le whatupe whale leo New Zealand, le Reserve Bank. Ia Maria la to o le temi mo le o e tu niso fale tupe o halu la la to pasene tu lu yo mo kesi ia o la to mautinoa ina e sui o ana lo ne la lo te usau fo sanga la so la ile ia o ngau la to o va mo la lo ala le i sui nga le fale tupe al tu la la ia la o ma ne le o mo la mai ma wa pe no la lo ai fio lo ia a vale o tot fulu tesi luolima e mana o si la o pala si la lo mo ke si le la lo limpa seni fa te si fitu lima elo e le si o le si fa te si ono iva ia o to la ye mo la to la ye no tupe mai fal tupe ia me se fo la to fa tau fa le ale le mo ke si ma ia na me le si fa te tainga a fa pe lima se la wa fe ta la lo mo ke si o ta na ai foi mo le lusu lima tau sanga tu sa nala a se felesi pe faiti tia la to pe to tongi tolu se la ta la ile tau sanga ia lo no winga ona wa la se a fa pe la e se fu tau sanga na to inga fenga inga le ia fa te le e se fu tau sanga le to se la ia mo to wa finala la se fe mo ia ile ia atono mo le si malanga ya Sāmoa pe va pe o Sāmoa pe o nai vai na o fi fa fina o lai fi la le malo o le o vai atu o le e wa matana va vai fo ile fa le tu pe so ani le tau so fo ngale a misia tau watina e ngau pisinisi pe ia o nai alu ina na to wa ata mo fi le tu pe no mai pisinisi atia e le pisinisi ia e va fo ia no mai tu pe ma fa nga yuri nga luenga fa te tai a Mariela le va vai atu i tono fa tu pe o le Reserve Bank ele komite tau le
MPC o le Monetary Policy Committee. O la tō lana le wana whaavai le committee lea, e whaile la tō pārota. Pe a wai whaatasi i tua ngā suinga ia pe lea. O lea lai mō mai le pārota le na whai. E le i tō tasi ina tō ese e le a wai le suinga lea. Lea la mō mai tala mō le taimi talun whaavai mai le committee lea le whaltupe. O le olona lua i lea ona le a wai whaatasi sui uma. E le lafa whaatuna mai. Pe sa palasi i lalo le a wai pasene tūlui o tūpe pe lea. Mea me si leo e atu e tangata lai le fia na manatua ai e taun whaate le tangata lana e fia o mai tangata le ela tō tupe la invisi. Ma voi lai maurunga le pasene tūlui. E wa sauro la lo ia mo kesima ia sawo foi la lo mal pasene tūlui o tupe. Ia ai on sa i on ai se fia ina mo ia lai te lo ana mo tu. Monele. Ia o sau lalu pasene tūlui o tupe ia ai alu lunga le tau le pata fiu lai. O tatala no le vaso le ne te le tau le pata le na watu e valtala e fia e pe fita la e fia tau le pata le teni. Ia tala se fulu. O le la mai la pe po tu si lo la lo le no nga fa pe. O tu fa tau sau pata. O le mo me o le pata mai si to inga pese margarine ia ona e fai mo fo fai le anga me fa pena. Ia na vo sa mo la to fai tu a fa tuanga. E se fia tu mo le cholesterol mai si tu inga senga se mo tato. O le fat. No. Ia o vai nga umana e ma fo e afa pe o tinga ina le tau o e le pata. Ai to e mai e mo. Ia si li vai si vai nga e tau mo fie to se te fe mo so fo malolo ia va pe le si le ia o le pata ia ona sa ia la tongi le fai le tau le ia. Ia wa msanga e le tangata e tau mawhale pata wa peo le masi po le whalau. Ia te wei pia mawhifia po le sisi pe a whai po luka pata. Peo le mawhifia peo le sisi le tipi ngole. E pia nei a rea tui. O talu aina mato whai po ka lai muso fo malolo in mato wha fonga fo tala no. Ia o mato e tala no ma sisi ma whai ma mato fo research. E o atu ia peo ngā o ia le watato o le poloka i tato ala toto. Ia ala to nei la le toto o le sa ngoi. Ia ona poloka o sil taimina le ma foi mo strokes mo me wha pena. Ma foi o le solonga le ia wala toto ia. Ia a tonu le la ua wha lave mai tupe ia taua. A tonu na ua mai malfi au. O lo toi wha taua e se vei. O le maa li o lo whai taua atu le pepole na mai. E sau le avo le mau la vaenga le fata o Fonterra o le company New Zealand le support ma lo sita en New Zealand. O fai le anga mai fata o anga me si ai manu mo susu ma pata me va pena. O le family tala la vaenga le ona o le tau o le lalo langi le anu fata se tatu. Fapea ana le leile ma ro ai fata a woltu te fai le mena ano lo foi tangata o le atunu ni. A o nei taimi foi o lo longa ma maftianga po ni a fare la vela fa. E ave e le malo tu pe so ni la ya la tu pe na la foi la fonga. Ia moni. A le fa mai langa o le taule o le pata o le a fa ta si fa fole o me tato. E te tau o te tanto e tau na se awala se ofisile ia papa se si matano. A fa o pe o le mista tu pe a foi la me te foi el to nga taimi le. O le e oi le fo le tau so i fuanga tau ma fai e whaatūranga i a pāling tipi tutongi o tangata le tau fai a lewa i atu piliona le whaapopo e vo le si halulunga sutasi pasene le tupe whaapopo o mo meo tupe maua le au fai whaatoanga ia le tasi tesi ma le valu ia piliona tala no whapela ia le nei a pata ai longa ato se tesi o tasi pasene le ia tumi ana no foi tau whapa ua le pata New Zealand ia nao New Zealand. Ai whate dia i tangata lai whafu. Sauli. Ia o wātui i lea o ngai la lo le motu i saute. Na sa whaila so sa ili ngā tupe man tupe pe o ngai tele ina whai sa ili ngā tupe i o mosuka lati o tamai te whātaua. Hei pe o wātu o le pata o le poloka pata lai whai. Ai po se mātua nā aluwa ai si lunga se upe ngā o sota inga lai whaasan lau i si po se whale o loa le po le Westland Dairy Ea le ta ungale. E pe tele o pata e whaatau atua,
Ia lo la tau whaonga wa pepe la iti tia situ pe ma wala e mo sinu sosoan. E whaatau la le polo kapata e whaatau la. Ia whaatu sala tau luna e ta ua o isi polo kapata wo o futala. A lala e whai mai e maua e la tau le tala mai le whaatau la le whaatau ato le polo kapata e tasi. Ia e mwavuwa se fulu, wasila tau mara se fulu a whene ia leo whainga o polo kapata ua mwhaina la tau whaatau atu. Ia le whaatau la nungu ina ua tere tangata e o whaatau mai nao tau mwofie a. Ia lawa. E maari e tele mo le mawhawhaunga wha ngumi tūlanga tama o ainga. I tupea a tele le timan po le mana o mio se mta o. Ona alu le lunga le tau a. Lango to tele tena tama na o e le lava a. Ona alu le tau. Ai ale tau dia. Iona palasi le tau se whaatau tangata a. No whaapela ia. A tato whaile i tau o pata i sinu se umato e siaki le tawa mo. O sinu like a petania, mas ai vai le tau le pata le whaatau ena. E maulalo atu le tau le whaatau ene. Mena a mai tangata mai whafo New Zealand lana no fo isia tunu whafo ne. E mai ofu le tau olo ene New Zealand. A olo ia lai whaatau le mea lana o mai po Petania. E tau mo fia maolo. Ia o mena e leo atu ele fo le leila o paketi e le ia se e a faina tele pe ale ai pata. A pata ia New Zealand tele na whaia o so isanga tai o Australia. E no po vaenga le Australia le te mutai so pata. Ole demand, vamo demand na roi. A mai o to o moni pata e o tu mata pata si tau mo fia i nei. Sale. Musanga se fai sina malolonga pupu ia na tue wha mo waile tanong fa tai. Whaawau lava le tātou talanonga le pokalame o talala walunga o le vaiaso o le pata ne a masanga sa masani fo ina na tawa aie ia le pata fo ilea mana ia tamutai stainless of suya i mai male avoka. Ia watu fo ile avoka wa alulu. Yo, o le avoka i mo ia le avoka e le te le se cholesterol sangata i mo wai. Ia le mapokalame malo scientisti vo le matala no e nai fai alo. E le mo le cholesterol e le avoka e mo le pata. Ia matauria o le pata na tala mo masa no Sāmoa. Ia o e wo fasina o miu tele to fa tau se pata. Wa vo tau ta. Wo le vo tele to ai vo e se pata. Ia. Tu sa pe ai vo fa la o si le na lo ai ole. Wa tapa tu le avoka tau ta ia sa oi si le
Te ai fua. E ala na tamai o ta itale tu tonu ia. Ia. E ne ia se so la tu se me tonu o ia le o ia lima le tu. Ia ua atu ile pasene le wahalo i lunga tau o le pata. I te tonu le tau sanga, si tia le tau o le pata lava i New Zealand, ono su 5%. A whapela o le pau o le pata le na i e sfulu ma sin talwai, e tasi le tala. E o tala ono 5. Ono su 5% o whapopo le, i le tau na i e momo. Vai le tau ta. O le tuma fau le tato apa masi wai fo is, tasi o ma whainga luenga e anga le lei mea mai tato apa masi fo i e na whainga luenga le atu ape au. Whaina lo i puti e na maana i ala i e te le mai e. Ia malo. Ia o leo pa ai atu i le te leo suinga ia wa whaia i le malo fo i a masanga i le tūlanga o le tūlanga whono fo i lea ni usila e pule i nai puna o a le atu nuu. Ia pelo vai atu e whaia si te leo suinga ia o au mai fo i pen forsia le aso nafi e le whainga malo. Mana ia a fo i mana e le wawa i atu. Le vo ina mo i tato telefoni nisi o masina o tuanai. Mai na fina wa ia fo i whainga malolo ia i nei a o te mi o whai ia. Tu whaata wana fo tanga te palo to mo la to e sui le vaenga le ta o le RMA ia po le Resource Management Act. O le tūla fono lea na amata o na whau e whainga malo o le leipa ia e pe whaale a waile national langa i tere na awhia i nisi o vaenga lai fia la tu e whaau pe tai pe o whaatau anga ma. Ia e pe o le tau whainga e whaafo na whaifo mo le soani tūlanga o le whasuia ingo le tau. Climate change. Ia na whairola e la e le tūla whono mo le puipuinga o le tato vai tafe. Ia o lau ele o me whai e ina ia whai titia ia ngā ruenga o le i ele whasua ingo le tau lo a fia i nila lang ia me tfua tato ni New Zealand. O le whala velawe na le wa e o wha le tua ngai e nisi o lato mo te le isi o vaenga o le tūla whono pe wa ia i vaenga o whaatua i ai o na wha ngai ui mwha ngā solo nisi o atina e le atinu. Ia na whailore o whausanga le national i o nisi o lato i ai nei e sui le RMA po le Resource Management Act pe apale mai. O le lau tamo whai na iei whisui e inga whaatino i le whai ungo o le tausanga nei. A le suinga. A le wa amata na wha ngā solo mai nisi o vaenga nei e mai e wha mamla mātiri. Ma wawa ai e tolua vaenga i e wha pitola la towa e tauna sa idi ai fina ngalo le atunu ia e le whaise tanoanga fo i whala o tele tunu o le pane mene. Ia ma pāsia o whanau naunga o le whainga malo. Ia pāsia o whai ungo ia te semo o tausanga nei. Pela e tolu vaenga i e wawa i e toi o lai taula i la towa i ngolo a mai fo i wato i fina ngalo tangata. Wawa i le tūlanga o ngā ruenga te tele fo i o infrastructure i ala te tele a wala o fale mewa pena. Ia ma mole tau whai e fo le na tia e ia o development na tia e le tamao a ingo New Zealand. Ia o le primary sector mo ngā ruenga i e whai e mo whatoanga mewa pena o le fo tau waila tō o ani tūlanga o le fo i meolo i le e te tonu o tūla whono ia. O lo o pe pona tia i lea fo le anga i luma ma le ngā solonga le leo o nisio ngā ruenga nei. Ia ma le fresh water lao tato vai le tafe, vai tafe ma vai tūloto. Io vaenga na le wawa e la tō ina ia whai le swinga. E pela a wawa i vaenga ia o la wawa i awo le pūlea tō tasi le malo, ai watu i mō pūlea nganu. Wa o whasata ingo vai e la e se vaenga se tū malo. O la me la pūlea tō le malo, se tū la whono whape, i la tō watina e fia whai. E pe o vaenga na o whaulavi fo. A tū at fo i pūlea nganu e whai e. I na le me e tō e mai tō tangi mai tanga te le malo e whai atu se whai. O le whatata inga maaria i. O mea vole le tō ai le treatment o vai ele no ta toa I Hawke's Bay le musua e foi tu le vai la auto no le vai ia e lai foi pui e tanga ta so I fo le vai ngana
ia tonu to inga tula fonu na leva ye ai mane o le ova ia tu i mane le fai esa sta to po kala me vai ngale im fa mal mla mati ai tonu e mau mona to fo ta to tinu ai se taimi a fa tala no lunga ta to le tio i mai fo fina ngalo ia na fai fa ta si fo le sta to pe pai ave pe io fina ngalo ia na mo mai ta to fa fo ngal sam o le si fo ngal mua ia na la to lo le ia le fo i le sa o ta to i a me ya si a me si swinga ne a fiel to te lo ta to malo ia o mai i vaenga i o whaamnianga ia pe en whaamnianga mo me o credit cards ia po kalami pe o po au ngā mo tangata ia o le ia credit cards le tō langa ia o pe rewards po whaanga ia vaenga ona nafi e po tala toa nafi na mo mai la email i airpoint cards wole la le to fa ile finga pa anga le Kiwi Bank ia male airpoint yo langa o musu le Kiwi Bank le to isana tu pe mo wai e tu la fono e o sui mal malo ole fina nga le Consumer New Zealand mutanga ta tele ia charges po tu pe e tu tongi pe fa ngalo ka ole vaingala na o vai to e le Kiwi Bank tia mai maniela to fata inga mai afa pe fa ngala o ka te lusuli ma fe tu pe te fa lo la ka le ile tau sanga ile a fo ile lo tau sanga ia e longa winga e fta tau si ko e pe fa pe na e ola e te le tu pe le te o wa tono o le ka ole mena to la to te lo istanga a me se tanga to la fa tu e fa ngale ka le masina o fa ngol masina tu tongi uma e longo e le se pasene tu lu e mo le bank o vo la uma le masina le si tu pe tonu ile ka la tu se na fa ngai o le ka e fa yo fa tang e na uma lo le la asomol bul le masina tango me lo tu pe la lo savings a mai pe a to ya a la fa mo le bank fa ngola ngoi tu pe le ta la fo ya la tu fa ngol le masina na pisene lolo il pasene tu lu e mo le la to pasene tu lu ia a vai nei la e ta fiele vai ngale e la le to ye tu tong ye fai e lo no winga ngau la to wa le fa mai fai asine tango ta o le fai ngol ngal winga le e la tu wa fa ta le ticket man malai va le no fo le airpoints charge le bank avele vai ngale e fa tu la ngal bank ia o le tu pela na charge ma le bank charge ma ya o le fa nga ya uma dan masina le se tu pe o wa ya le se le tu pe le fa tu yo me la na wa matana withdraw ai mo fo le situ manel fina ngale New Zealand Consumer New Zealand o le awa amata mona fina wa ono le tetele o charges o le taule fa ye si fa tu pe i to inga cards se le fa ye le la o lo la to inga u ia le wa amata solo mu ye o le lo la pe la fa fena fa ai o le pole mo to le ye le ki la o le airports ia ava pe o nana mo fo sa o email o nana to male le si va ngol pal kala fa o lo va ai po ani si me su ye le avo le venga ngana no vai e foi fa te o fa ya la to se la to fo ka pe yo meu supermarket lo fa ya la to cards for ia e pe ese ia e fa ya ala nga lai fa fi nga ma fa le tupe ma te o fa le card na ta wa no o se fa le tupe ia ale tu langa na ye ya ai o te fi ta la ka o le tele la ta o le tele vo na ta mai o le pasene patu e ta fu a me le malanga a fa pete malanga sa mo la wa fu tu fica pe fi le tu pete mana o miele poli vo va so pol masina e la tala le fa ta sina tala i tu e le tite wa sulle meta la pe lu fa tu pe fi le tu pe na va ya ia na titele a fa pe fa na e lu masina io fa fo ina na ave ese tu tongi le io na o ngau le stupe mo mi se le si breakfast style e mana ia la mai ngana wai te le nei tanga tai e malanga i Sāmoa pe le fa ngala ka le tela tu mo fa pe le ANC le la tu nga tu pe tela tu el masini fa pe na Sāmoa tala io a fa pe le fa na wan masini le Sāmoa mala ka le e fa fu na ese tu pe na tu la tonu na
Ia manel ai tiele no wa tu pe fa tasina mai ia ka bo mo masino fa la vela te wa po fe fa po no lo tu pe te. Ono te va tu masini e tu I fo tasi. Ia ta ia wa ta wa masini a. Yo le te va tu ia ta ia le te leo. O le au ngā o ia tu lo fo I o le ia e fa po na la lau tu pe nai. Te o o ia. Ai o le si vaenga masanga, mana ia tele le tanoanga le na vai atu sa fai e le sui le o le le toni sila o Kayan. Kayan Espena. Ma le tangata le na fai le su enga lea o le AI le kuku. Ai mai se ale fesili le pe fa pe le tangata lea. O le alme tupu pe o ane se taimi wa. O le tangata soifuele o le tangata pitusile na poto I le nei fo ila la o poto atu masi mane tele ia le interview na va ia tu e le te mi le fa pe poto to ia ta mama ia sili atu la ta mai masini lo tanto ia e le te mi tata lo le na va to la ta ma tau li o ma fo fo tangata to tele le tu fa ta si o na poto le masini le ai ato tasia o ia pola le to maina ia o na te a fo manuia I na fo I fa muianga le to ia ai ato fa tasi lo ma fo fo tanga te to fia o le masini le ia mo lo le tu langa le tan no ila o e una poto le masini tangata ia fa pero le sfisi ana me o ia pe ate o poto tangata le masini ia vai lo mo tali sta malo lo ngale to mo mis tangata ia o te loa e ia fofuanga le vina fai e de ma fai le masini ni fatina e de ma fai e masini ni fanda o mosi tangata o ma fofuanga ia le na o masini lo na winga anang angata la ile ma fofuanga masini le na ngata ina le inisi ma fofuanga to o tulunga se longa vanga na ale polenga le ia I pe ava vai ma o fo le me onu tu ai te ine o poto masini lo tangata ia e tele ai si atone male vol fa tel no fa sam no ste mi lungo tato bala leo e me ono o ye ma fianga tangata ava pe wa masini nei o le auto fisini mai masini si te mi a watu lungo o nisi fo yo penga so te inga po la lo bank account ai self fisini po se robot e vai le auto fisini mal masini tangata po ia se robot al tangata na fa ia le robot mal masini o va pe ia le auto fa sana mal masini to fa mal fisini pe ele vita wile to nga fisini al tangata le na fa wole le masini ne a ona lumana ia te wa le si pole nga tonu tanonga na o le weaponizing po le fa ingo mene le ata mai le I mo tawa ai te o sa valia tu lo mo wanga o lenda mai ko ni tingi masini va pe nei ma o le lo pola tu nga tala no ai ia ata tu o mea e lo pola le ia pe ona I mea na pe va I ma o lumunai o la wa mata na fa nga I tau o le ata tu va I mo drones o masini popoto mea na o tamala na alwa to o malepe mai ia le fa ina tu lo wa fa ngango ia o tangata e manu tangata lon so I fu e tasi a leo ia na o masina fai tue fai ia te tato va I po fianga I laulangi te lea le swinga na mai le tua le poto tangata fa ngalili ai asese lo na fa nga o le fa lo lave o le ana sa o I mafofongo I si temi na fa nga ile ia esi ale me uto fa nga yes o le si vaenga le tuwa ia tue am sanga ni pepa le tala no ai pe o le poto masini pe le anga e mawhai ona pe o le na sao no le tangata le mawhai ana whai le tonga fiti fo ile e mawhai ona ele mawhai tangata ona tape e o ale pene tau pe se I mai le palaka pe a whai se el palaka ile pe o vaenga mana le ta fa pirtani o functionalities o me umana o le tangata malona mafofonga le na fa wala si le a te o tupu le mea o le mele tauna nga yo ia o tangata le na no foto e fa uma ia me e mfai ana to e awa I le mele na lo nei ni lo ke ki
ki fo le aru po la me tu la o mana fa o ma me pui e pa o se fa le vela fa pena ia fa pena foi le la ta ta no la ta vale le wa ma ta ni no mai o le se ta vale e volta vale ia na vo mo fa o ia a te o ele me le tu po la ia o me le ta mo o la o mo na ia a te no fo ta to wa ti no le fo fanga le di ai ale le lo immune system a tu so me na va ia ta to ti a tu po mo le me le ta mo fo tu le tu na ia a te le lo va nga se va ta to PCC ni si fo nga tu i po vela te le me le ia to no na i me na ai si te lo e o mai va nga i u le ia o lo a wal poli ia o le tsatsal no al vaengan ia mai se foi lan vai meo o pe o masini po ia ta wal poto lava le fa a teknolosi le tsatsal no ai ia pe wa nga foi masini po ia tai o tai lo ma tua ia pe la o a vai foi ia le se ni tanga tai la tunga o ile fa le o lisi ala e na le o ma wa tonu ana nga foi mata la ta to i vai nga i meni e le se me tau fa lo se ai ngo le wela to camera te ia o le wa mata na va i tu langa fa pena e o so na o sia i lo fuanga tai pe officer e tu sia ma le fa o la papa this place is under surveillance camera surveillance tu se lo fa mai fa te o le e me pu ate nei ia o le leona e na fa te lo le ngoi le ya lu tonu wanga na tanga ta wala to mana o ama wa ye le se mo ye ai pe va nga na ta fu ta to va ye to o ta to nei o le ta to la a te o sa si to no o le pa o yo le o sai lini e adu la to tanga tanga o pe sa o i de e o fa la o le tulanga na e mo i adu la to tanga ta la le se me ngo ye pe fa le nga ai le lo po ile na sa ya le kem ia to mo le ia tangata o le se sengana ia malo o le au chipo ka sa e mana i foi vai nga le tono le sa fa chano tu chano tu cha to kala mele atul chaya pe mana i foi toi fa na tu vai nga cha wo ia msa ia vai nga le i foi ngo tu la fo no foi le consumer me se financial la side i mo me tau tu pe e tau on fa mamla mai company tangati o tu tile ona tangata fa tau ta vale tu sala no no tupe mai company le e fa tupe le ta vale e pe ta ile o so ni si fo in fight you e mo wa tele yo va ngol tu la fono ele i o le Consumer Finance Act ele i family ina la to ye le la o fa to no ne to ngi to se la fast food wa fe ta la ono o le solio va ngol tu la fono ye de family ina la to ole ele vano sa utato le tio ai e lua falta vale na fa sala utato ia na to le ile falta vale na mo ina umalo o fa le o la le to fa sala ale al chipola na watu fo sa ese tasi fo yu o walo Sāmoa sanga due ia na fa yelo fo la ta fo la na ngalwen awa o le amatanga mai e ia lu tele lo ma fo me company ta vale ai mi se ala fa no longo le wala na fa sala la o ta to fa o fa sala o fa ta va a fa sala o ni va pe lo le malta ia on el ta to fa ta va le na fa ta o sa ta va o va pe lo ma fo tu se le o fa o on el fa ta va le na se i prep de la fa ye la fa ngala o di ia fa fa le o fa o le to talia ina lo se fa le talia ina lo ta to se company ta va e mo tu ia alfa la vena e mati tipa mo tato tangata ele umiana na fa ia le si fa si silanga le sfalta vale ai vidia tu lo le si ungali na mo watu matala no wa to e apel ta vale el company le na fa ia tato falta vale le la o fa taus ia na umai na mo lo to fa sa lo company na mata fi lo na on tu langa na e tawana fa ia lo fa fo o la to le na tawana na mo tangata e tauna va vai po lava le tupe fa wa le ai le fa pe le la tu lo tau fa le ia mo le tupe ia na to le to fa mo ta va le ia te le me u te le nga wala ainga
ia le la wa ia o le sile company le na i fu mo le tio na be se ia le wo mo mai ai wa la wa te mina ele o sa o le fa ngola tonga luenga ia le o toi mo tul ia tu la fo no mo ia ma sai tu le lo po o le stanga tali fa fu mai manu ia pe fa pe sa i se ta va le fa ta wai a tonu mo to fai fo i to a tonu e pe e matamuli ni se fa so mo le fo i o to te leo tātou, e rei ma se si sana tu pe la tu pay cash as ta vale. E o ma whaile awala vole le mai ai tong tong. Ai ma neo le wha so i lungo tātou por kalame. Ai misi ani wha le tonu na iei. E wa ipo la se si so soani ono mo o tu se si o le tātou au wha longo lungo. E so soani lam tau. Ia le fo, o le matonga luenga. E mo lo se tala ma te loa tauna sa idea se fofo. Ia ona sa ili le ma tau na fatale no fo le lungo tato por kala mistemi mumu o le nga tato le tio e vai po a me nga mo tato so fo nga ni ia tia e tato tono levo ia tono tato mo wa ma lo lava ia lo score mo tato sa ia tu so ta lo ta ia tu sta ia sa le o le te ma fo fo ava pe o se fele a o le lo mo talo sia ia fa malo le au le moana i sa o longa le ono sa o le ai o te iloa e ne fa tamala foi lo mo ia a Alisavia e tau foi le ono te fa me alo foi tato fa fitau i pe ai tu sai ia talo sia ia talo tai au ia ai fa tai te lo venga sa mo po kala me nei tai au ia le mamalo lo fa fonga ia o le tato po kala me na tala la walunga o le vaiaso, ia manu ia fo le whai ngol vaiaso wa le vaiaso e umi o le asumano lo le songfua, ia o le aswhanau King Charles, ia o le tupu o sa lesa, ia ai mau ai matato asumano lo. Ia manu ia fo i mas whanau o la tau la wha manu ia whaatasi male. Ia me se fo i le sisinga fua po le tuto o tasi so tato malo Sāmoa, manu ia tele lava ia tāpenanga po o vaenga o mono whaatino ina. Ai mai se fo nei vai aso ngana Sāmoa. Ia manuia lava le whai ngol vai aso. Whaasoi ia mo nei taimi. Ia, whaasoi fua.
Ia toi whatalo wham toi whamalo atu le tato au whafonga. Le o mai le taimi o le tato polkalame o le asiasinga ingase ngase. Ia peona maasani ia sfarai le taitasi. O le tato sauninga loto le atapinaina lea e le sunga le whawhenga inga ia pasta fono I moana whaaita whaatangi. Mai le ekalesia, mai le urua I ekalesia Pentekoso o le ato o le tana le lei I tawa usi mai loa le whafonga. O te whātalau whātu le nei tai au, le alofa malanga le leo lo tātou tapau sili, tai mailo soifua ma lo tātou wola, ua tātou mafuta, I hale le tātou Paul Kalame, a se singa I maota, ia e maisi fai o ainga, o lo iai ia whaatafa ngasi. Na o te talo, ia e amata I le tātou Paul Kalame. Matango file nei tai ao lo mātou atua, ua maleifua mailo a inga, mātou whaalongoina le mawhanawhana o le susulu o le la. Nisi o taimi sa mātou langona le timu ma le malulu. Na o le I o mātou loto, o loo tū mau lama tau manea I mea, sa whaia e lau a fio, na folfulaina e lau a fio, ai le I whaavaina le larolangi. A mātou tā pena e tufa lo mātango fie, wala au I lau a fio ina ia whaapea, o na whaamanuina lo suafa, a peo mātou tangata e tapo I atu I a te oe, tufa atu I lo mātango fie. A ia vea fo iau a fionga o se vai malu, a wae o mawhatia I tonga fitinga. Whamanuia le nei ala leo, whamanuia le whaafonga lo atunu I so se tafa. Au ulau au auna, a ia maualunga so vi inga, o no ke viso lo mātou li I mal whaola. Amene. Ia na tuinatu mo le tātou pese ia o na whaitawai leo sina upu mai la fionga pa ia le atua, ia le li. O lau vi inga, ia whai lea, Taulanga, taulanga whamanu, taulanga whawhetai. Ia langona mai le langi o laualanga. E pa ia taulanga whamanu, taulanga whawhetai. Ia langona mai le langi o laualanga. E pa ia, le ona le mana. Hallelujah.
O le tusi whaitau mo i tātou e mau maini nai upu e whala e au ai ma wha amalos aulo tātou tai au. Tusi e salamo o lona mta upe se lau fast full ma le lua. O te whaitau mo le whai upo e fast e au le whai upo e fitu. Salamo e se lau fast full ma le lua. Whai upo e fast e ia whaangata mai le whai upo e fitu. Ia wha peo na whaita wina, wha whunga maia, la fionga pa ia ne atua. Na o tepa ilo uitu, ile tu tau matau, ma o wa ama ai, a ua le ai se tasi e fia ilo au. Ua le ai lama, se alofanga ia te au. Ua le ai se tasi, na te tau sa ili, iau ia o wola. Io vai, no walanga atu ia te oe, ma u whape atu. O oe lama lo manu, o lo tofi, ile nuu o tangata ola. Ia e whaafonga mai, i lau alanga atu. A wā, ua vai lama au. Ia e lawe a i mai au. Ie tuli loa mai a te au. A wā ua siri lo la tau malosi i loo. Ie a matu la au ai le fale pui pui. Ina ia o vivi atu i lo suafa. E vanga vangaia mai ai. Ia te au oe ami o tonu. Pe a e anga le mai ia te au. Ia whamanuia mai le atua, le whaitawina o le awhionga pa ia. O nai manatu le nei tai au e whaala e awai, mai se ia i la tau, na i tātou mātua mātutua, ia uso o tua whawhine ma whanau, po te tonu o le whale mai, po te tonu o ainga. Ia iei le talitonunga ia pa iatu, sa mātou whaamarusi au, na ia whapeo na tu mama ina ai tonga fitinga. Mana tua foi. Po le a foi sa mātou tala no atu. Ai silia o na au le tala noa le atua i ate oe. Po le nau foi o mātou e fia pai atu. Ai a pai le atua. Ia i te langona. Tātou te langona. Nei whai upuma nemta apuna o whaita wina. O loo whaali ai, David's cry for help from the cave of his despair. O le tangi ma le alanga tāwita. Mai le ana. Na vea le ana e whai malafitanga o le au auna ina ua sola. O le ana e leo se no fuanga e matango fie. E leo se no fuanga foi e fia ma toa i se tangata soi fua
e soifua ma o lai. O le ana foi ua na o sina panga noa e mapu iai, si to e te ale ngā o sā. O se no fuanga e pōngi sā, e le mawaise malama. E tau tango foi, a wā si saunga le mu. A whaila e pōngi sā, ia, o lo na winga, e o whaatasi de pōngi sā, male malulu. Ai a whai foi e langi le leile aso, ma tālingo li ngoa wa mata ngō fie. E pōngi sā ma malama teisi, ai wa iai foi male vivela. O lo na winga, e leo se no fuanga wa wha mausali mo se tangata soifua. O le tangata wa mapu tinga, wa so se vai panoa lava e maua i se mapusanga, wa lava le nā moia. O le no fuanga e tu fua, e tau mate le saunga le mu, ia po le fili malana lama. Ioe, o ngase o le tino, maona tinga, e pei o le vanu, e pei o le ana. Awa e le fia mo le tangata soifua, e nofo i le ana. O le manatu foi lea o i tātou. O le tangata soifua na whaia e le atua i lona whaatu sa paia. Soifua maloloina. Whai mai le tala le kenese ua uma o na whaia. Sila atu le atua ua le lei. Olo na winga na matua malu puipuia lo soifua malo wola. O le tātou pale i tutonu o le ngaluenga le atua, o le fina ngalo le atua, a o lo o iai mai mati ngā ia i tātou. E le oceana e lea o lo o tātou sola iai, o na iai o na i tū tāua. Lua, whai mai le tala, ua pese tā vita, i se pese wha noa. Ona o le me ua tupu ia teia, ua tu ua na o ia. Ua lei loa e tā vita po fea seisi mea a suru iai. David's lament of distress, and no one was there on his side. O le ala le nā whai mai na pese ila na pese wha noa. Ua ma aifu, pangalea ba aile tu tamata wa lei seisi o ia i loa mai o ia. O na usu leo lana pese wha noa. Aisea se isa ili se fiso soani. Se isa ili se wha la ei au mas wha malo si au. Manatu fo ia wha pena fo i oe maule nei tai au. Iei teim watu o fua i tātou. O ngase mamai o le tino ma le mafufau. Peise i ua leai seisi o va ai mai. Peise i ua leai seisi o i le tūtau matau. Po le tūtau ngā vale po whea lava ina ia whaapea o na whesoso ani mai i mawhatianga. Ua sā ili se whesoso ani mai leai tū ma leai tū. O le taimi lea ua langona i e tāvita le tu ua na o ia. Ioe, o taimi o tātou ti ngā, o taimi e tātou te langona ai le tu ua na o i tātou. Ai aua te popole, pei o na o whai atu, o le manu po le ana, e le o se mea ea le wa ame i tātou e le atua iai. Se i tātou nofo ma tātou wa ama ai. Se i tātou toa atu i ate ia, na o ia lava lo tātou whaasingo mana. Ioi o le taimi ua malosi, o le taimi foi ua ngese le fia. Ona ua tātou manatu, ua tu o fua i tātou. Na wha leo le pese wha noa ale whaisalamo, pei e fōlinga ua na o ia. Ai le ai,
o loo iai le atua whaamalolo, o loo iai le atua sila fia lo lumanai ma lo tātou tuanai. O loo iai le atua e malama lama i o tātou wala. O loo iai le atua o le whaamalolonga. Ioe, tātou te maua le whaamalolonga i le teimu o tātou manatu ai, pe ia ua tu ua nao i tātou. Tātou te ilo atu le atua, e ala ilo tātou loto whaatua tua, loo soifua o ia, ua nao ia, ma oe, ma ia e whaafafonga mai, ia tātou mana onga ma tātou talotalonga. Na o ia lo tātou whaatua tuanga, na o ia lo tātou whaamoe moe. Mai pese ale e whaakasa, Yesue na o oe o lo matou whaamoe moe. O le taime te tu ua ai na o oe ma o tinga au e te popole. O lo sila fia mai oe e lo tātou walii. Na tu muli e fia wha uma i eile ne yaso. Manatu tāvita ua fia te tala o ia. Aise ia, aise i tāpua i le atua. Se i osi sana whea ngainga bi inga i le atua. Whai moile whai upue e fitu. Ia e a watu lava au i le whale pui pui. Ina ia o vivi i atu i lo suafa. Ave ese mai le whale pui pui. Se i vivi i atu i lo suafa. Ua ta ua le ana o le whale pui pui. Ua ta ua le pongi sā o le mele ma whai o na tai tāpua i ma vivi i aise tasi. Whai maila na tala a watu au. Se i o whea ngainga ma oe. O siosi le la whea ngainga. Ina ia ma whai o na vivi i atu i le atua. O le osi ngā whea ngainga o ia malana atua. Mātou te ioe matali tono le lui tau fo i lea le nei tai au. E le whaatali se i tātou atua toa. Ona tātou osi whea ngainga lea ma osi vi inga, ma osi whaafitai i lo tātou wali. O le whalpui pui e lea o se nono tanga lea. Ai o lo whea ngai pia i tātou mala o ngase ngase o tinga ma whainga tāo le soifuanga. O tonga fitinga o lo tātou whaatali iai, e matala oe e te vivi mai whawhitai i le atua, e ala i le loto whaatua tua. O lo tātou whaatua tuanga, tātou teo lai e le au noa. Na tā penga i ke viso le whaolatanga, ina ia tātou manuia. O i lava e tali tonu ma whaatua tua i lona suafa, na te maua le whaamalolonga. Whai mai isaia, ona whaalavalava, tātou te malolo ai. Sola e se mai o ti ngā, aua te manatu e le o iai seisi o mā tanuina oe, po o sila fia oe, o lo o sila fia oe lo atua. O ati ngā whea ngai ma oe, o awhainga tā, o atong fitinga o loma loma, te talo i le mana o le whaolatanga, le atua mana le whaamalolonga, o atu ie o loo i ali i matamai tai fō mai. Ina ia whaapea o na maua i se whaamalolonga mō ngase o loo whea ngai mai tātou. Ia lango mālui tō whanga mawhatia, e umo ma whauna whaafonga mai le nei tai au. Whaamalosi au i le atua i tong fitinga. Ta ofi le tātou whaatotua, male tali tonu, i lana whaamalolonga o loo soifua Iowa. Tātou te talo. Ia pea oelo mātou atua, mātou whaafteia oelo mātou tamā, a wai moni au upu maua fionga. E le mawhai se tasi, o na maua le whaamalolonga mana wa e tuu ia i mātou, se i banga nā oelo mātou atua. O te talo ai le nei tai aolo mātou tamā. Ia ho atu lau whaamalolonga i so se tasi o mawhatia le nei tai ao. Pa iatu, pa ifo, pa iane. Na ia whaapeo na toi fo i le malosi. Toi fo i le soifua malolo ina peo na
Whai ai mātou le amatanga lo mātou atua. Man tua fo le nei tai ao, ia nisi o iaile, lau wala au pa ia lo mātou tamā, o nisi fo i o mawhatia i whaanoa noanga, ona o le oti. Pala au ila ua fio lo mātou atua, wha mawhana whana lo mana lo mātou atua i nei ainga. Wala au ila ua fio lo mātou tamā, wha manuia e uma lo whaafonga mai le nei tai ao. Ia whaapena fo ia toile vi inga ia to e whamria le nei ala leo. O lo o tau walanga i le whaola tanga la ua fio. Ina ia vi ia la ua fio e whaapau. Ne i mātou tinām tamā mātou tua lo mātou tamā. O atu ia i le mano le mātou tatalo. A whea i le mātou tatalo le nei tai ao. Ma lo umo le lalo langi o lo ve sia i taua ma whaamai. O ngase lava ia o lo a whaina i fo i le soifua ma lo mātou ola. O ati ai le file mua la ua fio. Tina atu fo i le mālo Sāmoa lo mātou atua ma le nei mālo lo mātou iai. Anga le lei oe lo mātou atua. Whaia lo whina ngalo ai aua mātou loto. Wha ma ngalo i mātou lo mātou tamai vai inga. Ai e whapena tu ma watu le vi inga i ate oe le au no. Talo lea latu i lau suafa Jesu Keriso. Lo mata wali i mal whaola ua ole ma wala au atu ai. Amene ma amene. Na Sāmoa whaafunga li tātou polkalame o le asia singa i ngase. Mo le atualenga ngā whaaftai le sunga whaafenga inga ia pasta fono i moana whaaita whaatangi mo le tātou tauni ngā loto matango whiele na ia mo i la tau whiele o whianga i ngase i le nei taimi ia whaipele tualo so i fua lau le lei ia wal whianga i fo i malenga luenga le atua. Le oto e 5 minute tali tu lai sefulutasi o polkalame o le ina i lawa tina tatanoa to i maleu soia Savelina. Vi inga o le atua ia ta pena mai lisi tatou polkalame.
Fifia lava e toi whaatalo whaatu nei tai au. Malo lava soifo ia tau tau uma lava lo mwhaion whafonga mai tau tua siu fonga lau mua. I lona ofisa au tui i Porirua i Wellington e nei talo lava. Ia o lea fo i ua anga i mali tato po kalame ben masane ai asfari le ta itasi le tu la esfol mantasi o le ina i laua tina matama i tai. O se pol kalame lo mwhen whaatino ina mwha awau pea i la tato o onanga mali tau tua pe ona masani ai ona whaatino ina ele a fionga ia po le sunga folfalitua malo lo man malo pensione ele sunga ia fereni ete ia leo whaawau mai lava le tato au whainga luenga ele nei fo i waitau on soifuanga. Tau nei ia leo fo ua ma whaatasi ma le sunga le tamaita ia ana wha solo whaawau le mata au pule pe ona lau sila fia fo i enisi whaiona ona muli mai pele nei po kalame. Ele tūlanga fo i o le vāo mātua ma whāna witi. Ia o le āo tau maua lava le atoanga. Ia pe āo tau whafonga mai fo i ele sunga ia ana whaasolo nei tai au. Ia soifua manuia ana mālo ar soifua nei tai au. Mālo soifua leo savelina ia whaatalo whaat fo i le pa ia male malo tata o whafonga me se fo i ia wompa anga o le polkalame o le ina i lawa tina i le nei. Tina matamaita i le nei aso wharaile. Mālo soifua manuia. Malo, ia o te tali tonu o naua levan ta pena mai au pe pai wha au. Ia male si fo i mea se i toi tau mana tu i tua po o a fo isi vaenga na ngata mai el ta tal noanga o no le tom fai e tasil masina le wha au ngal mta au pulea. Ia e toi tom fai lai toi wha te pai tua po la fo le mena ngata mai el tal noanga ana wha mule mole. Io e moni le savelino le tapol kalame muli la vale sa fai e le aso luo me la matanga o masina nei sa tal noa ai mawha asoa i le fofonga o whaafitau li tamaiti o le ale fofonga o whaafitau li tamaiti ia o tamaiti taimi nei o la iti lalo ta i valu tau sanga ia o le metoti o lo whaonga i lato o le o le tau ai o le tau ai o mea pia feita ia o le lato tali nai whaafitau li masafa mamafa fo ele tatala noa o le problem solving po o le fo whawhitauli. O le skill po le tomai e taona o ina e tātou mātua i tamaiti e le otometi lava le loe lātou fo whawhitauli. Le sivainga tata noa i o le whataua ina o le whatou whai tamaiti pia o e le aonga maoi mamoe e tau whaititia mai le maua i le separation anxiety le sa telen tata no sa velina i aso ia sa telen ina taftangi si pia alulo tina ia pia ia ona whaasanga me leo tau so matutua ia whasita ita lo tatangi vale ia ai o le whaataua ina o le whaataua le tau tamaiti o leo te alo sa wai e o te toi fo'i mai lava wha pele lava ona e misia le tamaititi alon tina. Sa mai foi ona e wha asua sa velina i tamaitina leo mai Sāmoa. Le vai tama mai. Ia e matoi misia lava mātua e peele o mamafa te lea tātou. Wha pe iha o mai lo New Zealand nei e te leema. Ai lava ne me misi le tamaititi pe wha pe o leo lo vai tama mai. E misia na maftanga mātua. Ia e leona mawaista maiti i le separation anxiety. Ia o ni sina wainga na mwhaion ta whaasoa i le tapol kalame la solu o me. Ia mana ia. O tatono leo toi whanongolongo mai lato lena muli mai ai. Ia atono leo toi piki mai le wainga na ngata mai ai. Ia ta whaasolo atu o le ala le wainga leo wo ia le talonga li. Le nei aso ana. O le e lua ia ta topic o le aso
e mua le a tātata noa e whapewhia ona tātou ngā lulue e tau siel fili mui o tātou loto pe whalongona manage ia tātou emotions e whapewhia fui ona tātou whaia mo tātou whanau sa telefoni tātala noa i le tupo leita ia tātou matutua la tātata noa la i le me mawhai ona whai e tātou e amata ona suia le mawhauwhau ma suia le ngangana ia ona umale ta malolonga on ta whaasoa lea e whaasoa ta i alom whanau. Savelina sa whaalongolongo mai lava le lua pokalame ma le whaletua ia vesi. Ia vesi malana malo le sa tōtala noa pol vai aso atu e tua. Sa whaalongolongo mai ai i le pitola au e la tōtui fo maloloina. E sui ai thoughts o upu sa whaonga sui ai e mawhaiona a matauna suia lo mawhauwhau. Awa o meo lo lo mawhauwhau e afi tu sai afi ai o langona. E afi alo o langona. E sui loa i alo mawhauwhau, sui ai o langona, sui ai lo physiology, e sui ai lau ngai uinga e whai, sui ai malawa mio, ia maua i lo mala impact, lea e laiona maua po lale me tupu tamaiti. E aila le e mwhaiona ta awatua se whata ita inga po o se activity e whaafengofia e Savelina ona maua mai fo il tata o whaafunga le ta whaasoa o tau whaamatala tala atu. O le whata ita inga Savelina o te iloa o ia eleni tamaiti tau whale o mātou ia. O waitai mi o te le i whaia le course. O whawhitauli ama le taimi e mato e lu e ata itai ama te le whawhitauli. O le taimi no tae au. Le lao e se ma le whale whatapena tamaiti o le haonga. Ia ma le taimi la e le awhiawhi wō mai. Le wō mai me le haonga. Tāpena le taimi le o le dinner time. Pe o taimi e lua e mato e mohalunga alota stress. Alo i lunga lota toto mo lota suka. Ona o amionga tamaiti. O le tāpo kalamela i le aso. O le ale a whapeo se vaenga whai pia i tutono le ainga. O le ale me mawhaiona o whaia e mawhaiona fō ia a whape whai le taimi o mea ai o le taimi le tau tawhasi tamaiti Savelina i Sāmoa. Ia sa telefona whasi ta i te lunga lolo ai ta wā o lo ta le whaalongo. Ia e umane o le impact. E umane wa le mana ia o ai atu. Ai o ona. Sa o le ai maloi mata. Ai maloi mata. O e la whata ita inga la ta o le ata whata ita e la i le dinner time. Ia po le taimi o me ai o tamaftanga le fiafi. Savelina o e la lela a watu te whatina. Ia o au lela o acta tu whatamaititi. Ia pe ono tau sanga. Ia o le e whala ia ta scenarios ia po o taimi ese e tupu ai. O le ta scenario mua po le taimi mua. O lai tipi au ka loki tu sona e tapena o ele me ai ia awa ia o loa au le tustusi a watam tata tano lau ai. Ia o se o lai mana ia tu sai tatile o misa. Ia na lawa tipi au me fai o me ai leo teno fono fo le tustusi a wata. Ia o fai meni ofisiri fo ile pe a me le aso. Em fai na ofisiri mai fa pena. Oh ia. Na mai le aso. Mana ia le mana ia fai mato me aina ai le haonga. E le fai haonga. Ai fia nei le haonga o na mawala o la reward. Na mawala o me alofa me fai haonga. Ia pause lo ina scenario mua. Tu so fati ta inga e fai tono por kalame. Fisili lo la ia o mato i le matua le fati nera la fisili o tia o Savelina. Sau oe. O ani mawhauwhaunga lo ia o ele taimilea. Awa le taimilea le whai lau mea ai. O ani o thoughts. O ani o mawhauwhaunga. Pia le tau a matana. Mua uia le pia tau whaatomu le. Pia le mawhauwhau. Se me hui le whaatomu le taimilea le. Ia le tu mai tamai titi le au tawha. Ia a le whai la tanga i o inga.
Ia o la fo ia ele o lai Lai okay ia ele i se ta wa ta Italia ma ta tul fesili ta ilo po sa o lo ma ho fa lo tali le alba ia e ai si matua e pisi a Savelina ia e tele na fai mai o lo te mafau ele i fai ai si emaili e ia unga luenga lai le i fai atu sau mafau nga mai o le matua le fai le kuka ia o lo le ta scenario lo na luala Savelina tu sau le ala o le a o fesili atu lo ia o e anae fai ala o kuka mam o le ala tato mea ai e tele vai mea o le o te ngai o ia tu lo wai tipi ia e fai el tato kuka e siri so ia le alaua po sai i wa taufi tu so le na le fesilia le tamaititi po le ale me ai le fai ai wa matoi te le au mafaufaunga na wai ai a Savelina o a matanta wa so anilo wit i sao ia ole ia ono le fesili le tele fo ina o so le ita o le isi matua o le fesila tamaititi what's for dinner ia ai le wa otometia le o so i fo o le mafaufau fa apea o le ala alo tinga ina e fai le me ai le ai e lo fesili mai lo na winga le ai ia o le tato scenario lona luane na o le scenario lona tolu o le ala le auto fesili atu ia o e Savelina ia ai au mai foi sautali mam what o le ale tato me ai tu sa le utwe fesili fo ia e te rifa alongo mai ane na o fai atu o le se vai me o le tipi atu me fai fa tali o le ale taimi e vato en me ai o na alo te filo po le ale ne me au te vai atu tele ia voilà au na tipi a vatua o le na fa tali se ivela ni ta mai tiri se nga fa aftai nga winga ne fa ia na ia e taimi te fa pe mai ia o le Xiaomeni ia fato no o telefi na me ai o telefi Xiaomeni ia wa oso lo maleita o le ita lana e iwai lava ina tupu ai langona ia o e whapea nan mai mau le tinga ina e whai me ai ai nere o aia ole e mawhai la ona tatou suia ia le mawhau tu sa ia tāpena lo mawhau i le taimi mua ai le whai a me e whesiria tamaiti e mawhai ona e tāofi lo mawhau se positive thought po se mawhauwhaunga fo i le wha o lo uia mawhau Savelina te whaonga aina o hau o toi ti fast food o tausanga o luani e fitu tausanga tu sa o peo sa tai amau tau awena pe a o taimi o mea ai ia awaina i oso le ita e mawhai ona suia le mafutu sa o le suia mawhauwhau le na o whaanongo mei ia besi malau malo Savelina sui le thoughts e sui ai fo ile langona e sui ai fo e male a mio e le se fasi e o iai a vave launa sui lo mawhauwhau e le o ai nistu langa ia mai las fata i ta ingo le sui o le mawhauwhau fo ile ai ina ia whaingofi ai a mo le matua la le ai e whaingofi ana vave na oso le ita moni Savelina e mawhaiona ai me mawhaiona e whai ai e te calm down ai e mawhaiona mana vai tutonu mana vai fafu mawhauwhau o ele tangata matua le tutonu al whali o tamaiti malisi mea pau al whesilia tamaiti le whai mai what's for dinner pole ale mea ai ele o ai le wa e tusa o tatou e pe te lea mea le o tatou mawhauwhau e ala iona vave na oso le ita e ai le ia mwhaiona e olo vave sui ala valo mawhauwhau ma e tāpena e mwhaiona e tali atu fo i tali le leo malu ia a whapea mai lo tamaiti le fia ai ia whai ia o tatou mea ai alea e pule an matua ia Savelina pe sisi mea ai e tauna whai ia pe o se whatai ta inga o no taimi ia e te leina whai malu i tau mo tatou mātua o le e le pokalame le kili wa taimi nei Savelina i le aso ngafua ma saina o waluai
Eila, mwhaiwhan whaasoa lea tunu isi tasi o tina, eila ona lu i tau taimine o fiafi. Olo na ia mawhauwhau, o whamai wanofo ni mato manatu. Whamai ele ima se anganga whaafitai o lau whanau i lau nganuenga. Tuso lana whaasoa le na i le asonga fua. Ai whamai waia langona le vai aso taluai. Ele mawhai lana, o le upule tau, ele mawhai lana whanau na read cues a tātou matutua. O le lawa atu langa luenga. O la lai whapea tātou. Te tauna o mai tamaiti whapea. Talo whai a māmo le lawa wālo le aso ngā lue. E whaingatai e tamaiti o na whai taua mai e tātou. Tātou fōlinga. E le pela tātou matutua savelina e mawhai ona o te loa atua nai tene lawa. E iai aso tau whape e wale lawa ai wālo le aso. O tamaiti. A tātou atu nele whale. E sangi fia mai lava tusa o le alu lava le tātou le pese routine vai aso tai taisi tatu o ngaluenga i le valu manawa le tolu. E tātou atu le whale. E le o iei se mawhau le tamititi whapea talo o whai lok tinana usu le. Morning. Ai tātou te expect tusa o le aunga o le whaasoa. Ia tātou tutu o mai lalo tātou expectations i tātou whana. A me se lava whanau ta i walu tau sanga i lalo. Ia, pe masani on tata no Sevelina i aluani o lau tamale fitu tau sanga. E te whiu e wha mamla mai o te alu ngaruenga. E Fesilia, tai umina e alu ngaruenga. E la te imi tātou te whita i mwhape atu. A o le alu ngaruenga e le mwhaiona wha atau mea tu te mana. A o tātou whanau i lalo ta i walu tau sanga. E le o mawhai e lato whai ai la ai ti ona whaanga i oi ma whapalini wapea. Oi o le alu e su e mele tupe a mama. Tu so le whaitaunga o cues po le ia tātou i loa e le o mawhai e whanau ona whaitau mai tātou kiu pea tātou le lava wā. E le o mawhai e lato ona i loa mai tātou fōlinga pea lai tātou te whita. Se ilonga e wa tātou whi e ma tātou o te atu iai. E whatoi lo le lātou oile ai la laita. Mānei. O le mānei fo le whatai ta inga lenta whaia ana. Ia wai o le tūlanga na e ta te mātawina fo isi a. Ia pe e tele lo fo i le whesiri so o tam. Whesiri so o kengen. Whesiri so o tele nei tamaiti. Ia ai o le vāinga la le wai wha amatala. E le mawhaiona i loa mai e le tamaiti ti ia le tūlanga le iai o le tangata matua a o tātou whengo whiena whaitau le tamaititi ai le mawhaiona. Ia, no winga la o le winga lau whamatalanga. E te tau ona tātou taltano ai vaenga i e ina ia whaafengo whia i la mo le tangata mo le matua. Ia. Ona tu e selo na tangata fo ilea le o le e ita i le tali o le tu e sele me fo ilea o le mawhau. O le tamaititi le loa uma o le maa malama i le tūlanga o le iei le mawhauwhau tangata matua. Io, o le tāwe o vaenga le Savelina i. Ia, ave ese le tātou mawhauwhau whapea o la iloa e tamaitia. Ia. Ai me se lava i alum whanau la iti. E o lava ina i whanau ta ise fulu lua tau sanga Savelina e awa ese uma tamaiti. E whainga tā lava na i loa e lātou e i me le tātou tele lava wā. Se longa e te whai atu i ai. O leo tele lava. O le tali atu lai ai e mawhai lava ona e whamamala mai e mai whai. Toi sau se si taimi ona o leo te malolo o leo tele lava. E te tali e suia mai le tali le o te pe te iau whai atu i ai. To te lelo mai no o usu i le tai au. Na o wala le tai au e le tai e te whiu e whai atu i tamaiti la i ti whapena. E le mau ai lātou le. Ia o tātou matutua nei. Tate mana tua i Sāmoa Savelina i lota grandmother ma lota grandfather. Na o tawa ai ala usu e matutau sa wali mai tua. Sa le iso o langona stamititi fo ile tate ngā walofa pe ui talo whai wala usua si tino matua e. Ana tale matua pa o tawa senga se fulu lua. O tale whapea. Tō mā natu i tua.
A taimi le la te la isi te, pese te mea masani a fo i le pea oi, o manta pena la talaju o mana, ai le se langona fo i lea e tato le expect e tato matutua mo tamaiti. Malo, ia whaftai ia a tonu wala ngona fo ia i mātou nei e whai mai lolo tamaititi e sile mai po la almea ai oso atu le whaali. A tonu fo i o le e se vaenga au ngā tele i le whaamtalanga le ana nei ta hau sa o le leia. Ai ma whaila na e whaatolu tamaititi ma ai. O matua i o le la vā tali au whesili a bea tu o se i te ua. E mawhaina e tali atu whapena an tamaititi. E mwhai ana e whai ai i se leo hoi le te loe tali a mo. Ai whaatuen tamaititi. Awal whesili so. Ia. E whaafet matua le tatalta noa le upule o le aua. Ai whai atu e aua. E o le atili e ana na whesili so o mai tamaititi. Ia e oai lava ina sasa. Ia. Mana ia langa nea mai ana. O e te tauona o wa ai tu langa po o hamea o te iloa. E wawe o nau soila uita. Triggers, Ia. O le isi vaenga na. I no ingai tauona o ngalue anga iai. Mai tau, mai tau ia mea leo nau solo uita. Ia o au ia le teime le ia rupo kalame sa velina o le isi fesilitele lea e o soila uita o le fesili malta mai titi. What's for dinner? O le ale tato me. Tu sa lae e na le fesili mai ai walu wat. Tu sa o lae na le fesili mai lava. O le ale tato me ai. Ai wata o te te whaiatu. O le mea ai te sau lewo mpelo. Au le na le fesili. Ia o mea whapena o le tāua ia lo mai taua po a mea wawena o soilo wita. Po o le upu whapiritania o au triggers. Ia o le isi o taimi o mea ai o le isi o trigger na iai o le mele whai e tamaiti le ngutu sa velina mai. Tu so o isi mea na ese lo e o soile i tān na te ea leo o ta ote. Ai o le i loa la e au po ale me to tia wha o ngā e au e tau fiele. Ia on me to tia la sa o ina o le ignore. O le awana i o ta awana i ano ia. Awana i amana ia. O le isi topic te le ale na e mwhaiwheo na o starta lai pe a ile taimi. O le awa le amana ia o amionga. Pela o le amionga na tamaititi. Awa e te ano lo iai. A tili ana whai pe ona o lai mana o mai lo e lo attention. E loa i le tamaititi e te ote mai a sa velina pe amatana o whai ato. Whai le mele ngutu. E ala e tamu whai e te ano mai. E maa tili ana whai. Ai awa ai mai e te le o ano atu iai. E whai a te ia wale tu. E whai a ngasi. Ia. O le pe o le aungana ta ua tata sanoanga le aso. Ma ai po hamena te o hamena e tupo e lo wita. Ia. I tamaiti poso se tasi lava. O wa le si mea nai e sele e tele e vevesi ai a. E vevesi. Ia wa i tātu loa watu le upo mawalunga po le upo mahalosi. Ia a tali mai fo ilai o le mahalosi. Ia ua tau whai wha tau wha fo i. Ia ua wha whesanga i ia malolosi e lua. Ia ona o lole sistu langa ua. I moni le e amatana ngā lue anga i o triggers pe ngā lue anga i o le istangata matou whale sa velina la le tau o lana trigger o le taimile tongi le ti o ta avale o le pa o le ti o ta avale tu se mana watu o tangata lea tongi lo le ti o ta avale e o se le ito le stata mai se ese lo wita lo ia ona ngā lue anga i leiva pia o la awani to tongi le ti o ta avale o mea mawhai ona tatou ngā lulue ia i awaine i o vaveo na oso tata. Ale whaatau waa ia na o le tongi o le ki o le ta avale ai e whaatupuita i lisa tangata Whaatupuita o no le te ule mawhauwhau. Ai mawhai on tatou ngā lulue iai. Ma nei toi fo i mai iai ia e se i whaisinta malo pupua ia na tatou e whaawawa i leo le ta pokalaimen nei tai hao ana whamolmole. Tai.
e lava o le puna waionga i o mātou o langa. Mātou ki mamoli atu le whaaftai tele. Ona longo lofo. Malang tau singa ia i mātou i whanau. Nei o mātou maua le manuia. Ona oe tina. Ia alofa le atua. Mai a whaafua loa pia lau soifua. Na ia maua i pia sa tātou mawhitanga whiwhia. Ola whaanga nā tina. Mai a i mātou umanawa le whanau. O New Zealand. Ia, o loo whaawau pēl tātou po kalame nei tae au, o le ina i laua tina ma ta mai tai, tal noa tuai, ma ana wha solo, whaawau pēl se tasium ta upataua tele, pe o na whaawau maisi, mai aso utona i atu. Ia, ana, whaawau tātal noanga nei tae au, ta upu maa nei a tele. Malo lava Savelina whaftai fo i le fisosoni mai le tam ta upu. Ia le lau uman tātou tal noa i le whaangalue ina po le whaangai o inga po la laungalue ngai whai titi ai lo wita pe waviona i loa ia me o soi lo wita e te ngalue i ai. Le la tata no lola Savelina i le me whai pe awha pea e tau whaato atoa ia le ita o tamai titi. Po le pangale ta o le self-calming for children. O le mafuanga i le ona mua tala noa i le self-calming mo tātou matutua. Yeah. O nei le mawhai ona tātou whaato atoa ina tātou whanau. Pea whapea tātou te le otoa. Yeah. Apa pea lea te o la ita malita mai titi. A la fo e te ia o le ita. E pe e whetau e clash pe whetau e le mawhai ona e le olangona i le tamai titi oe. E te le olangona fo i le tamai titi ona lai matua i lua o lai feita whaatasi. Yeah. E ia su enga Savelina na whaia le Incredible Years pokalame le mō mātua. Na amata i aso ia po le waitau o le awhiwa se lau fitu se fulu awhi anga itua. O le mea sa whaonga e mātua ia ma le system fo ia unga. O le punishment pe whaasala tamaiti pe sasa, pe o le sasa tātou Sāmoa. Sau wale isi tausanga, whaonga lo le mele ta o le time out. Ia, le te leina, o lo vaia pe inisio a onga, e ave tamaiti le whaalongo tā, pe le whaalongo, whaanofo le tulimano o le potu. E lo alai tamaiti le meo ia i pe a whaatut whai a onga. Time out. Alo e whaile time out, e telefo ina whaonga e nisima tua papalangi tu lo, e te lo lava wau. Walu tamai te time out walu whaasanga i le pui o le whale. O le polkalamela lea onom whaiona o ngā lue taimi nei e whaonga le me ta o le time to calm down po le time to regulate. Mawe su enga i le mawhai i le aise le mele sa whaonga i le ea o ngā i le tele o tausanga. E le ise meo au ina mai i le tamai titi le whaonga anga o le time out. E le langolango ina la e le porkalame ia le whaonga o le time out. Ia e whaile me ta o le time to regulate but time to calm down. E te whaato ato ai ia le tamaititi. O le mea mua pe ona mwhaiwhion whaasoi e. E le mwhaiona tātou tam whai e regulate pe calm down na tātou whanau. Pea whapea tātou tele o calm fo i tātou. O le whesili o le ale me ta o le regulation o le upu whaperitania. Ia e te lei mātua e tali mai whamai. A e loa le te regulate o langona o nai te calm. A or pokalame, o le regulation o le taimi lea
e te tau ona whetau I le lei ia mionga tamaititi manga I o inga tamaiti le whai. I le activity. O le whatai ta inga Savelina whaape o leo so fia tamaititi lunga o le trampoline. Ia o naire I te ilo atoai o lai regulate o lai whetau I lana ngai o inga. Ma le ngaruenga lai whai. Ai whape whatai ta inga Savelina o lena o walu atu laina la vea lau ta awa le I le awala. Alo te vai atu matuai e file mua maulong. Matuai e kalma. Na o iloa la ia. Ele o regulate Savelina o lau te iloa ili mea lawa. O na mantua la vea ta awa le te tawana e popole. E te le nofo le lei. A o alu atu la le matuai e file mua lana la vea ta awa. Ia na o whatai ta inga na e te le o regulate o langona tu sa ili mea lai tupu ia oe. Whapena fo I taimi pēha o taimi moe tamaiti le po a whape leo whai atu. Bedtime, le o taimi moe ai. Ai whai atu lai tau whetu li solo mauso nunga moenga. E te iloa ele o regulate la tau ele o whetaui a la tau ngai o inga lai whai. Mane ngā luenga te tau ona whai tu sa ole mena te tau ona wha manino mua ia ele tatou Paul Kalame. Ia ta Savelina I ta traffic lights po mo li va ilo. E la toi mafuta mai lungo tatou penga so ta inga. Ia sam fai ona pa ia ma po kala mamari isi vai isi aso. Ai le fa mani no le pe afso ta ita maiti. O tatou mo li e tolu mo li mea mata mo li lanu mumu. O le taua ia o le ilo e tatou matua ia o whela I eita maiti lea taimi ma lea taimi. Mo li mea mata. Ia o le taimi nā lai matua I fia ta maiti. Lai fu te whai atu e a lai whaalongo. O lai tu so lai mo li mea mata. O lai okay a la tau. A o mei atu le mua inunga mo li lanu moli. E te maita unga ia ta maiti. Whatai ta ia la whanau. Savelina. Te ta ila utama fitu tau sanga. O te loa a matau na lununga lanu moli. Wa a matau na leo tele. Wa a matau na o lima foi. Wa a matau na pe e tapuni matatala lima o la wa a matau na ita. Ia wa a matau na alu pe e wha misa I se tasi o na uso malonto fine. O a unga na o le lanu moli. Ia tate maitawa foi. Pe awa ai atua matau na ngā solo lunga lanu mumu. Ia, wa matau lona palau vale tu lau. Pe wa matau na tongi se, le ase mea lau wa tongi. Tongi wa fua I se. Wa matau na ua waita. Tasa lai te ilo waita. O le tā ua o mai tau, o le olo mai tau o vaenga o ila ia alom whanau. Ia mawhai ai ona tātou o atu tu tonu. E mawhai ona tātou tāo fia mai ele I alu lanu mumu. Ia, o te wa ai atu lo a matauna leo tele ma a matauna. Ia, wawea na o tālu atu nei te iwo o lanu mumu. E a wae o lanu mumu, ia, le tāu lo I tātou o whaali. Whaali I wele e fi, we whaatali taimi umar whaali. O le ala le o le la e whaamtala alola le au wan lai e sosaini le matua e au maia I lalo o wane I o le moli mumu. O le vavea o le alu, o le vavea lo alu atu ia o te vai atu lo wale o tele ia mwhai o te alo whai luani wa mata whaina I le o tele descriptive commenting e te whamata la mea lai whai wa mata ona e le o tele lea whai se mea wa tupua ia nai vai lai au a matalon tang whamatala mai whapea. Wa sili vele e whaiti o mai I ona tam whailala I e fofo o inala e sa wele ta problem solving len ta talanoa I vai aso a wai feso o ta ai uma I a mata upu. I ona ta tanoa le pe le alan me te mana o e whai. Ia nai vai le e sau le mua I la loto e sau lanu mea mata. Ai le I o tele la I lanu mumu. A whapela watu wai ona o alu atu tu tonu I lanu moli whapela na o pisi a whape. Ta pena le whale atu whaalongo atu alai. E te toi whaalongo atu o matua I leo te tele ane a misa o lanu mumu. Ona e fiulo le
Mantu ai olo tamaiti lanu mumu Savelina. Ia. Ole tolu se funu minute te tamawhai au maila lo tamaititi. To say le meta ole loop. E tawana complete le leila loop e le li o le tata noid fai le whaali. E te tawana le leile taimina whato a matalona o maila lo. Nā leile tā pepa lanu mumu ma a ue aluanga ilano a. Tia pepa ia tavi o solo mai. Tavi o solo mai a uo. Whapela le walanu mumu tamaititi. E te mai taua foila. O ala tō me whai e te loa i wa amatau no mai lalo moli lanu moli. Ia o isi tamaiti te vai atua. Te ia wato e whalatalata mai a oe. O isi tamaiti wai whalongo atua. Wa matau na wha sorry li tamaititi wa. Tu sa be sorry ai li ai be masau voilia te. E te whanongo ata mai. Sorry, e pe tuti ia atu le whaingole. Mai tau atu foila, e te ilongo fia wa matau no wailalo le moli lanu mea mata. E la wa matau no toi whai mea whaatasi mai mata maiti. Wa matau toi ta alo fia mai. Ia. Ole ia ole, o whainga tatou moli ia, ole ta manai fo ia pa e alu nei e on matau whale Savelina e matua i tusi le lei moli ia tu ununga le aisa. E tusi le pepa. E mawhai whai ona o mai tamaiti whaasino iei. O a ono te moli lanu moli. Ia. E talatana noam wha malama iei. E whaingo fie whai ona e loa whiala iei ia tamaiti ia. E o loani isi taimi e tu ua mai lea onga na sawa tongi le ato la alo nunga le aisa whai mai. Molo te lanu moli e tusi mai tu sa e mena tupu lea onga o lai itai. E ona tata mawhai lea e tau au mai i lalo. O le mana i vaenga le ane mo i e whinga talo na tau whaamatala ina. Ai o pe o ata pe o le ata le o nei le mwhaiona. Ia a mwhaiona sila mai nisi le ata le moli le te whailonga i le whain whaapi ilonga le pusa aisa. O le mana i o le unga whaamatala fo ilan tamaititi le winga o ata ia ma moli ia ese ala fo ua malama ia lau whanau po o wheo vaenga i o le whaasino o anga i la tau i lea taimi ma lea taimi. Ia ma vawe i fo i ona fo le tangata matua po o le matua le langona lai ma le afianga la wai ia te ia. Moni e Savelina o ia e mawhaiona o tafofo ina pe whapea lai ta te lanu mea mata. Ia. Ai le anga sau la te lanu mumu. Whapea lai sau lai lanu moli mea lai ta te lanu mumu. Ia. Ia matua e le mawhaina no ta fesosoani ia e paule e pauan meo le ote. Tu sa o lai sau e fia mana o mia le fesosoani. A lai ta te lanu mumu e tua le mawhai. Ia whapea lai lanu mumu ma ia lai fo ta te lanu mumu atu. Ia. E fiu ele mawhaiona e te ea lewa le fi ai ma. Ia. Te ea lewa alu tangata lona po te le toi ono mai whafu. Nā. Pe o le vaenga nā e fisosoani i nei tato walum whanau ta mawhai e whaatoa toa. E mantua o le o mawhai e lātou na soifo mai nei whanau i laiti. E le otometi ale ilo e lātou. Toi o mai la lo pe afa pe whaalili. E au te lofo o le si wai waenga lea Savelina e te le na whasi tātou i aso ia. Sa o le. O le whaalili. E whaila i sita maiti wa amatau nao mai lalo le wo mai lalo mai le lanu muanga i lanu moli. Ai e toe la vea lope e toe watu se waenga whele itai. Nai vai le iwa toe alu lunga lanu mumu. E tamaiti e mawhaiona toi vave an toi whio sofi nunga lanu mumu. E wai tamaiti e leise lanu moli. E mea mata mumulu. E oso sa awan lanu mumu. O ala to inga awala no inga e whainga tāla le tau fufonga o le. Ia o te loa, ia nei tatau mātua i whaafonga mai Savelina e. Wai loa e lātou, ia lātou whānaua, wai loa fo ia ngai o inga. Anto te whaalonga wha mai, la fai waha matana ita.
Ia tamaiti e loa e la tau fōlinga body language. O ngā ioinga ma mea la tau whānau e whaipea a matauna e loa matauna o iwhuinunga. O lau tāmata ine se fulu tau sanga Savelina ta te longo fie au a matauna o nā lulunga lanu moli. Wa matauna whanau so o ngā whapela e alu e whalaifua mo atu lo. Matua whanau tau po a matauna tau leo te le pa o le. O le whalai male. Matauna. Tu so o mea lai ti whapena te mai taua. Ia o lau tama matua te lo a matauna i taua a matauna o na mo te ia walu atu ma la vea tu tau au i au la iti o ai lata te loa o lai whai male i loa. Te ia lea loa tu whanau atu o use se leana atua onga ai tongi whai lea. Ia na te loa lai. Ia na ta wawea leo no talu atu whai atu. Tai leo tele tongi no lau atu. Leo se mea e se mea te leo fia ai. Ia ona masua mai lo leo le fia. Ta mawhai lama ia alu ia ele i o tele i lunga le. Ta ua i o whaatali lanu mumu Savelina. Ta ua i o le awane i tatou ta mawhai whaatope tope. Pea whapea le wamatu. O la walanu mumu. O lanu mumu. Tu ua e ona e ta ua i o le umalele o le li ona o le whaali. Le tau e tatou o le whaali. Talo whae ia tātou. Sale ia se nā mea. Ia wai, ia pe ia ona e whamatala la matanga. O nei i ona po, ua tele au wala ese o mawhai ona au mai e fisosoani ai i mātua i le. I fufo ai la vaenga whapeto no ai ngā le e whai ama whai lau tala i tātou Sāmoa ia so ia. Ia ona ese whai lau wala na o foi tātou ia mal tātou tupu ai. O me tia lava ia nā sa ia ina i o tātou lava ia mātua ma ai ngai nā aso. Ai a whaalongo atu le whainga tāo ngā luenga o le whaingai mātua fua i mei te whaamatala ina. I te lea le ono sa i e tauna tau awe i vaenga ia ana. O le ono sa i Savelina e whainga tai o ngā luenga whaamatua o le ono sa inga foi o le ale e te whaalongo ai mātua. Ta fiu foi ono sa ia mi o tamaiti. Au whainga tai o no tamaiti ia. Ia, e sa lele. Mawhau foi lea o tamaiti ele mawhai ona fosi atu mawhau tātou ia wa matutua e whai e ia whai ai o tamaiti. E ila ne me to te Savelina me whai ona fsosoani i tamaiti tau calm down ai pe. Ai e mawhai ona whatai ta ai ma tamaiti pe whapeo lai lanu mea mata. E le mawhai ona tātou whatai ta ai a lai lanu moli. A whapeo lai le lanu mea mata e mwhai ona whai tamaiti. O mai whela ia. A whalongo tu lo a matauna e ita. Nā lo la ia e me mwhai ona whai e tutono a inga. A ele mawhai la ona whaatinoa pe whape. Ele mwhai ona whai ani examples pe whape le wala no mumu. Ia. E le taimi Ia, malo. Ia, e sa o le moni ana o le o tue whaalonga tu le whaata ita inga le tau whai e au mai. Ia, ai se i ta spese se i tau whaasikseki atu matal noanga nei tae. Ia ntoi whai mai le wha umale la ititi lava nei minu te ia tutoi in wha awau le tatou polka la me nei tae au. Malo lava whaaftail whaafong mai. Malu o le vawe au, tau sangi whangala au. Ai alau suita i le whaivau mawhau whau. Talu olo upopole, nei te i ua le tau lau. Tau nu ai le upu, ua le au le lai lau. Aue ae, se I whai sau upu.
masina I puai malu Se ino ane ai Tamata I whau Hey, mani. Ia se toi whase. Se e mea alta to whawhiwhianga le e statement toi wha mai atu lea. Ia ana e vainga tā ua nā e whainoa e le whai uina tapu kalame nei tae au. Mone e Savelina, ia o vaenga mawhaiona e fsosani ta maiti e tau e whalango atu waita pe wo a matana lata e mori lano mori mal mori mumu. E mwhaiona i me ta o sensory soothers. Awa e tato sensory needs o upu se i umasu e ni whasa mua Savelina. A whapeo ta mai titi fo ilea e o solo le ita palau vale. Tulau. E le pusa e mawhaiona ta o le swear box. Pea whapeo tau ainga o le ainga tato e le ta e o tato Sāmoa e le te whiwhita mai te palau vale. E mwhaiona whai le swear box. O a tato matutua. O le upusa o a tato te whiu e ita loa lafo le upusa. E mwhaiona ona whai le pusa e whapea. Ai whaalongo atua e fia lafo le upu. Alo e tia e tutono le pusa lea e na oia e te lango. E te ilo le tia. Tuso o le need fo ele o le alu atu I whafo. E tau, o le whaasau I whafo ni mea lai. E ai whalongo atua e wa e fia e awa eita. Hal e tutono le pusa. E awa tātou te tamawhai e tau fio fita mai te whapea. Awa le whee e pia feita. Awa tātou matutua. Ia, o lai tātou sila fia o mo toa feita le anga o tātou. E whaiona o mea whapena e whaila o le Kmart po whaloloa ia. E nena matano te mari la solulu. E ia met o le sensory room o le sensory side a le Kmart. E whatau ia mena peni polo o mena e tongi. A whapeo si tamai o lau tamai e ita loa tongi. Tongi se, ia. E mena peni e se I mai whafole pusa. E mawhaiona whaamali e le mana onga o tamatiti lea e tongi. E tongi se mea. O e tāua I o le tuu pe tongi ai suila. E mawhaila ona whaata ita ai taimilelan mea mata uma o tau. Whapelan mea mata matua mata mai titi. Whaasino I ai. Ai o langona lo wa e mana wa e ita. Waile mea le pusa le tita mo e mai e. E awa ina I tongia ni me whaine te ua forces. Te ua force, ia, nā. Ai, o mea o mea ta mai tipe a whita. Tele o vaenga me whaiona. E o isi a inga e ia polo tui. Ia. Mo ta mai ti e ita lo atu ira. Ia. Lista mai titi. E mwhaiona ona whai ia o le... E la vaenga o whale mwhaiona ta o le... E pule a otau le taunga. Calm down kit. Po le sensory soothers kona. E o I eita mai tipe a whita. E whaata ita I whaila e tātou mātutua. A whapeo a matono wita no whaapea tula ia. O le ala o ali o le tātou tuli manula le whainia o deep breaths be whainia o mana vai tutonu se tolu. On oto e sawala ia. Tu se pi e modo e tātou. E whaata ita I whaila e ta mai tipe awa ai mai lai. Whaata ita e tātou mātutua. Ia I loe fo ita mai ti. O ile aila e mo o mia fo e lo tinanga. Nga calm down e nena o tātou. Ia. E o ala ni te o se sele fesili. E ni vaenga la o whata ita I tono lo vaenga. Niso vaenga ne o e ta o. Ia. Savelina le pusa I taftafa matou TV. Ia. Ia o clay e lomi e tamaiti. Pe e whaamalie ai le mana onga o le e lomi whaapea to sensory need. Ia o te wailoala e la o whanau. E a matalon whalonga atua whita o loa. Nofo ina ta te longo whiala ua oina. O lai o e toso mena o slime. E mena e maua le Kmart. E vai leia e toso ate vai e toa auto e mo e o mai lalo. E toi o mai le mua I lalo na la wailoa le. Mona awa o ia le whainga o le calm down. Ia. Ia, o isi taimi o te whaisa awa iai.
toi whaafo I mea la utalan whai atu pia whapela wa taulu atu masata o tengia o leita te ita. I ona ta whai atu lai oi. Toi whaafo I mai le la o walu whainia o deep breath se tolu o toi sawai. Ia I loa la tau le whapea o leila I wile te le ita I le na o tamaiti. O le modo I ai. Ia o nisi fo o whaiwainga wa maua mai Savelina ia pe ona whailoa I le ini o ta ia tusi pasi ia ai o tools po o mea whaingaruenga ta te ta ua ta e teo mea whaingaruenga mō mātua e tutono la ta pusa whaingaruenga whaamatua ia e sosoani ai le tausinga o whanau e Savelina ono ta Jamie tātou tala fōfo I walata ma ia e whaftai lava le mo le tāpua kalame nei aso whaftai fo I tata o whaafonga le whaafonga mai whaamalulua tu fo I pia oi se upua le tautamali ia e le to telo tata o whaafonga I sili ato la to mai nei lo au ia e whaamalulua tu te mau sisi whaupoponga I sisi as whareile whaftai Savelina Malo whaftai le mana ia tā ua I o wahenga ia na e tā ua awai e o tau te aonga e moni whaapele ni whailonga matulanga whaapele nei nem ta upo ai ole whaasoa ole mea la sa e whaanongolongo ia ma whaata I ta I le te mata wina e aonga ia o la e manui atuai ma mātou ma isi o malawa o lo mwhaina whaafonga I ai le mwhaina whaasoa nei vaenga tāua ia e aonga mo tātou o malawa whaafitai ana ona mwhaina whaasoa I le whaingofi o wai tau whaaliliu ia vaenga ina ia whaingofi ona momoli atu mo le mamalo lau whaafonga e le lawa I la tolo manu lama ai mo tātou ia mani se fo I e sile atu whaingofi al whaafonga I la tātou lava ngana ia al tātou pokalame le nā o le ina I lau tinama tama I tae I le nei fo I asfaraile ia e toi maua le talnoanga maana I whaawau nei mta upu I le fo I masina ia e mo le taimi nei ia manuia lava ngaluenga o whianga iai ai o se mai le whaafonga ia tātou tala fō pol whapoponga fo I le nei vaenga o le aso. Toi whaatala whaatol whaapoponga o talafo mai le si ufonga le laumoa mo le nei au auli. Na whaatau atu le aonga le Leithfield School te kura o koua I kalai stete ni polo kapata ta ilua se lau 50 kalama I le ta I whaata la I salatou so ngā tupe ai wale whaatau wina atu ni sukalati mamasi keke pe ona masani ai aonga o le tau le polo kapata 5 kalama I supermarketi e silia ma le ta I 10 ta la. Na whaalia le pule aonga le checkpoint na to o tele na mana na oi pata I nei vai a sautua na I atu sa ielo la tau manatu a tonu e le tele ni tupe o mawai pe tai na moli mawina le to o tele na mana na oi ni polo kapata e silia ma le 10 afele au whainga o polo kapata na taulia I lea sa ili ngā tupe ai whaato a wha mai a I lea fiafi o lea so. E se fulu fitu tau sanga se tama o ke lani ua moli nei o naoni ana ngā winga na whaia ni whale o loa. Le ua whaalia leo I whaapea wha o popo whaatasi le tau o loa na ia ngā o hina e o otu lava ili se fulu afe tā la. E tasi se whale o loa na ngā oi ai o atu ili valu se lau tā la le tau au whai o loa na ia ave wha ngā o hina. Na li po te stangata leo se tau le au ngā o I se supermarketi. I manu kau I lei valitai o la stona I lua whao me e tele ni o loa o a ano o manu fasi na ngau I le tau lelea. I le supermarket o le Three Kings o le atu la I le tau lelea le wha amsinonga o tupulanga I manu kau. I le asa lua siful whao me e tali mōlianga o la ngaoi ma e le tasi se whale o loa na ngau iai. Sa whaalia se tangata o tō mai whaapitoa I pepa malanga, e le o whaamalia ina mana o ngā whanau a tangata ua o vāsa whaasolutu la whono I New Zealand. I le polisi ma polo kalame langolango ai ia I la tau, wana o lea ualia e lava le tele o nisi ma tā upu whaapea I lea tunuu. Pei o na tā ua le leite o New Zealand, na tā ua se taitai o se tasi o maafutanga o tangata anu e se I titono lea tunuu. O lo ofiso soani I se tasi o tupulanga, o lo o a afia iei tu ainga o whaafita uli. Wana o sino tama I vaenga o se whaafita uli te le, talo maile lata I le lua se fulu tau sanga o tua nai, talo na pāsia le suinga o to la fono.
Na ave se aile ia te tau mo le sitiseni o se tamaiti te whanau i te tono New Zealand. O le masino Februari, na mawaile no fumau o Damon Kumas fulwalu tau sanga le matua. Sa ova o na so faale tu la fono i New Zealand ina umawhaina fsosoni ane le ofisa o le minister. Sa ia whaamatala ina i le leite o New Zealand i le lua whelua tolu. Leitu ainga o soifuanga na olai e au noma se visa i tutono o le lua se fulu tau sanga. E tali tonu kuma e te tau fo i ona maua isi tanga te pei o ia le a wanoa. O le tautaunga le tu la fono le sitiseni lua fe maleono. Na whaamuta ina ile o tometi o le sitiseni mota mai te whana na u tutono New Zealand. Mai mātua e le o ni tangata no fomau i le ato noo. Ua filifiliana tama ita aina vea mawhaululunga o saifua malolo ina New Zealand taimi o COVID-19. Dr. Caroline McElnay e avea mapule sila o saifua malolo ina mo le se tete o Victoria i au se talia. O Dr. McElnay ina avea mawhaaton sila o saifua malolo ina lau tele i le vālilo a fesfulfitu malilu a felua lua ma o se tasina va aia ia so umai tangata New Zealand i le taimi o le pepesi o le COVID sa tau au ina se whailonga se tasi o le Companion of the Queen's Service Order i le lua whelua tolu e amana ia ina ilana tautua i le soifua malolo ina lau tele a New Zealand. I le taimi au vea mawhaatonu i New Zealand soifua malolo ina lau tele na ietu ina atu fautuanga i le polo kalame o tui pui pui o le COVID-19 mata i tuina le tūlanga na ie le vairusi i le lalulangi manga lue ilo ilo ni tūlanga la matia mai le vairusi masanga alulu e whaatasi e masui o le soifua malolo ina a au se tālia e amata i lona tofinga fau i le se tete o Victoria i au se tālia i le masina o au kuso. Na tau whiani whalau whaasaina i sa sae tō tonu ma a whatawina atu e mawaile tasi le biliona tā la. Na taita ia ni fita o le Navy New Zealand le suesuenga ma o se suesuenga pito sili leo na tele i le nei tau sanga o mawhai o na mawaile tele o ni whalau whaasaina. Sa o fie leono se la uono se fulu kilo kalama o le hashish ma leono kilo kalama o le amphetamine na masalomie se va ale Navy Britannia le vaiasu taluai. Se va ana folau le o ngā sami o le North Arabian Sea i se vaenga o la lato ngā luenga su e whaifa atasi le Combined Maritime Task Force tasi lima o. O le lua masina taluai na aloi le va ale Navy New Zealand le HMN ZS te kaha i lea ngā luenga whaifa atasi e whaatino ni au nanga pio na whaia le va ale Navy a Britannia. O le potia le fasi o tio se tau le a New Zealand of Sosani tau mawhainga o le taua i Ukraine i na iwa yaso tona yatu o Shan le Currents luono tau sang le matua e mai kala i estete na whaalia le matanga luenga o le vai whafo ma whaatawa inga e le i maua le matanga luenga se whaamatalanga e whaamauni ai mai le malo Ukraine. Peita i sa tau sa iliva ve se whaamauninga na whaalia le matanga luenga taluai ona o le puipuinga e le o mawhaiona whaasoa nisi whaamatalanga olo o lato umiaina na tau le tina o le tau le lea i le One News e le i taula na tamo le vaenga o fitafita o lo upito i luma peitai sa o uina e tali atu i neos whainga ina ia mawhaiona whasosani e whaasao ne fitafita e manu nua. I whawhauta New Zealand watu ueleli i bilionea o Elon Musk le pule ngā Trump pe ona whaamaoni e se sui le whale pae. Na ia ta uele Reuters e moni ma whaamaoni le atala na whaafetai e Musk le presidente Donald Trump i le asolulu. Ina ua mai ala taimi saavia i matanga tawhai ngā luenga whaapitoa i le matanga luenga ta ua o le Department of Government Efficiency pe ona ia whaailoina i lunga o le X o le so tolus fulo me e mai aloa ia le taimi na whaatulanga ina o le avea i o Musk matanga tawhai ngā luenga whaapitoa i le whainga maa loa Trump. Ua poloka se whaamasinonga i le United States tiu te malafonga. I tau o loana folofola i Presidente Donald Trump na ta wai wala asia le Presidente le itu e le te tawono o iele malo si angola na pule e ala ilona whaio ni tiu te i o loa awina atu mai atu na olo o tele la lato whaatau watu i le United States na ilo lato whaatau mai. Na ta ua le whaamasinonga i Manhattan, le Court of International Trade na tu ina atu e le US Constitution i le kone keresi le pule whaatu la fono ina i whainga whaapisinisi mai si atu no
e le mawhai ona sopo ia le malo si anga le presidente whaatino waweini whaai unga e malu puipui e le tamau ainga o le United States o toi apili le pulenga po le whainga malo a Trump le whaai unga le wha amasinonga. Tala whauia mai le si ufonga le laumua mo le nei awa uli. O le nganga whiawhia te whatalofa atu ele pa ia lo tātua tanu, e le isi whaopoponga nei nisi o meo lo te tupusi o tātua tanu i Sāmoa, i le whaai ungol nei vai aso. O le vaso fōlu o whaata oto il komiti o le kalapu laka pia mo taa, e a mata wha ngā solo i lota penanga o le whaamna tuina, o le atoanga o lona se lautau sanga, talu ona amta mai. O fōwhanga wā o fia i te tonu le pol kalame, e te tala i se lātou maota mo le kalapu po le clubhouse. Ma le solo sui umo le kalapu i le taulanga ia pianga i atu luma maota le malo i le aso lua. A o isi aso umo le vai aso fau. O lo wha moe moe whātou teia i se taam le sanga la kapita i toa fitu. Le wa mai aristalai au e lua se furma le whai te tonu lava le tātou atanu. Ma le lua auta i toa fitu mai au kilani New Zealand. O le kalapu la kapia mo taa e le tau whaailo ina lo na sao o alo matama whanau i le tātou manu Sāmoa se furma le lima whapea fwoi ma le taitoa fitu. O le vaiaso a tō le o whaata oto le pōra kalame e wha ngā solo ai le whaamana tuina o lona se lautau sanga. O le aso al nafi na whaia ele whailoa i ngā le teitai ma le vaenga whaupo whaia le JPP ma ona sui tau wā ua tāpena mo le whainga pālo te tele le o le aso ai. O le to tele o sui whaatitu, o i lātou sa ngā lulue mō mui ngā lue ngā le mālo, a to ai manisi o lo ngā lulue pēr i le teimi nei, pa te se manisi o le au whaipise nisi. Mai le whilo inga le aso na nafi na whautua ina i le taitai, i antu i le epa lupe sori aisa i le malia le ngoi, i a sui ia ua o lātou whilo ai. O le mera lea, tā ua tele ia tātou uma ave kākou kangaka le stala e le matoa matau i le o kangaka waiai a whaia lima surulua pasenga le ia i le so o le masangi ale ale kungunge e kuua e le whai unga me uma o le kalango e le kaimilangi e whapewhapea o le kolumasina. Ja, e o mai le ponga po, lai ka kala le tomu o il whamasino o i le whalpalo. A la whakoa o mai ka ngak. E le stalais, o le whautuanga lana i le tātou vāenga. O tau nei e fia o au mai a tātou tangata e ave e le stala, e le whainga palota. Tawana o le mea mo mia, e tāua tele ia tātou uma sui o lo tau mawhai e tau vaina le whainga palota nei ai te lea la mātou whalangolango i le atua na te au maia mea le lei mo le atunu nei o lo whae ai ia te ia le tātou malo. E sui sa whatasiane i le whilo inga e au fia isu i tina e to avalu, ma isi sui e lei awa iane sa momori ane le wha noi. E le wha awa wino le mata aupu i lo o ilumo le wha amasinonga pe ona lau si le fia le tātua tunu i le vai aso nei, wa wha ngā solo ai le mori mau a le sa ngafa mai do i longa le mata aupu, tu pa isa panile le ma le whanga, pe ta ina tāla sanga i a fionga i whaipule o lo a fia fo i le nei mata aupu, le fionga la auli po la te wau Fosi Schmidt, whata seima le fionga whipulea i whaasa walu whai matasua. Mo se whaatananga a le whaamasino, e tu inatu le lua vai aso lo lumana i o wha ngā solo lava nei mata aupu, ono o lo iai o la tiu te le tāpene ina leo le vang wha upu whai po le pāti, e na ua whaata ape le pāle mene, mai ua talia ina le whaamasino i lalo o ni tu unga, ia tapo no la whaatalanoa ina le mata aupu nei lunga o pengta wha i langi ni whaasa le launga,
A to ai malele te tau leo no la tau mawhai ni fiso ta inga, ma mōri maua leo. Ai le mōri maua tupa e luma le whaama sinonga, na ia mōri maua se la whilo inga ma le fionga le whaipule a whipule a e le masino iuni lua whilua se funma le tolu i le ofiso le whaipule, na whaatonu nai o ia le fionga le whaipule, ina ia tu inatu wha maunga o su esu e ngā leo lo whaatino, le maliwa o le alo le atunu u le olo o a ngai ma aunga i eisu esu e ngole nei mata upo. Na sauna o foi tupai, na matua wa aia le fio le fionga le whaipule, ina ua ia te ena le whaamatu watu ia whaila ia te ia. Au nisi o whaamaunga o lo i te tonu o le whaila, na whaamawina ai e tupai, mai le moli maua le tamaya Samuelu ma lona whaletua, ma le tamai ta ia Marie Tusi, e whaasanga i le fionga le whaipule o whaleata numero tolu, le ala le pule rimoni a iafi. O ia maua le tamaya Samuelu, o lota awai le tu inatu e le whaipule a le ala le pule, o le se funma le whaafe tā la ia te ia. E na ia tau fielo na whaelo atu se tasi, o ia na mali waile atale i atu au male tino. A le whaipule ia le ala le pule rimoni a iafi, o se tasi le o mōri mau lo au fie tu tonu le silia le fitu se fulu, o mōri mau le tua leo. Mai o lo wha o peo na ilo ina, le nei mata o pu i le whaama sinonga. Malitala muli, e ui o le ua wha alau i lo le whaanta ape o le pāle mene, ai o le vai so fau e alo i e lo na whaataunu wina, ma tā pena pesa au ni e loa, mo se whainga pālo ta whaana tinati. O tala fau ia mai Sāmoa manuia tele le nei whai uana vai aso si o tātu o tino, soi fōma ia manuia.
Musika o mano longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Musika o mano longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Wa luas fultolo minuta te nei le tu lai se fulmai lua ya toi fa feloi ma toi fa talavatu le tata o tunu nei te mi o le uli. Le uli nei o le asfraile ye matu ni usila nei la so tolu se fulo le masina o me o le tatu fola unga lua fe lua se fulmai lima tai au ona mai alo le o le masina o me ya ai fa felo ya tu le aso sa ile masina o yumi o yuni ia po le amata o le afa fu ile tausanga. Ya, le taimi ya, toi fa malo atu le taimi tonu ainga manatu ya ole wa tali suole to atero le atinu. Ya ole tula sifun male lua, ya me se fo ila to le malo lo mai malo longa le uli le tasi le tula ona toi amatali fo nga luenga ya spo se vai me ole tasi ya ona fa wa pelo nga luenga wa fo ila fia na nei. Ya le fo wa sui mai fo wa fo no tatu to tua. Se ipa ile tula lima ile fia na nei stem po fa tasmai le usia Jeremia tapu manaya. Ya, mate papa alua atu ya wa fo ile tautu ino le tatu. Tino ile ngata lungo nei ala leo o le tasi ono tesi ma le tasi fa mo. Ya fa pe fo ilungo tatu pinga tafa ilangi o le Facebook, ma le tatu YouTube, ma le app, le Sāmoa Capital Radio app. Ya na ona fa mnato pe la so so la fo i ma la lango le tatu proclame o lo tango tufa ma fa so atu ia le tatu tautua. Ile aso ma le aso me la aso fu si pa ma le freile pe la ona ile nei aso. Ya le tatu mafuta le nei uli. Le tautua le le si fonga la mua ma musika ya wala fo il fenga ile tu i malolonga ma tau maftanga mai engo nei tai moleaso
ia ai mes foi fatalo foi tono na yo tatou ainga i nem to tausi lo mafuta mai mo mai ai ia nisi lungo penga tafailangi na yo tatou matua ia fa pe foi ia nei matua lo fa longo mai fa nga mai le tio fa longo ia po le tatou frequency le tasi ono te si mali tasi fa mo si fongo le mua i Wellington tar tasi ia le foi pe mai le fionga ia le wano a wale fa ponga le tatou pukla masani o le lalolangi o asonei ia tale lua ia ona toi fa foi le tatou mastanga ia fa fianga so filoi ia awala foi ia le tatou fionga ia le tunu ia na taimi le fiafi ia po le auli nei ia i ngā luenga mo si foi tonu ainga ia tatou mafuta se ipa ila foi le tulai 5 i le fiafiana nei i le pokola muli o le foi fatini ia manatua o le asonga fua le asoma lolo le o le anga fua nei ia o le asoma lolo ia e pei ona failo atu le fionga le lipule le tatou polkalame o le tana la walungo le vai aso o a mata tu le asonga fua le vai aso fau le taimi le ngangana Sāmoa le whaamana tuina o le ngangana Sāmoa i tono o New Zealand nei le a mata ina i le tatou tautua i le tulai ono i le tae au ona winga le masani na amata le fitu o le tulala e ono le tae au le o le a mata ina i le tatou tautua i le vai aso a toa le vai aso fau ia la faila foi malongo pui le tatou tunu ia wa fo le tatou unanga na ia ai mesi o le tatou ta pena o alfa atawaina o le tatou ngana Sāmoa i te tonu o New Zealand nei ia malo nga le lue malo tau ata tiu te mafaiva nei aso ai mesi foi tau mastanga mai e ngole uli ia fai mali le uli au foi fa vesia wa foi me tupu lunga la wala ia po ye foi sta vale foi le fa so sa lunga la wala ia au le vel na mavaenga ia e le anga ilo waso ai fa mo pelo sa ngale mu ia o efanga ia o fia fio ia i fainga fa tau foi mo fuanga ia o le fo yaso ia a o ngalu lu fo ia nisi o le ainga ia mai foi fa na ia onga stai mi le fia na nei po le tula tolu ia ona ngai foi le ona matu e piki nei fa na wa onga ma lo ta pua i tono ainga nei mi to tau si lo fa futa ma fa fonga mai ai ia alela fa solo tu fa fia o pese ia o fo il fa fonga mai le tatu tunu ia e meise foi ia le mai moanga i lungo tatou penga tawhailangi. Talo watu le sunga, talenga ia ngafo pula sa tele, ta lofa lava ngafo, ia lofa tele atu, ia mo lua ma le whaltua au le lei sini Australia, ia Sāmoa, Sāmoa, ma le nofa alo, talo foi ia le sunga, ia ves, LT, po lati, ia malo, whaftai tele lava le mafta mai, ia o lo ava a laupua, ia malo whaftai tele lava le mafta mai, nei taimi, whenga wia isila, ia manuia lava whaftai tele lava le mafta mai, ia ngaruafi leo pepe, ia whatalo fatu, malo le lava le mafuta mai, whaftai fo le tāpo le tātou atinu, lafa au o te whawhia whianga vipese, lua se fulfitu minute, ua te enei le tūlai se fulmare lua, ia i mātou ni New Zealand. Paka ia o sina i ai mana i le tau mafutanga o le uli. Sāmoa,
tau mawhane I soa O la e wala wiloa Wa so ai le la lo langi ato O si fa I leve to ai le moa Ma le miti le patua moa Masina ia I teu teua Le mea atoa Ama fau I aso anu I nai tua Wa mava atu Le tau mawhainga Pela ea E lava singanu Le whininga Ma le alofa I a Sāmoa Ne I polonga Va ailo fa vai o le suafa Oh yeah Sāmoa O tau mawhane I soa O la e wala wiloa Wa so ai le la langi ato Ako si wha I leve to ai le moa Ma le miti I le patua moa Masina ia I teu teua Le mea atoa Sāmoa O tau mawhane I soa O la e wala wiloa Wa so ai le la langi ato Ako si wha I leve to ai le moa Ma le miti I le patua moa Masina ia I teu teua Le mea atoa Masina ia I teu teua Le mea atoa Yo Richard Parker ma le pese sina ia e teu le mea atoa ia e saole ia o tau maftanga ia wha Sāmoa ia pe o le tamale nei mātua nei mtua tausi sina ia o le uli ia po le afiafi foi ia ai wa o le mena ina I tātou mātua e mese alvanga le fit se fulu valu se fulu o le oto foi le tele se tau sami o le tau foi na o le fesili ia e mese lava tau maftanga o le afiafi ia to ia le uli ia ma le taimi o le iputi o le tai au ia pe faingo fia vaenga na ai mana ia le fesili nei mātua mese tātou le au kuka ia wau te faia fo ia taimi fo io tu lo fo io Toi fona ia mātua ia te tafisili ai ai pole alim tau mawhai fia tau sami ai ia ai taua ia le vaenga na ia msalo fo io le le vaenga na nafa mana I la tau lo tau sia nei matua tau si o le fesili ai ai o le ale
Se mea tausami te fia tausami ai le whai ai lau, te tārai lau aso le auli. Ia peila o le tamā lea te le mana o inai mātua, o le sinai a wale le whaasua. Ia, ma se vaenga e ina ia i tulou. Ia po le whai, po le talo, po le alawa le tūlanga whapena. Ai tā ua lava le whesiri ai. I te ua mai maulo ti ngā ina. Ia ai watu e le olangona la ua se fia tausami. Ia ai malo lava le tāpo i mai. Matalo watu le whatua ia whengau ia isila. Ia e mese fo i le sunga ia Sealii Malietoa Sam Ripley. Ia olo mafuta mai ina i Amerika. Ia i Bay Area San Francisco. I North California. Malo fa after tele lava le mafuta mai. Ia mna tfo i lo manuia o tau ni lava ainga o le neila rolangi. Ia olo o au mawai. Ia munia fo i le. Fa after fo i le whaafonga mai. Ma le mai mo mai. Ia i lungo o penga tfa ilangi. Ale si ufonga le lau mua i Wellington. Ia o le whaingola vai o le vai aso. Ia pe o ta alonga ia. I le ngātai whanau o kalapu. Ia mai se fo i. Ia o ka alonga le supalaka pi. Ia mai se fo i le liki leo lo whanga solo pe le taimi nei. Le laka pi liki. Ma lo fa after tele lava le mafuta mai. Fatalo fatu fo i. Ia i le whatua ia fola na rieka. Sa o lau whaaleoina o lau whaiu fola. A whapesao ia si mai lau lima. Ia lof tere atu fola. Ia te ulua foi ma le no whaalo. Whafteit foi le mafuta mai. Ia ua toi lua 5 minute tale tasi. Leo te pen mai le whionga la wano ati lawa. Ia awal poklame o le lalo langi o aso nei. I le itula tasi. Whatalofa atu foi le sunga ia poe fatu. Ma lolava poe ia o le tama lea o talivui. Ia lea o lo vavao ai le pitonu lea Hawke's Bay ma Hastings. Ia o le tama lea. Tama lea na olele na muva tu nei ma ia matoi porua. Ia ono ni vaenga foi e le ofia. Ana oni vaenga foi o soifuanga ia sa tuli e nei le foi pitonu ia le foi lawa anga ia tu o le pitonu atu le o matou le anga ia kilani o nai Hawke's Bay ma Hastings ia le la o au mau le tama le talivui ia ele o mafai la foi ona fa ngalo mai le nei foi tautua ia malo lava tari ia le tama le e tele ani saufa me ta tun pese to ke lau ai o si ona fa le tua ia o nei o tatou tangata nu o si o tatou motu tua o ia po tatou uso foi to ke lau ia so stai mi ala sa wile lilo talivu ia mana o ai se ele mana o pes Sāmoa mana o pes to ke lau malo tali ia manuia la foi nga luenga le asa o sunga festival o mafuta mo ina i Canberra i Australia o le lau mo le Australia tali vai o lau mo Australia o Canberra ia malo Ua toi luas fultolo minute. Ona talia o le itula tasi. Si fonga la mwe Wellington e whaafiafianga musika o nei auni. Malo lava le mafuta mai. Ala fai foi le sunga Sione te pai. Malo John. Sāmoa i lunga o le papa Fausia ia maua Awa o matimunga o matangi mawha Ele toi malue lue ina Fausia Sāmoa i lunga o le papa Fausia ia maua Awa o matimunga o matangi mawha Ele toi malue lue ina Fausia Sāmoa i lunga o le papa O Yesu lota whawa e papa lena Awa o mai o asolo lua I tuka file mumea uma Ia Fausia Sāmoa i lunga o le papa O le whato tua i le tua Sāmoa ua tasi lena Awa e fiu o le fili e whaaleanga Iti le to e whaia ina Fausia i lunga o le one Aua nei fausia i lunga o le sami Aua o mai timunga o matangi mawha O le a tafi e seina Aua nei fausia i lunga o le one Aua nei fausia i lunga o le sami Aua o mai timunga o matangi mawha O le a tafi e seina Fausia Sāmoa
ai pele saito male titania. Tu ai pe e tu pulua. Awa au o mai lea so o le palota. Susunu umai o titania. Tu ai pele saito male titania. Tu ai pe e tu pulua. Awa au o mai lea so o le palota. Susunu umai o titania. Ia fausia Samoa i lunga o le papa. O Yesu lota fava e papa lena. Awa au o mai o solo lua. Tu afile mumea uma. Ia fausia Samoa i lunga o le papa. O le fatutua i le tua. Samoa o tasilena. Awa e fiu o le fili e fava leanga. Iti le to e faia ina. Ia fausia Samoa i lunga o le papa. O Yesu lota fava e papa lena. Awa ao o mai o solo lua. E tu afile mumea uma. Ia fausia Samoa i lunga o le papa. O le fatutua i le tua. Samoa o tasilena. Awa e fiu o le fili e faa leanga. Iti le to e faia ina. Awa e fiu o le fili e faa leanga. Iti le to e faia ina. Musika o malo longa matau mafutanga o leo au si fofonga o le laumua. E o tōs fulwala minuta na tāle o le tasi. Ia, toi wha awhelo im toi wha malo atu le tātou atinu o le nei taimi. Ia, o le asa nei. Ia, le talalo ia i foi ia le ngangana Sāmoa i tonu ni sila nei. Ia, ma o le manu lauti la foi o le nei vai aso. O le nava yaso o le ngangana Sāmoa. Ia malu lau sa fo lau i langi maa. Ia malu lau sa fo lau langi maa. Wa levan tal no atu le tātou i tautua le nei vai aso. Ia il na foi por kalam il na foi a manu lauti o le ngana Sāmoa o le nei tausanga ia ai masalo ia e na lava e te sila fia o le nganga ia wa ese la foi tangata ma la tau fa li liunga ma le winga o le manu lauti ia malu lau sa fo lau i langi ma ia e fia wala au mai la te fa so mai le winga o le foi manu lauti ma te tala mai le ato pona o le mana ia tele. Mana ia isi fina ngalo le tātou tinu le na maua atu le neiva yaso. Ia i le winga fo i le lātou wha winga ina o le manu lauti o le nei tausanga o le ngana Sāmoa i New Zealand nei. Ia ai taruai ona o le prokalame ma le nei taimi. Ia o wha fianga musika su fifiloi. Tau te ua yesi taimi. Ia han tātou tue tala no fo i le ma tātou wha soa iei. Ia i le manu lauti fo i le nei tausanga po le a fo i sau i loa. Po le a fo i sau wha winga ina. Po le a fo i sou sila fia. Ia, i le fo i manu lauti. Mane, wawai atu al manu lauti, al matu a whaingo fia. O te musu la te tala atu, lo manatu, ma lo ulangona, ma lo uiloa i le mea. Ia, ai se i, po i le se i uma, mama ia, ia fina ngalo le tātou tinu. Ia, na wate fo i leo se manatu o le tātou pokalame, mana nei tautua. Ia, le la wha ngā nei taimi. Ia, au e tātou wha fianga musika se i pa ia le tasi. Iwa taimiani tauna awane imisi musika. Ia e fa tauna fala i titi tala no haritas, ma tau tala tu lo. Ia e fa tele mai tatu musika, fa tal vatu le fatua ngauluafi la pepe, ma lo fa tai. Ia le pese la lea. Ia sa o mana tua foi to tele foi ona tatu uso ma ainga toke lau. Tatu nu tua oi po tatu uso toke lau foi. E fia tele fa longo le tau tua se fonga lau mo ilungo le ala leo e mai se foi lungo penga te fai lang. Ia le pese la nei, pese toke lau. E o lo fatu ai mo pa anga malava ia ma ila tau ia e fia tele ile nei tau tua mai o tatu so toke lau. Ia pese la nei o lo fatu le tatu pokale ma ile amana ia o tatu toke lau el tatu tau tua. Ia lo tele atu ona ole na fa no vai atu le ai oi mai le si ile no folteni toke lau. Ele o talivui. Yo, ele pes. E já ele faz mais pes Sāmoa, faz mais pes toque lá. Ele pes lá le, é o fato ele tato pokalame. E a mona eu tato uso toque lá. Então esse foi 5 minutos tarde tasi.
Plengo le pese le au ve to ke lau.
sika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
Sāmoa, ai o te taua tua mau aluma o mana tuna. A o a mia wa mata o tia, e whāto i la loa i manui. Ua le tu sale a male whaavaina e pilipilia. Le matangi se iangi maia, e au alo whātu ai. I so pele o inu umamau, manu ula tamai. Talo whaua e alu atu, masu e su e manui ai ina. Aole atu luune, o whainga tā mea uma. Le matangi se iangi maia, e au alo whātu ai. I uso pele o inu umamau, manu ula tamai. Talo whaua e alu atu, masu e su e manui ai ina. Aole atu luune i wa whainga tā mea uma. Aole atu luune i wa whainga tā mea uma. Vai, vai. Ua anga le
fonga o le la mua.
Ola tama poto e fua fua o meana e tawalea ai o matua ai whaano ano ai olo wanganga a e ita uso tutuila ua e la vita Whai mai o Sāmoa I sisifo e mativa ai ngalo ia oe o e lava wai whalu mai Se ufonga malia la vai pese le penino tia fau le tau alanga Solomona ina was full tolu minute te ai nei le tula tasi. Ya usi mai fa fonga le tato poklame o le lalo langi o sonei. Ia, o te fia lau fo'i e toi whaatalofa ma whaafeilo i atu I le mamanua lau whaafonga I le nei tū la. Whaamalo lava le langi ma le soifua mnuia I loutou manu uma. Ai whaaftaia le lofa ma le anga le lei o le te paau I le langi. Ia le o tātou tu e maua mai le nei fo'i feilo inga I lungo o le ea e awala I le tātou Paul Kalame le nei so na whaau poponga fau o le lalolangi o aso nei. Ia o le Paul Kalame pia o silofia ma tau te tau mawhai e whaasoa atu mai. Ia ma whaailoa atu nisi o mea tupu I lea I tu ma lea vaenga o le kelope ma le lorolangi wau tau soifua mo tātou no whai. O le whaamoe au tu ina ia whapea o na longo pui ali I ai ma nofo silofia le mamanu o lau whaafonga. Ia nisi o mea tupu a sili o na tāua. Ia whape fui una mauai se au ngā o le Paul Kalame fiso soani ma whaafia ai. Ia ma mauai fui sina ata I nisi o taimi. Tau wha ngalo ai le mau whaafila vei o lo tātou whengai ai I lo tātou soifuanga I aso fai so. Ia au le I tu inatu le nei whaapoponga o le Paul Kalame o tu whaatasia mo le nei vai aso. Mo hoi o na whailo atu ma le nganga fia. Ia o le sunga ia tasi tu I tolomaa. Lea o lo o soani mai foi, ia wa ia le tu ina atu o le tātou whaase launga I nei vaenga o le aso. Ia mai fifilo foi e toi whaatala whātu I lau sungatasi, ma lo lava le soifua mnuia. Patalo whātu I lau fionga lau alo, ma lo foi le soifua lau ni lei, tai foi o lo, mo pia lau malosi. Ia wan whaawino le tātou poklame le leva yaso, ia manuia le poklame. Ia, ma lo lava whaafitai. Se aso mātango fie, ia le nei as forele mai tau atu I whawhutasi, ia mātango fie ale susuru o le lai uia in tātou wanga I atu I tau maruru, ia a oso ane ale lama mā naia whapea, ia pia leise me o tūpu, ia ai soia ia. O le tātou tala mua e le nei whaapoponga o le Paul Kalame, ia au te manatu, ua le o toe pō mala e le tāpua inga lo tātou o tunu, I tūlanga ia ua ariri mai I mata upu tau I upu whai o mālo. Ia ma le swinga tele ua iai le whainga māloa Sāmoa. E pei o na tātou moli mawina I le aso lua na tenei. Ia le taunu unga o le paia inga lona limas futasi o le palimene o le tātou o tunu. Ina ua te ena ai le maota. Le whaitawina ma le whaaofi nātu o le tala wha te tau au tū. O le tupe ale whainga mālo. E pei o na sau noa manino ai le aso le tamaita I pālemia le fionga le sa whapito I a fia mena au I mata awha. O le lasanga ua o iai, o le whaai unga ua furisia iai fina ngalo o le maota po o le pālemene o le tunuu I o na sui filifilia.
mai o lo tala fe ngai lava mai ia inga o le tula fono fa vai o le mano o Sāmoa. Mai pe ona silofia o le futusia o foi pule o le parlemene e te te i le tala au tu o le tupe sa mana o le whainga malo e whaofi mo le tala noina. O le mafuanga lea o le pau o le whainga malo fia me Naomi Mataafa malana kapeneta i le tai ao o le aso lua sifufitu leo me, lua afe lua sifu lima. La lea ua wha amawina ai le nei aso, le aso lua sifufitu o me, lua afe lua sifu lima. I tala wha mau o le tala wha asolopito o whainga malo o le tatu o tunuu. O le aso na le talia ai le tala o le tupe, ma pa u ai le whainga malo Sāmoa. O le whātua whaalua lea o na tupu o se mea whaapenei, o le te ena o le tala o le tupe, ma pa u ai ma le whainga malo o le tunuu. Taru mai le onus fultoru tu sanga o le tūto tasi o le malo o Sāmoa. E pea ona silofia, o le tausanga e awhi iwa se lau walu lua, lea na tupu ai mua le neifa ale tonu, i upu whai o sio tātou o tunuu. Le tausanga le na tolu ai pā le mia o Sāmoa. E ui ina sāwe si ai o fina ngalo le tunuu i lea vai taimi, ona whainga mālo. Ai sā taunua i le file mū ma le toa mā lie me uma. Ona o ai inga o le whaavai o le mālo Sāmoa e pei ona iai. Sa auta ua il nei vai aso, ai inga o le whaavai o le tunuu, pe a tula i mai se mea whaapea i le tonu o lona pāle mene. E iai, ia le matawha ioi, matiu te whai o le ao ma manu o le mālo Sāmoa, e tu sai o lona whaavai. Mai o le mea tonu mā lea sa whaia i le tausanga, awhi iwa se lau walu lua. O le whaia lea o le whaai unga le ao malu. Ina ua wha le ao ngā ina le wha misnonga, le filifilinga i le whainga pālota. O le sa tu i le foe i le tofi pāle mia o le tunuu, le fionga i le alo li i awa ai kolone. Peitai, peia o na silofia. O le whainga malo na tofi e le ao maru o le malo, ia mali e toa tanu mawhili le lua. E sui tu langa atu ina ua pa u ia le whainga malo le fionga wa ai, ona o le whaai unga le wha misnonga. Lea sāta ita ia e tupola po o le fionga ia tupua tamasese e fi, lea na te ena e le italia e le maota po o le pāle mene, le lātou tala wha te tau au tu o le tupe, sa tau wha aofie le fionga li ma le manu sasa te vita, o le sa umia le tofi min stau tupe, i le nā whainga mā lole tu mau. E peila o na mai tau mai, o lea ua wha anua ina nei la so luas furufitu o me, lua afe, lua lima, o na le talia e le pāle mene o Sāmoa, ia le tala wha te tau au tu o le tupe, a se whainga mā loa le tunuu. Ia, mai ua ave ai le fionga lau timu ia ua le se wa ai, ma min stau tupe lona lua, ua te ena e le pāle mene, ia lana tala o le tupe. Ai pei ono sila iai i le saunoanga, are te waita i pāle mia, le fionga ia fia me Naomi, ina ua te ena le tala o le tupe i le tai au le so lua na te nei. Leana i ta uai, o le fina ngalo furisia o le pāle mene, ua ia te lia le lei, whaapena i fo i mana na kāpeneta. Mai o le a ia whautua i nai le au mamaru o le mālo, e tusa ai o le whaavae, ina ia whaata ape le pāle mene, ai tā pena se whainga pālota whaana tinati, e tūsai o aia inga o le tūla whono whaamai. Ea mai pei o na mai tau watu iai, o le aso lava na so ai, le aso lulu lea luas fulvaru me, la lea na tu ina mai iai alo ia, ma le whaasile silanga whalawa i tele, ma le polo inga mai le au mamaru o le mālo. Le tuia ana, le fionga tui ma le li whano, wa le toa suala vile lua.
e whaelo mai ai le uia o ia tu langa oma e na ua mai au na wheilo ai o ia ma le tamai ta i pāle mia. Mai o whapena ai o na whaawau le tausinga o le whainga māloa Sāmoa i se whainga le tu mau e pei o na aia i ai le whaavae e le tamai ta i pāle mia malana kāpeneta se i o i le aso e tau au fia ai le paia inga fau o le pāle mene pe a uma ia le whainga pālota o lo loma nei. Ua whailo mai fo i lana fionga i leo maru o le mālo e whapea o le aso lua, le aso tolu o Iuni o le aalo ia i loa o na whaata apeina ia le paia inga le nei lo na limas futasi o le pāle mene o le tunuu. O le winga moni o le la sanga, o le aso lua, le aso tolu o Iuni, o le aso loia i loa ma whaamuta aloa ia tofinga o whaipule uma o le paia inga limas fultasi o le pāle mene. Ai se iwanga na aila le tamaita i pāle mia, ma lana kāpeneta, ia o le a whaawau o la tau tofinga i le tūlanga whaatausi mea, e tā ria ai, ia le mai au le whainga pālota whaana tinati, e fili ai whaipule mo leisi paia inga fau o le pāle mene o le tunuu. E po se isi whaapunga whaingofie, e uma le aso lua a sau, le aso tolu le au Iuni, lua o lua lima, ua le o toi ai se pāle mene o Sāmoa. O le fo i aso, e whaamuta alo i ai, ma le nofo inga le paia inga le nei lona limas fultasi o le pāle mene o le tunuu. Se ia vangana, ia le pūlenga whaawau o le pāle mia manana kāpeneta i le tausinga o le tunuu malona mā lo. A o sa auni ai ma tā pena, mo whainga filifilinga i le pālota whaana tinati, i se aso ma se taimi o le a whaai lo mai. Ai pei ona mai o io i le whaavae, e le tau ona whaatino i a sea whainga pālota whaana tinati i le tonu o le iwa se furuaso, po o le tolu masina, mai le aso le ana whaata ape ina ialo ia le pāle mene, e pei ona whaailo mai nei, o lea o tu atu i le aso lua o le vai aso fau le aso tolu o le masina o Iuni. Ea, ma e tofu an tātou ma manatu malangona i nei mea e pei ona tūla i mai si o tātou o tunu. Ai mo au lawa ia ma le vai vainga o le tātou polo kalame. O le pa uai o le whainga māloa le fionga i le sao apito ia fia me Naomi ma ta awha. O se taunu unga whaano noa mo Sāmoa. Taruai, ona o le urua i pāle mia ta mai ta i leo si o tātou o tunu i lona tala whaasolo pito. O le nei, ua ono se fultolu du sanga, talu ona maua lona mālo tūto tasi. Ia mai le tau mateina e peia ona silufia e tele tau mai maanga waa o le tamaita i pāle mia. E pei ona atangia i le whaatinoina o na tiute i le wāwhenga iai o Sāmoa, mātunu i whāfo. Ai mai se fo i o mata upo e patino, i le sao ma le ati nae o le itu pā o ti nāmata mā i tai o Sāmoa ma le Pasifika. E pei ona moli mawina e nisi o au mai tau laulu o mea tau fisota inga, wha le wā o mā lo. Ai pei ona uta ua e tofu a tātou malangona mamanatu i le nei mata upu tā ua. E lea ia se whaiwa e asa mo le mau e peia o ia upu moni o le tātou o tunu. Ai amanatu i le taimi a o le itula i mai i le swing o le whainga māloa Sāmoa. Ina ua ofi mai le whainga māloa le fast i lalo le taita inga le fionga ia fia me. Sa to tele tangata na ala langa ua te tau o na sui le whainga māloa sa iaia le HRPP. E pei o le si uleo a lea sa langona i le nawai taimi, e whapea ua umi na ua, ia le taimi o tau ave le HRPP le whainga māloa Sāmoa, mai ua te tau o na sui le māloa.
Ia mauia talo talonga pe ia ona silofia na tau nuu ina ua umane le palo te tele taruai ma feu umia inga sa alia di mai i le vaenga wha upwhai o malo. La lea na tūlai mo iai le fionga ia fia me Naomi ma le pātia le wha tua i le tua Sāmoa ua tasi po o le fast e pei ona sa wai i le lātou pūlenga malo i le wha tau sanga ua tua na i atu nei. Peitai, o le eto e tasi le tau sanga o loo te toio le nofua inga, ma le paia inga le neia le pālemene, a o lea o le awha amuta. Ia ai o isi vaenga na so mo iai, ia e peia o na sila fia, e moni ai le upu wha a peretania fo le nei It's History. Walau sila fia umai le mamadu lau wha fonga, ia le tulanga o fe ese inga, sa tula i mai le tonu, o le whaafale tuia le pātia le fast, se ia o nei ina malepe, mai ua lua ai tu, ma taunu wai i le taunu unga, e pei o na tātou iai le teiwi nei. E le tau mataina le tele o di tustusinga, o le au tātou fai tau iai, mai le au mai tau laulu ma tā aupu tau upwhai o malo, e tu sai o le taita inga le fionga i le saa whaapito ia fia me Naomi ma tā awha, ma le whai ngā malo le fast. Ai, o le mea ua mauti noa, ua whaamawina le suafa le fionga fia me Naomi, o le urua i ta mai tai ua tula i mai le tofi pa le mia o Sāmoa. Ai, na pa ula na whai ngā malo, o na ua vā le whongaa, ma ua vesia le loto i whale o le vaenga wha apu whai le fast, i le ese ai o manatu malangona o hoi pule o le pātia le fast, ma i wai ina o lātou lāfua ina le tamaita i pāle mia, i le au o le vasaloloa o mea tau upuwhai o malo. Ai tātou tālu sia i a taunu umale manuia, fua fuanga uma i le alo atu ai o le tātou o tunu mo lana whainga filifilinga whaana tinati, a tono se taimi le tamai, o le a wha ai loa mai ai le aso tonu ma le taimi, e wha tau nuu ina ai lea wha moe moe tāua i whainga filifilinga a si o tātou o tunu. Ia ai se i wawai foie nei vaenga o le tātou polo kalame, ia ona toi so o tuaila lea pe a taliu mai, ai usi pea le wha fonga. E le toi so ina tu la o le tātou polo kalame. E la fuai ma wha atua na i le pātia le fast, ai maise ai le pālemene o Sāmoa, i le urua i ta maitai ua umia le tofi pālemia o Sāmoa. E pei o tūlanga ua tūlai mai i lo tātou o tunu i le nei vai aso. Ai e maita watu i Ausitalia. O lea ua fili ai se ta maitai talavou, e nā o le luas futasi tau sanga, e avea masui foi pule o le senate o lea atu nu tele. O le swafa o le nei tamai tai talavau o Charlotte Walker, ua whaamataleina mai e whapea, o ia le tangata o pito i le ititi, ua filifilia i le tonu o le senate o Ausitalia i lona tala whaasolo pito. O Stasio no Foa i le tonu o le senate, mai Stasio Stete Saute o Australia. Lea o tūla i mai ai le neita mai ta i te lavou, i le tonu unga o le whai ngā pālo te tele lata mai nei a Australia. Ia mai o se whai unga sa le i mawhau wina i se tasi e ono tūla i mai.
O li poti ua whaali ai o le upu moni lava. E to tele tangata e le i manatu e ono manu lo le nei tama i tai te lavou. E pei ona iai i le teiwi nei. O le mawhine le nei o lo a fia sua whai a Charlotte Walker. O se tasi e ngalue se tasi o uni tele a tangata whai ngā ruenga o au se tālia. Ai o le ua manu malo ia i lona tolu o na fua i le tonu o le senate mo le pati po le vaenga wha upu whai le Labour mai le stete i saute o Australia po o South Australia. O le tūlanga e tari tonu ngata ai le manu malo le nei tala vau i le tofi whai pule o le senate. Ona o le whainga masani e whaafoe ai pālota a le nei e tunuu. E se a na malo se sui lona tolu o se pāti i se pālota. Pe a whai whaatūlanga sui au pito i lango langoina i le au pālota. E a po o le mele ta ua o le preferential voting. Ai ui ina e au pito maua lalo la whai o pālota na maua i le nei mawhine. Ai o le vaia so nei, lea na wha mao nia mai ai le komisio whai ngā pālota. Ua whapeo na manu malo o ia i le pālota a Australia i saute. Ma ua veai o ia mastasi o sui e to'ono o le senate mai lea se tete o South Australia. O laso mua lao i ulai e amata halua iai le tuwhinga whai pule o le senate o le neitama i ta i te lavau Charlotte Walker. Mai o le umi e ono te usanga e ngalue ai o ia o se whai pule o le senate. O le tatongi amata o le whai pule o le senate Australia e lua se lauma le 5 afe tā la i le tausanga. I se talanoanga le neitama i ta ima le utu stala sa ia whaafetai ai ia le au pālota ma le whaatuatuanga ua ia maua. E awala i lona filifilia e ve ai masui o le senate po le senate Australia mo leisi ono tausanga o lumanai nei. O lana whautuanga mo isi tamaita i talavou uma o lona atunuu o lo ofia ulu fale atu i le parlemene ina ia tau mawhai pēa ma whamalosi a wae te tau lava o na mawhai o na maua fo ini o la tau awanoa pe a whai e onu sai ma tau mawhai i le lumanai. A o le itula i mai e le tamaita i le nei o Walker o se sui o le senate. O le sui au pito na ititi sa iai mua o le senate au se talia. O le li e ngoa ia Jordan Steele John o le pati e le vaenga o le Greens. Le sa filifilia le palota o le tausanga i lua afe se fulfitu mai le stete o Australia Sifo o Western Australia i le taimi na o le luas fultolu tausanga o lona soifua. Ai o le whaipule au pito i la i titi lama o le parlemene o Australia e pei o na whaamaumawina. O le li e ngoa ia Wyatt Roy, le sa filifilia o se whaipule o le maoto sui po o le House of Representatives i le tausanga i lua afe se fulu, ai whaatoa lua se fulu tausanga o lona soifua. E pei o na zilafia o le parlemene o Australia, e le pei o tātou i New Zealand o Australia lua o na maota o le senate po le maota maurunga, ia mo le maota sui, ia pe o le House of Representatives, o le umi o le term o le senate e ono tausanga ai o le maota sui e na o le toru tausanga le umi o la tau no fua inga. Le pela o tātou i New Zealand tasi hale maota e leisesi maota i lungatu. Sa whailo mai ele i Parlimia Australia ia Anthony Albanese e iai lona taofi e o i le taimi e fono ai le Parlimene i lana fontanga mua i le asoluas fulua o le masina o iulai. Ua o atu i le 5% o sui o le senate a e whapea i ma le maota mawalano po le House of Representatives ua maua e foi pule o le pati ma le vaenga wha upu whai a le Labour. E masania ai whai ngā pālota te tele a Australia o na le toi maua e se pati e tū i le whai ngā mālo i a nisi o na fōa na lātou umia mua.
Ai, o le whainga māloa le li pālemia ia Albanese, e le aia ma sena fōa e tāsi na pa o le pātia le leiba, i le pārota lea na se i mawai atu nei. O se ulua i whainga māloa lea, talu mai le tausanga tasi iwa ono, e le i pa u ia so lātou no fōsa tāsi, i lona lua o ana nofo inga so. O lo iai le manatu, e o atu i le iwas fulfā le au whainga o no fōa o le mautou sui, o le a maua le leiba, mai le au whainga i se lau 50 o no fōa o le palemene a toa. O se sitanga maua e lea pe a fua, i le au whainga e fitu se fulu valu o no fōa, ia sao lātou umia i te tonu o le palemene na mawai atu nei o le tunoo. Sa whadia mai fo i le li palemia ia Albanese, e ono o atu i le 5% o whaipule uma o le leiba i te tonu o le senate, ai whape ai ma le mauto sui, o sui ta mai tai. O se tūlanga tā ua lea ma le lelei, e atangi ai, ia le sao tā ua o le tūpā o ti nā ma ta mai tai, i ma tā upu, wha upu whai o malo, o au se tādia ma ona ta ngata. Ia ai usi pēr le wha whonga. E leisi la vaenga o le tātou tala. Sa o tawane le nei vai aso i se tustusinga e winga ia tunu o le lalolangi e o pito i to tele ai le a whainga o tina mata maitai nai lo le tu pā o lii i lo lātou whaita wā whai. O se tūlanga sa whainga tāo na tali tunuina o na whapea foi e le aise me whapea o tūlai mai i lo tātou lalolangi i nei o na pō. Ai atonu e le lei foi, ia ona tātou whaasoa i ai mō le silafia o le mamaru o le au whaafonga. O le whaapunga lo ia o lo tuina mai o i tustusinga nei, e le tele ni atunuu, e to tele atu waiti nā mata maitai nai loa li. Ai e mauti noa, e iai atunuu, e mawaru ngātu la whaitau a whai o tina mata maitai ia nai lo le tūpā o lii. Sa whamawhaina mai e whapea e iai mafuanga ese o le adia di mai o ia tūlanga. E o ia, nisi o ia mafuanga e pei e au fiai me o fe ese inga. Ia pei o ni taua e a fiai ia vāo tunuu, lesia tunuu, maisia tunuu. Ailenga te lea, e au fiai foi le fua o le umi e soi fuai se tangata. Ia pe o le vaenga le ta uele ngana peritania o le meo le life expectancy rate. E lenga te le nā, e wha pe foi o nā fia i ia mafuanga ia le vaenga o tangata whe malangai po o immigration i le vā o le tasia tunuu, maisia tunuu, ia mawhaina i le tūlanga pāleni o le kenera ma le fua o tangata e whāna nau mai. Ai o le mea sili o na matautia ia wha mau maunga o na lea ua mai tau wina. O tunuu umalava e toa tele atu ia tina mata maitai na i lo le vasenga o lii po o tamā po o tama ia ma tamalo loa. O tunu ia e le lio po o le tūlangi o Europa i sai, Eastern Europe. Ia sea ona tātou maua iai, ia ni whaamtalanga mai lea vaenga o le kelope ona o le mamao, ia mai matele ia tunu fo i nei e lano o whainga mapulenga whaako nisi. Ai o le lisi ua tuu whaatasia o tunu e se fulu o le langi o loo pito to tele ai le whaitau a whai o ta maitai na i loa lii.
a tonu e ono le tali tonu ina i le to tele. E matula mai ai ma le fesili, pe whamata le o hawhia ai ma lo tātou o te no. Ai, i whamau maunga whaai tu langi, regional, e atangi ai ni whainu mela e mao whaai. Peila o le tausanga i lua awhe lua sfutasi, sa whamau ina ai e le uni o malo Europa, po o le European Union, i lau whainga whapea e 5% na mau lunga ai lau whai o tina mata mai tai na i loa li i o atunu umalawa o lo a vea masui a wai o la lea whaarapo tonga ma lea mafutanga tele o malo. I atunu o Awhelika ia ta ua o le Sub-Saharan Africa, o le fua o pepe fau e whanana umai i lea vaenga o le lololangi, i le vao le selau mo le 5, a ngai i le selau mo le 7 la whai o pepe tama, i le selau o pepe fau o teine. Ai na o le 5 la whai o tunu ui le vaenga o le kelope, siri atu i se tūlanga le ititi le maurunga o la whainga o tamaitai nai lo le tūpā o li. O tunu ula o Awhelika e iai i le le vaenga, le siri ai la whainga o tinamata maitai na i loa li e awhi ai le tunu e ngoa o Mozambique, o Angola, Namibia, Lesotho, ia ma le tunu e ngoa o Eswatini. Pei tai ane, ona o le laititi o le esenga, e le whapea e matua maulunga ia se tūlanga o iai, ia le si tia po le siri atu la whai o tina na i loa li i ia tunu. E le o mawhai o na awhi ai la tau ia i le lisi o tunu e se fulu o le lolangi, e to tele atu ai tina amata maitai na i lo le tūpā o li. Ai i le tūlangi o Asia, le vaenga o le kelope e au pito i maurunga ai la whainga o li i lo la tau whaita wā whai na i lo le isi po o isi lava vaenga o le lololangi o le fua evelesi o le esenga i la whainga o li imta maitai i lea i tūlangi o le kelope e tusa le se lau mo le iwa li i le se lau o ta maitai le tūlangi lea o Asia po Asia. Ai, i Amerika i matu, North America, e tūlanga le lei e le so ona fesuisu ia ina ua ia la lea tūlanga. E ui ina mai tauina se si tanga le titi o tesi o 3% sa iai le tausanga e lua awherua fultasi lea sa maurunga i le pasene i la whainga o pepe fauta mai tai sa soifua mai ai i lea vaenga o le lorolangi. Ai i Amerika Latina, Latin America, po o tunu uia e Amerika i saute, maurunga le titi la whainga o tinamata maitai na i loa li i le fua e 5 tesi wha fitu pasene. O lo tato i tūlangi le nei, Pasifika, e le taulu tele o le Oceania, o lo tu mau na maurunga le titi ai la whainga o li nai lo la whainga o ta maitai, o le fua o lo iai pe o na whaalia, e 5 tesi ma le tasi pasene, e ui ina iai e tunu o lo si tia la ititi ai, la whainga o ta maitai, nai lo le tūpā o li. Ai, o sa sae tūru tonu po o le Middle East, e mawurunga atu ai la whainga o li nai lo ta maitai, pe tai, e manatu le au sue, e mafua lea, ona e to te lea lii, mai isi atu nui whafo, o malanga atu e whai ngā ruenga ai i lea vaenga o le lorolangi, le Middle East, e mai sea o atu nuia e ta ua o Gulf States, pei o na silufia, te lea o atu nei o atu nuu ma uloa o no le suahau, ia ma o lo te lea i ngā ruenga, o lo o anga i atu ia isi tangata e ngā lulue ai. Ai o le lisi o te nua e se fulu e pei ona o ta ua mua, o lo o numele se fulu ia le atu nuu Europa e ingoa o Serbia, e oe
o lona se furu leo tunu e mauru ngātu le fua o te maitai le awha inga o te maitai nai lo le tu pawali i o le tunu le o Serbia o le tūlanga fo i o maua i wha maunga e 5 te si 5% ia le tūlanga e umi ai le soifua o te maitai nai loa li i o la lea tunu. O le tūlanga iwa, o lo tūla i mai ai ia le tunu o Tonga i le Pasifika. I oe, lono winga o Tonga, e lono iwa i le lalolangi i le fua o le tōtele o le tūpā o tina ma te maitai nai lo le tūpā o li. O le esenga o lo iai po o le fua o lo iai e 5 te si 5% o le awha inga po o le whaitaua whai o Tonga o tina ma te maitai. Ia lono inga tōtele tina ma teine ia nai lo le tūpā o li i te tonu o le tunu o Tonga. O le tunu e so o Duai, o le tunu e ngoa o Lithuania, e o le 5 te si 5% o le whaitaua whai o le nei fo i tunu i Europa o ta maitai. E mai o se tūlanga pei o na ta ua mumua, i o le tele o tunu nei o loo ina i Europa i se sae. Tūla i mai la le tunu na o Lithuania i le tūlanga valu. O lona fitu i le lisi, o le tunu fo i le nei, sa i lalo fo i o pulenga Lucia i aso o mamae, e ngo i a Belarus. E o e 5 te si 5% i a la fa inga o te maitai, pe a whatusa i pasene o le tūpā o li i la lea fo i a tunu. O le numela ono i le lisi e pei o wha mawaunga o lo tātou talanoi na nei, o le tunu o Georgia, o le fua o lo iai la lea fo i tunu i Europa, e 5 te si 5% ia le whaitaua whai o tina mata maitai whaatusa i le tūpā o li. O le numela 5, o lo tūla i mai ai, ia le tunu le o lo o whetawa i marusia le teiminei o Ukraine. E o e tūlanga 5 Ukraine, i le tūlanga po le whaasalonga o tunu o le lalulangi e maurunga atu le a whai o tina mata maitai na ilo le tūpā o li. O le tūlanga whā ia o lo tūla i mai ai le tunu utele o Rusia. E o le numera whāna i le tātou lisi i le tūlanga o le a whainga o tina mata maitai e maurunga atu na ilo le tūpā o li. O le tūlanga tolu, le tūla i mai ai le tunu o Armenia. Armenia e 5 te si ono tasi pasene le whaitaua whai o tina mata maitai whaatusa i le tūpā o li. O le numela 2, la le tūla i mai ai le tunu e ngoa o Latvia. E o stasi fo i le nei o tunu i a po vaenga o le maro tele le sa iai o Rusia, le Soviet Union a o le imalepe ia e ngoa o tuto tasi e ngoa ia Latvia, ia la le tula i mai le tūlanga 2, o la whainga po le whaitaua whaai o tinawa ta maitai o la lea tunu e 5 te si ono 8% o lona whaitaua whaai a toa. Ia ai numera tasi ai la, ia le sia tunu Europa lea e ngoa o Moldova. E o la taula le numera tasi mai o le fua o lo iai ia le maulunga o le whaitaua whai o tinamata maitai i Moldova e 5 te si iwa 8% o le lātou whaitaua whai a toa. Ia pei o le tūlanga le nā o le tātou lisi, ia ma le tūlanga o tunu e au pito to tele ai le tūpā o te maitai na i loa li, la le filo ai le tunu o Tonga mai le tātou i tūlangi i le Pasifika. A tonu tasi ona o le tātou teimi, o le maita watu, o le so ngafua o mua, o le aso malo loa tātou, ia po i le aso fo i nei whailonga ina, o le aso so i fua,
sa ta mo o le soifua o le tupu tamaita i po le Queen's birthday. Ia ale o sui mai nei talu ana tula i mai sa le sa le tolu. O le o sui o le asa soifua o le tupu. O le King's birthday la la songofua. Ia mai o se aso malo lo i New Zealand. Hei, e wi ele o le asa whanau tonu lea o sa le sa le tolu. Ia ai ona ua uma ona pasi o le tula whono o tātou i New Zealand le pāle mene. Whainga tā lao na toi fesuia i mafuafuanga whaata tia e mafuai o na tūmau pēr i le teimi le nei o le asa mafua mua lavo iuni ia e maro lo ai whaalau i tele tātou i New Zealand ia e wha manuai la sa whanau o le tupu le o i nei o sa lesa ia ai mo tātou ai ia se aso malo lo leivoi ia mo le au ngā rue ia ai tātou polkalame nā dasi ua mwhai on tu wha si foi ia ua le nei vai aso ia ma le whaahuponga o le lalolangi o aso nei. Malo whaftai tili lau fionga la wano. Ia, ma le fu il tātou poklame le whalongolongo me le whafunga le tātou o tinu. E pa wasin waenga o te toi fia o iei la wano lau folasanga i le amatanga le tātou poklame. Ia le tūlanga le whainga malo sa mo le teimi nei. Ona o leu te manatua. E le tā poklame fo i ia mati po Aparila. Ia il vai teimi tonua lea sa vava o i fo i tūlou. Ia le pili fo ile o le fatu tuina le sa ile por kalami le sa fa ile sa fa siringa ile o fionga pe afa pe ala te ua o mai le taimi e pasi a ile le pili fo ile le ia le talo le tupe a ile pasi ia le sa e sa no ia ile ala o tupu ile vai aso nei ia le vai ngale la sa no ia e tau ona to e fo e fa nga palota ai ole ala la fa to fa sile tu lo fionga la wano ole la was ta pena le tatu o tinu sa uni mo le fainga palota ai pei foi ona fa longo atu fa fo me fo tatu o tinu i la forsanga manino e te tau ona fa tanu ina le palota i le ivas fuluaso ia i le tu la fono fa vai o fainga palota ia ai pei ole foi ai la le si vaenga le pei fa dua fesasi ai ia o le ono masina fo ile le tau ona le stala ai ia pati ai le i o fainga palo to le asa u finangalo ila wano le vai ia voi ia pe e badi la le tu langa na o me ai le o te nu ai o ai inga o fa vai o le o mana onga fo i po ai inga o fa vai le fai mai e tau na ivas fuaso mai la so fa ta pe ai le parmene mantola o le wa mai polo inga le al malo fato a fata apela so lua a matai ona fai tau le iu se fuasa ona te tau le o fa punga na o ye ona te tau le ona fai se palo te fa na ti nati fa pe ia mana tua fo i tasi fa ane fa fonga si data o tunu o se teimi mua fo i le nei i le tala fa solo pito o Sāmoa malana fai ngā malo o le a fai se palo ta le tau o le palo ta fa na ti nati snap election ona la ele se me fa pena foi ele te si iwa wo lua pe ona fa mtele no foi me san tu pula te o le malo si a foi mo le power o lo fa ava no mai le fa vai mo le malo le na foi ia fa unga il na te ia a pe tai la le te e se foi le tu langa le o ia o le sa fisui i nei le fa vai o le tunu e fa nga malo ia me se foi la fa nga malo le o pa u nei ia mai o lo officialing ia o le o te mai te watu foi pe fa pe o lo ofia fisili le lo ia sili le malo i le fa amasno e au mai se tali po la tu langa i fai o le io ina fa malo tu la fono io o suinga i le tu la fono le fa nga palota e le fa manua e le foi mai tau atu i fa se lo nga ale komisina o foi nga palota la to wili tai uma na le stala le tunu o suinga ia na ele tu la fono e fa pe compulsory e pe fa malo sia tangata palota uma tangata uanga va e palota e tau na le stala e pe la na i fa vesili na ia la tatu i lo la o le la a ho i fa i longa le tu tasi i le vas fo ia mai lo ai mo tona ba ve au mai la ma se aso
e fai e la le fai ngā pālota wa le alofia. E le se si la sanga me fai ando e fai o le a whaatape. Pe o fai unga ia mal poro inga le wa mai e taun sa wali ai. Fai tono le ivas fruaso. E le fai ona pe la se me fo. Ona e le i tupu mua, e le eise pālota whapea ua whaia mua, tātou whapea, e ma whaina whapea, a mea la o le tau sanga, o le waru fia na whaia e le ai, o le la alo nei la, e le mea mua lea, ai pe o swinga la na, o le tu la whono whai ngā pālota, le fia manino i ai, pe whao ngā, ia pe alu pe le pālota tuai, o le mea ia na nai maso salong, ai tu fual tangata ia mo si o na fo i silo fia, fo i fina o mai si te ngata i la tau maumalo la tau teltulunga. A pela o le ama, o le mea ia, e te tau ona whai le tonu o le ivas fuaso. Se i wang nā, ia o te leilo, o le fisili te le a, nā ala tātou lua lava, o le mea ia, o la ia inga, le ua, o wha ngā hoi la, le malo si wha alwha vai, o le a malo al malo, fai eila na whiliwhilinga le tau awe la le whai ngā malo tau si mea e le pāle mia maraka peneta le iai ia ta pena ai le pālo ta le ai pe o le tūlanga na ia ai tātou tālia tārusia ia o le wawe ona mau mai se aso ia mo se tūlanga sao ai tauna iai ia na malo whaftai ia o manino fo ile a whonga mele tātou atunula wano wa ia nisho tātou atunula tu whesiri vaenga ia wa e whamanino ia o le nā, whawhonga mele tātou atinu, ia, o le whingalo fo, nā tātou poklame, ia, taulang fo, ona whai tono le ivas fruaso, tātou te while mua i fo, ima tātou fia ai, ala o whianga la wan. Ia, tātou sia, ai pe o le tūlanga nā, on sa ia, fo ima mausita ia inga o le whawai, ia, ona le ia leo se pawal mea o le tāpena, o le sa oi fo isi langona, o le mea ua iai, o ia ua le stala, ia tātou walu e ia, tātou ia o mai tau mātou i whafo. Ia, e pēia nā o le tāputu pua i lawa fōi, ma whaano no manu, ia tālu sia i manu ia, le whaoe boi o Sāmoa. Malo whaftai, ia, manu ia lawa fōi le whaingon vāsala wano, whaftai fōi mo le tātou poklame o le lewa iaso. Ia, whenā tāsi, manu ia fōi le whaingon vāiaso, ma le aso māno lo, o le manai, ma manu le tātou tinu, ma lau whaafonga, ai whaasoi fōi ia. Amanatu ia so lava ua te a Ele mawhai na ngalo e ui ua lewa Sa tau mawhai e matua so talu manai Penei Sāmoa ua I una e tu
to atasi so far inai tua salato wasamai le vao fita so far inai tua ile alo famoni ya Sāmoa tau vivi ina maua so ai paasili Ao aia le matangi you so e whailonga te saili Le ngalo le alofa ia sulu lo sulu na titi Na e mawala ia ole ala e anga I le tini So far inai tua Salato wasamai le vao pita So far inai tua Ile alo famoni ia Sāmoa Ole upu ia seu ole manu atanga I le ngalu Wala nei Sāmoa o se manatu Manatu ilo ta whaamae nei te iwa malepe Ona tangi ai mea ole fatu Pale ele ele So far inai tua Salato wasamai le vao pita So far inai tua Ile alo famoni ia Sāmoa Salato wasamai le vao fita So far inai tua Ile alo famoni ia Sāmoa Ile alo famoni ia Sāmoa
Susanai manu Lea somanatu La rosai maha Neo ma faufa Oi lava maiana moa Fear I go to Pulama E tu tasi ai ila wanana Olo panongi was the sun Uale ai maseisi Na oi uasili Sili ina wanana Oi ola ususana O te le whakaloina oi Isi a o le whaamoe moe E mana tua pea olo suafa I te pea ue Tino le telefona o Ese Samoana Moso o ilangali Le rosa male arasi Forketi por fuata sana Male auteta atele yala la fana Aku sili ai lawai o manatu Susanai badu Lea so manatu La rosai maonga Neo ma fau Oi lama maiana mua Fia ai o tupula E tu tasi ai ilo mananga Olo manongi wasa sana
E le nganga le loto maulalo le nei vaenga o le auli mātou teo whalofa mwhaatalo whātou e wholi pa i molungo le tātou tono. Ia i ona tūlanga whaalupe le nei vaenga o le auli. Ia mālole ngā rue mālole ono sai mālole tau ata i o tau whaivalo filima. Ngā luenga whaatino le nei vaenga o le auli ina ua awha tonu le tūla e lua. Ia i le tātou whainga malanga le aso tolu se fulu le nei le masina e lima. Lua awhilo suma le lima. Ua tātou iai ia i le si ui fo i o ngā luengo le nei masina ia mālole ngā luenga ngā ta fo i leo le nei vai yaso mālole ngā luenga mālole ono sai mālole tau a tai pa i maulungo le tātou tuno i sunga i whawhenga i ngā taulangi mau lātou whaletua ia i so o se whata whai taulanga ngā ta fo i lea ia o na ia tātou ta māmatina mātutua lo pēnā no whaafonga mai tono maota malawa whalata ngāta mātutua ngāta fo i lea ia a whapea fo i o sa ili mālosi ia i tono maota ngase whaasiri ngā mālosi tono o ngāta fo i lo whalata ngāta mātua mātou teo whalo whaatalo whatu ia te o taule nganga le loto maulalo le nei vaenga o le awauli mālore ngā rue mālore on sai mālore tau a ta ia te o tau o amai o tau na ia tātou ta matina mātutua ia a tonu lo o ngā tātou whaafifianga i o porkalame le tātou ala leo ia e avea leo se vai la aua le ngā ta fo i lea ia e fsoswani e fo i mawhatianga ia e pei o na ia e a whaapea fo ia o lo o ngā le tautua le ngā ta fo i lea ia o na ia tātou whanau o lo o whaapea na o na lango sua ia i le tau sieno o tau ia mātou te mamole atu le nganga le whaafitai Moli foi le nganga le whaafitai tele lava le tātou au whaafongafonga. Ia o whiala foi se vaenga lo e mafuta mai ai. Ia i New Zealand nei au Australia o whiala lava se mea o loo e mafuta mai le tautua le unanga le tātou wala leo mātou te mamoli atu le nganga le whaamaro le nei aso. Mālore ngā lue, mālore on sai, mālore tau a ta ia te o tau, mālore wha mālosi o tau whaivalo filima, mālore wa fo e le tau le ono sai, mālore wha mālosi, ia mālore le wha longo ti ngā, mālore wa fo ia le fina mo mele lei, ia wha pēr fo i wa e malanga mai ngā ruenga wha vai taimi, ia ono sa ili ngā mānui e nei atu no mātou te wha māloma o mātou wha awhitaia ngā ruenga o lo tau whaia, ia aua ia le tautuaina ma le sosoani o tātou ai ngai Sāmoa ngata fo ilea ia o le toa lua ma le whanau lo whapena o na whaafongafonga o lo o whapena o na whaamuri mai i o tātou ai ngai Sāmoa. O te whaatalo whatfo i le manunau tele o le tātou tono o i lātou umalawa o lo whaafonga mai lunga le tātou a porkalame, lunga le tātou frequency, o le tasi ono tesi ma le tasi whamo, ngāta fo i lea ia o lunga le tātou Facebook Live, lunga le tātou YouTube, ia ma lunga le tātou Apple nalo o alwato ia tātou porkalame ma tātou whaafifianga, i le nei aso mātou teo whalofa whaatalo whātou pa ia maulungo le tātou tono, o tau Sāmoa o tau whaingata, o le ale o i se whaamtalanga lo tau au auna, Jeremia tāpu manaia, lea le o se e mai tātou no fo le nei vaenga o le auli i o nei tātou porkalame masani o wale whianga i fo le tātou tunu ma le tau whamaya i no au mga nuenga ngā ta fo i lea i o le atunu i le atou kuka o le afiafi i o le atunu i le sauni uni atu i tālonga le afiafia nā nei mātai ao o le tātou atunu o le a sauni atu fo i mo ngā nuenga le afiafia nā nei i ma le au kuka i o le atou lo tau siaina na i tātou tamamti nā mātua o la to la na ua ma na vanga ruenga na ua lungo le awala ia to e fa malo si tasia e se na to e fa popula tasia na to e fa te i fo ale e to e fa te i fo fo fonga e ma e fa pia o te lo fa lo to lo mala fa na ule le fali lo na winga na e ma fa fa pena e alu watu ane ta vale le la au mo lia le o le aso le nei e i lo maota mo lo la pa wal me o te mana o ai ia le leila o sila ia uli le leilo sa ia maua le nganga loto mauralo. Maua le nganga loto mauralo ia o afo i whaafita hauri o la tutupu rungo awala ia a le te la vaha ono sa ia i le nei vahengo le awauli ia o le aru a tuina atu nei tātou whaafi sianga masani pe ona ia manai wha manatu le nei vahenga le fiafi ia manai vahenga tau e longo pui ri e pelo tātou tunu a tātou tele ia ngai atu whai ungo le nei vai aso
Ia matatu anga ia tu le aso malo lo le aso ngafua a lo na vai aso fo lea ia o le ale afia ngai e ni usila ma le whamna tuina ia o le ngangana Sāmoa i totono le nei atu nuu o tātou au mau ai mana nofu ai tātou te whaafetai e le nei atu nuu ona o le amana ia o le ngangana Sāmoa ia i ia tausanga ma lea tausanga ma lea tausanga ina ua eu lima ne minutu o te le afo le lua le nei aso o le ata tala le tātou whaafianga a e whaafofonga mai o le tamama le tina matua. Ia o le nei wai mana o mia le whaamalo stino. Ona e tūla e mai lea o lea le a mata le tātou siwa Sāmoa. Ta tala lo ia le tātou porkalame le nei aso le tātou siwa Sāmoa o malo le tātou siwa Sāmoa alu watu lo le mea tātou e leto e leto e whaatafa. O le leto e whaatafa tātou ia ma le tātou au whai ngā ruenga i le nei vaenga o le aso malo le ngā rue, malo le onsai. Le ngata ula o le afo i o ua mali e lau whaalo alo o le a o fo i ua mali e te umalo. Tulai mai lunga tamam tina matua, tulai mai lunga, yo, au kuka, tato ai ayuri, yo. Yo, lalo, aia, yo. Ya, se madie. Yo. Siva Marie. Aia. Valor fa manos. Vamos a más el ngalue.
mata ngo fi na wa ilala be asulu ye na yo love for nuwa le moana ila ile masina oh mata ango be dina tawita belanu lanu wa ipe yo susana be o sei a eta oto watu manga afai tele tele tonu yo winga mana suma tama futa o tele pelo ya te ole la su e yo tua o ila umasima automotive no a bisia o ya ole ma we papa sa tau if a man in all the lay on up to there la fa yo lo mo tele la valea ba le lo fo ile ya e ma fo ile fuli malesea if a man in all the lay on up to there la fa yo lo mo tele la valea ba le lo fo ile ya e ma fo ile fuli malesea hey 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 se la fa ye aurele hey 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 o anga I fanu malau anga nu o tu mau be fa va va e ma malu lava o no yesu fa mole mole fai ma vai su le ai si tasi folinga mata e pele lava o lo fa tu fai uangalo ya oile alo fa male lo tuma wala lo sau fo ila oi sau fa ima io au ta fa se fai le alo fi amatai ole nu fa longo le se fai mai o se ufu if a man in all le alo mutule la fa yo lo mutele la vale va le alo fo ile ya le mau fo ile fuli malesea if a man in all le alo la fa yo lo mutele la vale va le alo fo ile ya le mau fo ile fuli malesea hey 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 se la fa ye aurele hey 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 oh se ngofo mai I lalo malola mai le kipi ai awe ke ka alo o ka mai ki o mo kele mena ku mu fa alo malo mo lalo ai afa ya esasi winga la ka ko fai ku fafu ai mai o pule o uma vai ko fia ia le fu e marco o laula ngai ko si ai nga mo mai fongo o malu mo pa ia e fa me melo ia le loko ka ko pala me fa so sa ko la fai merco ko o nga fu fa sale le anga la ko pule le nga wa Anga e mau mai pule sale aula Vai ko pule malai Ui whale nga fulu ma faufonga Anga I fo mongo whai mai e pule sa foku Finga olo malai e si o si o mia e whale loku vai singango Le kumalo e pule a sau Olo malai fongo o maki a maki ai u au Pa solo mai le kusale nga o le kalai mana mana mai Vai kasi whale ko ili malai o le kamau a siaka Palauri sifo Ma palauri le whale whae pule palauri I lo malai fongo I veilo a Se ua ako kingo le kama ma au le lei Sala fai e o oenga moe pa i o le kala le lei Me mika I le loko e fai masei Wa sa whala le lei Le moku fai mea mawhai lau sala fai e au le lei If a man in all the lay on up to there la fai o lo mutele la valea va le lo fo ile ya Salafa I au le lei ia e au le lei ma mi o le lei ia e au le lei toi a mi o le lei no fo file mu on tangata toi au le lei on Salafa I au le lei nei va ngo le wa uli ma lo nga do a e fa longo atua o yo salafa I au le lei ia a wete po le fu ia po le ale tu ai nga foi le na ia te o le taimili ne ia e ma fo a saua mai sa va ia po o fea o sa vai te saua ia e fa lo man lo to si la fiera pese lo man ta tu o ia te au le ia te au le ia mi o le paula le mea ia sui la le amio ia au fa pele sa e mo le amio fa le ia wa tau ona sui la amio le termine ile sui le lofa sui le lofa yo tua o sui mata ata ia fa pesa e fa u ne le taimi ile ne ia soi o nga ruenga ia
Ye wa fa pena e te me lunga la lo tu lo nga wenga e wa e fa longo mai lo wa lu watu le pese le sala fa ye au le mai fa e o te sa ma ya sa e mo fa te inga e fa te inga la e o te sa ma ya sa ma a wala ma o po ma sa fo tu te sa ma ina a fa pe o le ai la a fa pe la o te ite i lo no winga o le a anga la sa fa ai a fa pe o te ami o le ma o lo fa ma o no o lo to ma la lo mo io lo no winga o a ursa va io le io ma lo nga no ma lo sai va talo fa le so in azione tu pa io per ma futto mai nai au se ta li de le va en o le woli ma lo io to fa va lo fini ma nga lo winga fa tino le nei taimi ngā ta foi lea whaatalo whātua i foi i a te rini o le pena mafuta mai a se nati tu ua o lo pena o le mafuta mai le nei vaenga o le awa uli whaafetai lau tau ko mini whaata malii whaafetai foi i a i le tātou a vāwhea wha le Sāmoa i a i tūlanga o tātou mafutanga i lungo pēu ngaru rea langa manatua o whaamatалanga nei tu te tūsia o le tūsia le api le tu si le api la wina si umangele fa tai manuia fo inga ruenga de nei aso alo fa tu mo oe amelia fa moana ya ma lo fa on sa il nei aso tu longa de tawolo ye ma to ya i nei poru ala va ia o le ma na ia susulu matango fio le la o le matango fio le la ai e te fa longo ina la le tu longa o le malulu e pei ona iai sa au fa longo me ni le porkala me le tuafine ia ana ia fa pe forte mata ia Savelina ile tūlanga fo ile le vau tātou matua ma tātou whanau e se le tāua ia te au fo ile tāua ia te au le tūlanga ona o le sio manga leo sa tātou wola i Sāmoa leo o tātou mai tau mawhai ia e fo ilele ia mai le sio manga le tātou wola ia sui mai le sio manga le neu tātou wola i le atunu ne New Zealand pe or fatita inga tātou pe o taita i Sāmoa tātou Sāmoa e se lo tamai titi sasa ale o tātou mai nei e matua i mama o ale melo le sasa ia tunu nei lo no inga e te tau ona matua i aile e te tau ai a tātou matua mai se a tātou matua e foi taimi tātou te whaitio ai foi wapea e le fe tau le tū la fono i nei New Zealand ia ono le mesa o tātou o mai ai ai na ufa longo mai nei le au wala e sema i o mawhau nei fo ile au wala fo i o te tala noa ia ui tamaiti le anga tamaiti fo ia wa amata fo mo me fo le wo solo fo le tino wo so fo lo le tino ia wa amata on tau pe fa liu fo le melta mamltina au fa tu lo le airi san le ai e le fa pe a o solo le tino ona e liu fa li mai lo le tama le ai o le au wala tau ona fo ia fa fitau saule le sa fa ilalo sa fa ilalo tau male mete le fia ona o fa ia tu foi le me ia e tau ona nga ia so i fama ai le fa pe o le si va nga ia wa ai le tu longo a wo te alu nga ia na wa e pi lo ia wona ia na la ai tu le a sa mo to inga tala no fa wo fu ina le pe tau le se fa longo ia e fa pena ta to matua ma na ia te le tu ala lo le sa o fa longo mai ia ta to lava on sa ia ta to fu matua ia lava on sa ile tali tu ia wo ata le anga ia te me fesiti mai le fa na Dad, le ale tatou me ia fa batu fo ia fa ma o le me ana wa tidi io mo fai tio me ana wa ai so o le ale fo le fa matalanga o ta fai i tamachi tu sapi alu watu fa matalanga o te atoi mono teita ai ta te lo o le fa manu adia ele ma fa fa o tamachi no na winga nei vaenga tau ia e mafai na so swani mo na tatou mai se tatou matua fa fetai ale ono sa ia tatou fanau ia o tou sta ile o tou matua ia tou sta ile o tou matua ia tou te maua le mele ia e pe ona ia le amatanga le nei vai aso ne la tatou nga tu ngana Sāmoa ia tau ona o fa Sāmoa ia ma va ai po le ale fe au nga so swani matua pe a o le aso ngafu le aso malo
Lue. Awan pasi, lue, awan pasi, lue. Yo.
se mea e ai ua matua folo ngata I le matui tui ma le tinga o le isauanga le ipurai e o ona ua o inuai ua o sau umana ngā luenga motu siale pawa pave mana vai a ole aua whaalia se mafutanga ua le wana pai wa o wanga salai o ilo umo e ngai o ai lea e ta o toa o I tano whae ua sili lo ua lu ese na ila ala utu matilo tilo atu iai wala ngona ele tino ale vai vai e ava aia tue iai ke mafutanga mafana wa mafana I le isitanata tano fai o ilo ufatue le taua o umai se ilave a imai hani ea lea elefa apongai ua mafuai e o ise mea e ai ua matua folo ngata le matui tui ma le tinga o le isauanga le ipurai e o ona ua o inuai hani e ta I whai ngataha I mea wa e whai malingi ai loi mauta Yesu e alofa mai o oena e whetalai o la ua mo e mauma Avatula u avena mai so tinga o I tano whae uso malo le ono sa'i wa e manu malo le filita fa'aso amo ia oe mo uma ono tofo tofo ulea e oe no loto olea tua na suia le loto wa mafatia ai tano fai o ilo ufatue le itaua o umai se ila
se mea e ai ua matua wholonga tā I le matui tui male tina o le I Sāmoa Jaulanga tanga lo mna ifa fianga le nei vaenga o le avia fina o lo ne minuto o tele tula tolu mo le tele nganga le fa malo mo le fa aftai tele lava I matua lo pikina ni tanto wala mo fa na ia ile aso mo muli ne o le nei vaenga I fi au mga nuenga ngata fo I lea o onga nge pei ona iai mo le tele nganga le fa aftai matua mo le pikina o ne tanto wala mo fa na ia afa pe o le na ua e pikina fo I tamaiti le nei taimi ia malolo nga lue malolo no sai malolo fa malo si io a fa pe fo ia ua o so fo tameti tutonu a tiri tarara ia le na e fa fonga mal por calamela se sa tu ina tu le tua fine ia ana ma le tua fine ia savalina ia lava lo on sa ia lava to ia mau to vai ia aua foi ne I so na feo soi maita tono le taavale ia ai so na ia ia na yo maita wa fia ta maiti fa ato ava ai ale ia Ellen Solomona ia o sau piki atu matou ia ina ua fa mai le tina ia aua o le tapala ne Ellen Solomona ia tini anga I lo wa tau na le piki maita ia ai ia na tamai palu vai lai tina Ajala valu sa Ellen Solomona alo pena na mafuta mali nei vaenga le aso ngata foi le io le tatou fai tu inai lo hat fa talo fa foi le so ia piva ia male lato male fale tu ngata foi le ia o le fale inga ma ia le fale inga le naso le sele le a foi le keke saina e mar keke ma moe male meole o a ula o le pai fala aiso le pai fala na inae ke le lo a po fele io o te fiu e fai atu langa tani o piva mai le recipe o le pai fala io e musu mai o io fa taro va fo e le usa pasi e a au mua e le usa ya au mua alo pena ma futa me le vaenga le aso ilungola na pasi tia o mua ni o pena mafuta mai le nei aso lungo na pasi ia malo io ma na ia vo ira nga ia tu le lava ia so te nei fe lo ai fo ia manisi fo te mali I fo I le napi tonu io ai o tau ai fo I se tina se tasi fo yo halo fo o tatu tonu ia o le ta alo o fa pe lo la se io o se taimi ona fa I lo le o le taimi nei o le fa I lo fit ia fa ma lo atu ia te o to ngat fo le ia o la to fo o tamali I o lo fa pe na ona fa ia la to fa le inga ba le a fo I lava se business o lo e fa tau taia au ave pasi au ave loli au vaenga ia e la to te malanga ina nga ia tu nga mala nga I mai lalo nei malo nga lu malo ono sa ia te o to ole no fai tau atu le news le ai lungali I Hamilton ai lunga Hamilton I le tūlanga le malosi o le savili o le malosi o le tūlanga le savili ma le lolo ware tau lunga I Hamilton le ana fa peanga so le atu ale trampoline le trampoline fo le tamiti le atu ale trampoline tau pe mai lunga le po le pou le wila no le anga I lunga ia o tatou e tele ne mai se la tatou nei le vai taimi nei o le swing o le tau le wei tatou le taimi nei e taimi ia wa tele na tatou mea na o trampoline tamaiti tele na ngalo ia tatou na tatou e aveni tanga si ma na di tanga one po hani me mafa fo le lango ai ia vai le trampoline ia awane I le lea o le leanga le tamana leanga a o nei la le taimi le fia fi ma le taimi le malulu o lawa le leila mo e wa le to fia sau fa fo mai se la taimi le fia fi ai a watu la le taimi na te fa longo tu io wa te fa longo le to inga le ona I va io taimi la na ma ko e le fia sau ai fa ai fa longo tu ala fa longo pe se pa o le Well, that's malo sa ngai fa o le champanina lua mau mal ta vale la ngai vai taimi tu poi me fa pena ia o le tu ala lo mar fa tuanga le tato por kala melanga le o va ia tu le tanga le o se mena tu poi lunga he mintone I le po ana po
Ia i le tūlanga o tele o ainga, ia lātou i fence fo ia po o pui o whale o ainga, ia sa whaaleanga ina le maha losi o le matangi, ia o lunga o le roof, o lunga o le pito i runga, ia o nisi o whale sa whaaleanga ina. A e pei o le trampoline a la lea, ia po le mea fo ile le ta alo tamaiti, ia e su e atu le trampoline tamaiti, o la ta upe mai, o la ua mau mai lunga le pito i lunga o le pou, fo ile le o le pou le power. Ia, na toi wha manatu lava i tātou tunu la ngātu fo i leo i la tau fo i ei ni mea ni vaenga pena trampoline, ia poani mea fo i o lo i luma le fale, ia leanga ia afia fo i mawha leanga ina, ia tātou mea tau tino, ia e wha leanga ina i tā vale, ia o fale, ia o mea uma wha pena, ia tau fo i ona wa aile tūlanga tau ona wha tino ino le taimili nei, ia o whanu o le maua sina la le nei taimi, ia ma le te wha alongo ina o le tau maua sina mawhana whana, a o la le taimi nā nei o le te wha alongo tunga wishu, ia wai te whaalongo le toi ngā leo le na ia lai te mawhana le rei a wā lai te iloa ia e le se me tupu le trampolina ta maiti lai luma pole whaalue po tūlunga mwha pena ia e o te iloa ia o nei vaenga na o leonga leua wa ai atu e lunga i ia e o se vaenga tā ua toi whamanatu e tātou tono. Malolo ngā rue, malolo no sa ia te o tau nei vaenga le aso. Nai whaafi fianga mo o tau, a o whianga i lo tātou o tunu i o tau whai valo filima, i le nei vaenga o le aso. Mo i lātou wala o pikina nei tātou wanam whanau nei vaenga leo hauli. Malo le whatotoa, malo le onsai, malo le alofa. Mauto atasi asuama le peso fo ingo ina aso leanga. E iai aso le iai, e iai aso leanga i le tau. Ai o loo wha tau taia pēr mo tautu mau pēr le alofa i tau whanau. E ala le pikina i le aso ma le aso. Malo le ngānu roi mahalo le alofa i tātou alo ma whanau. Aso le lei ma aso leanga tu mau pēr le alofa. Alofa tu tātou pokalame mo tau le nei vaenga le awa ulime ya mauto atasi asuama le peso fo ingo ina aso leanga e pe ona iai le nei vaenga o le awa uli.
Upo le pesa le nei vaenga o le awauli a se o na fai a se o na o le whanau o lo na winga o le ato ui mai a o le au. Iyo e mana tua pia le pe o le vaenga na le sa o tala noa tua i le nei vaenga o le asoa. I le porkala mele sa tala noa tua tua fine ia ana masef. Iyo i le au wala e te tau o na o te whai ele ta mai titi. Ai ato mai la ia tātou sa munta o e no way ia tātou. Na se a pingi. Na se a sasa. A le uo mai nei vai teimwhi mai. E whata ua la ia tau o le tamai titi. O le tua lalo la tātou programe ia o tātou mātua. Leango tātou umo mātua. Whai lau whanau ia. Whai lau whanau e whai atau whanau. Ia o le tūranga la ia. Lono winga leo wo fai mai upo le pese a se tātou mātua e te ui mai a tātou le au. Lono winga e leo se mea whaingo e sike no. E sa o le leit, e se a te mio tala i titi sa o tale amana i a le tūlonga le usolta o le solta mai le tae au. A lulo ta mai mau manga le tae au pi e fui lele. O ta maa fau nga. Pala me alu e fua e le sa we malo lo, sa u ta fau. Te mina ta fau. E sa we malo lo, ma sa we nofo nofo. Le o le taimi le o tamatua. Sorry. O le mea e ari ale fa yasa ta fe au ari ipi e sia pulo pe e sa o le tala o lo tutina ia so ia ta ita. Ale e sa fe au e fa yo mai mau a to le aso. Mai mau le aso mai mau le ola. Tala o tutina mai ale e sa fe au e fa ia mai mau a to le aso mai mau le ola. Sa si le na e alifo e fa sa fe au mai mau a to le aso a to na o lo ta. A te le sa fe sa fe au. E o le ale nga le bena. E o te mana tua ia so i la kapia mato ia so. To fala mato. Ta alo le sile e, ta alo le sile si, ta alo le sile pi. O le sila wale to lua ta alo le pi. Ia o mai lo ta mana fai atu lo tina. Mam, ma lo mato au, le na mo kalka, le na mo talta. Ia o mai le si sa le si uso mai. Mam, le na malo le mato au mo talta, la stona, wala stona fai talo. Ala e fai el tanga me lo matua ma fai le mea ai, ma fai le koko na sa o le mai mam. O le fo i mai malo, champi sa malo for mato o ne. Na fai u meltina. E ai na. O le ala tatou e fai se tatou to na ita ya na talta. Ia ava pe no to malo amai talta mai a me ta ia na fai atu malo talta fa me ta e fai ia e fa afo. E fai ele umuta so. Padalo vatu la o so ia carameli ta peni la tour pe no mafuta mai na o setalia. E tama falong ta tamaya. Tama falong ta tamaya le wo ai atua ngai mai lungo le tatua na le. Tama nei ia le o to e ai o to salamo. Ia o to salamo tama nei ia ai ono ua ai ono ua po le tina ia wa te langa ia na sui le mi o tangata ono le tina ia po le tangata o le no fom fautua lo fautua ia wa po le ale malo nei mi o tama ia e tasi ale taratina e sa hot le Adalo wa se uso ya Carmelia ta peni la tur penan mafuta mai e ngata foi le e o fangalo ia Samuelu fa tai manuia telinga do wengo de yaso ngata foi le ia fa talo fa foi ia petite o penan mafuta mai le nei vai ngole woli mo ila to le wa misi la mata to ne Wellington o le wa matua i to tele la to e mai mai fa tu le i fe para umu le vini o taki e me finga venga fa pe e le o tatala le tato o wala transmission kalile i round mati lo no winga lunga tu le o se lau se fu o no winga ia ole afsoso ani fo ila mo le au finga wenga le nei time ma ia so le na se ma va verso yo no tu le sama malanga i fo lunga o kilani Wale o toe mamao le alu o ki lani mele wai e. Nioi. O lea mantua vai taimia sa valu, sa se folu tula, valu tula,
A le a ngai le vaenga le na ma o talu ai nei le la ta mai le masin te nei. E ono i tula, e ono i tula le na le ta vale. A le ala o ta tala le tatou le tatou awala sao le o se lau se 10 kilomita wa o inai wa i kato fa tolo atu na Hamilton al watu nai au kilani le ngai atu au kilani o ina le yel se lau se 10 le moto a le ala o le atatala le wa i matatou nei Raumati ia no winga o lunga atu ia tatou i le tatou awala te le vanvele na wala sao le ale a se lau se 10 kilomita le tula ia le sao fa tula ngai no o lau ta avale o lona winga o le a matua i solo ngali leia e telo e se fo le va le telo le me o ta avale le mele e tele le me o le telo le awala a o le matua i tele fo ia ta avale lona winga ia mo ina to o le amalanga mai so inga wenga wa le to telo la to finga wenga i ta telo la to a manavanga wenga i Wellington i o to ia nga i fo le to fa itulea ia na uma mana i sinaf so ani pa wa le o le tu ala lo ta tu ala leo ia e matala ma ia maua o le onu sai a o fea ngai ai o i fi au manga luenga pe o na masani iai a lo fatu tatu programe pe ia stanga ta ferro ta vale io so i fo manuia lo fio ia so i fo manuia ai sau no fa mol lava ia Jeremia o ile sau no oi sorry pe o lu te lo tu le online na le ai ia o le te lungo le ia oi sorry ia e se fa na fa fingaroin e fia mo tu le fiunga le pule fa mo oi ia o ia se i te vala male tu fa mo ia ia Nai va vivianga mo tau nei va nga le afia fe mo ila to lo fe ngai i fi au manga luenga nei taimi lo fatu ta fa tol nei pese mo ila to umala mo lo ma futa mele nei taimi a no nga lue ma lo ono sa a fa apena e alu watu e fati nga hulu tina le ainga au watu to e fati nga hulu io au watu e fati nga hulu io fa a we watu ele vela fa alifum pele vela supportina a wat fatinga al watu so ani ai ile nei vaenga le o e ana tina o le rosa o le rosa fua matala ilo uloto ile nei yaso fa taimo ngan wenga fa tino jo tono ta ainga ia le ala usau so ani o le fainga ta me ai Mai le katoliko sa fotu ma le natou peso whaingoina Rosa Fua Matala.
toe, lo toe. Osia urosa o te wha pele pele I ai ne I te I ua mamae. I le tau tōna mnanga le tātou wala leo le tasio no te sema le tasi wha mole nei vaenga o le a fiafi. A o whea ngai le tātou tunu I o tau whaivalo whilima mga luenga whaatino le nei vaenga o le aso. O le au kuka, o le au ngā lue, o le au ave pasi, o ai lava o lo whaafafonga mai di nei vaenga o le a fiafi. I o e po whea fo le vaenga o lo e a lala ma e whaafafonga mai ai. O a foi ia le upenga te whailangi o lo e whaonga ina. A e whaafafonga mai lo leo mā lo le ngā lue, mā lo le ono sai. Io e mā lo le ano lofa I a inga. Mā lo le manatu te whanau. Wha mā lo I a te autou I lau tau whaiva. Ia ma ngā ruenga o lo tau whaataunu ina I le aso ma le aso. Ona o le tausia ina o tātou hainga. Whātalo whatwhoi ai lātou umala pena ma futa mai se o se vahenga o le kelope ngā te whoi lea. Ia o le tuawhine a testiva o le pena ma futa mai au se tālia le nei vahenga o le awolu lea ua te alea fo le tasi. Ia e inai au se tālia I sini le taimine nei. Ia lea ua te a le afa o 2 minuti te le afa o le tolu ia mātou nei New Zealand. A o le tūlanga o le tau, ua mātou le lei a le tau, ia aiono le tūlanga o le alei ai taalonga I le aso atai au. Le aso se fulu, vai aso se fulu ma le ono, ia o whai unga o taalonga le supala kapia o lo wha ngā solo le nei tausanga, ia o nā ngai atu fo ilio I tali ngā ia mā loe pe o na malanga mai fo I au te tele a whalani, malanga mai falani le latu taalonga I New Zealand. Ia male liona, ia le nale atani mahalo ai au se talia. O le taalonga I le afiafia nā nei, o le ale a alo le tātou au le Highlanders, ma le au le Chiefs, I le 5 minuti te le fitu. Le taalonga le Brumbies, ma le Crusaders, I le iwa tolu 5, I le afiafia nā nei. O le aso atai au, I le whātolu 5, I le afiafi, o le ata alo le au le Blues, ma le au le Warriors, ia o le awhaia lea peo lunga kilan. O le au le Hurricanes, o le sita longa lea o le a turi mata ia, o tau tanga I melo ofure ofu. Tau tanga I melo ofure le taimine nei. O lona winga o le a turi mata ia, fo ia le atu no le ta longa le nei le Hurricanes, ma le ta longa le Moana Pacifica, I le aso atai au, ia ma o le a, o ai le au o le a manamahano le aso atai au, ia o tātou umane nā. O le sita alonga le aso atai au, le iwa tolu 5, I le au a le Reds, o le ata alo ma le Fijian Tours, ia o na iloa loa le o au, ia o le a ngā ilunga, I sue na sambini, ia o le quarterfinal ma semifinals, ia ma ngā ia tulo I finals, e pei o na iai. Mata alo fati ia tasi le aso le penana mafuta mai le nei vaenga le awauri tuna atu pēne tātou whaafisianga, ia iwa wha ato, iwa wha lima, ia o te ia iwa wha lima le tātou, tolu wha lima, ia ona tuna atu le tātou talafou, ia ona ma ruina atu leo le tātou porkalame muli mulu le pwoi whaatini o le afiafia nanei, ia tuma wa tolu tue malaysia ia tasi mai ava I le afiafia nanei. Taimile nei, tuna atu pēne ia tātou ngā, na ia tātou whaafisianga. Eu, Petiki!
solela susulumai ma o mana tuai la usamo lo u o tino foai te fa apete na ngalo tu o ele mai Samo o le penina o te via via iai o solela susulumai ma o mana tuai la usamo lo o te lofo ai te fa apete na ngalo tu o ele mai Samo o le penina o te via via iai Ani mai se tangi e mamoli atu ai Alo fai la Samoa matanasi Ani mai se tangi e mamoli atu ai Alo fai la Samoa matanasi Solo solo la foia non a paolo le sali ila le sugia e le basina le fa a pefea la ngalo tu oea ita Sabo o le penina o le vasa pacifica o aolelea ma solo solo la foia lona paolo le sami ila le sulungia e le masina me fa apetea la ngalo tu oea ita Samo o le penina o le masa pacifica Ani mai se tangi e mamoli atu ai Alo fai la Samoa matanasi Ani mai se tangi e mamoli atu ai Alo fai la Samoa matanasi Tangofia, le afia, le asava, le vali, le la le, bolinga e penanua i. Le fa apetea, la galo tu olo ingoa. Samo, o le penina, o yo le vasaloloha. Mama tangofia, le afia, le asava, le vali, le la le, bolinga e penanua i. Le fa apetea, la galo tu olo ingoa. Samo, o le penina, o yo le vasaloloha. Angi mai se matangi e mamali atu ai Alo fai la Samoa matanasi Angi mai se matangi e mamali atu ai Alo fai la Samoa matanasi se matangi
atu ai lo fai la Sāmoa matanasi Angi mai se matangi E mamali atu ai lo fai la Sāmoa matanasi Toi whaatala whaatol whaapoponga o talafo mai le si ufonga le laumoa mo le nei au auli. Na whaatau watu le aonga le Leithfield School te kura o kōwai kalai stete ni polo kapata ta ilua se lau 50 kalama ele ta i whaata la i salatou so ngā tupe ai wale whaatau wina atu ni sukalati mamasi keke peo na masani ai a onga o le tau le polo kapata 5 kalama i supermarketi e silia maleta i se fulu ta la. Na whaalia le pulea onga le checkpoint, na to o tele na mana na oi pata i nei vai a sotua na i atu, sa ielo la to manato, a tonu e le tele ni tupe o mawai peitai, na moli mawina le to o tele na mana na oi ni polo kapata, e silia male se fulu afele au wha inga o polo kapata, na taulia i lea sa ili ngā tupe, ai wha ato a wha amai a, i lea fiafi o lea so. E se fulu fitu tau sanga se tama o ke lani ua moli nei ona o niana ngā winga na whaia ni whale o loa. Le ua whaalia leo i whaapea wha o popo whaatasi le tau o loa na ia ngā o hina e o otu lava ili se fulu afe tā la. E tasi se whale o loa na ngā o iai, ai o atu ili valu se lau tā la le tau au whae o loa na ia ave wha ngā o hina. Na li po te stangata leo se tau le au ngā o i se supermarketi. I manu kau i lei valitai o la stona ai lua whao me e tele ni o loa o a ano o manu fasi na ngau i le tau lelea i le supermarket o le Three Kings o le atu la i le tau lelea le wha amsinonga o tupulanga i manu kau. I le asa lua siful whao me e tali mōlianga o le ngau i ma i le tasi se whale o loa na ngau iai. Sa whaalia se tangata o tō mai whaapitua i pepa malanga, e le o whaamalia ina mana o ngā whanau a tangata ua o vāso whaasolutu la whono i New Zealand, i le polisi mo polo kalame langolango ai ia i la tau, ona o lea ualia e lava le tele o nisi ma tā upu whaapea i lea tunuu, pei o na tā ua le leite o New Zealand, na tā ua se taitai o se tasi o maafutanga o tangata anu e se i titono lea tunuu, o lo ofiso soani i se tasi o tupulanga, o lo o a afia iei tu ainga o whaafita uli, wana o sino tama i vaenga o se whaafita uli te le, talo mai le lata i le lua se fulu tau sanga o tua nai, talo na pasi ale suinga o le to la fono. Na ave se ailea ia te tau mo le sitiseni o se tamaiti te whanau i te tono New Zealand. O le masino Februari, na mawaile no fomau o Damon Kumas fulwalu tau sanga le matua. Sa ova o na so whaale tu la fono i New Zealand, ina umawhaina fsosonia ni le ofisa o le minister. Sa ia whaamatala ina i le leite o New Zealand i le lua whelua tolu. Leitu ainga o soifuanga na olai e au noma se visa i te tono o le lua se fulu tau sanga. E tali tonu kuma e te tau fo i ona maua isi tangata e pei o ia le awanoa. O le tautaunga le tu la fono le sitiseni lua afe male ono. Na whaamuta ina ile o tometi o le sitiseni mota mai te whaana na u te tono New Zealand. Mai mātua e le o ni tangata no fomau i le atu noo. O filfiliana tama ita aina vea mawhaululunga o saifua malolo ina New Zealand taimi o COVID-19 Dr. Caroline McElnay e avea mapule sila o saifua malolo ina mo le se tete o Victoria i au se talia. O Dr. McElnay ina avea mawhaaton sila o saifua malolo ina lau tele i le vālilo a fesfulfitu malilu a felua lua ma o se tasina va aia ia so umai tangata New Zealand i le taimi o le pepesi o le COVID sa tau au ina se whailonga se tasi o le Companion of the Queen's Service Order i le luafe lua tolu e amana ia ina ilana tautua i le soifua malolo ina lau tele a New Zealand.
Ile taimi au vea mawhaatonu i New Zealand soifua malolo i na lau tele na ia tu ina atu fautuanga i le polo kalame o tui pui pui o le COVID-19 ma tai tu ina le tūlanga na ia le vairusi le lalulangi ma ngalue ilo ilo le tūlanga la matia mai le vairusi ma sa ngā lulu e whaatasia ma sui o le soifua malolo ina a au se tālia e amata ilona tofinga fau i le se tete o Victoria i au se tālia i le masina o au kuso. Na tau fia ni whalau whaasaina i sa sae tō tutonu ma a whatawina atu e mawaile tasi le biliona tā la. Na taita ia ni fita o le Navy New Zealand le suesuenga ma o se suesuenga pito sili leo na tele i le nei tau sanga wa mawhai o na mawaile tele ni whalau whaasaina. Sao fie leono se lau ono se 10 kilokalama o le hashish ma leono kilokalama o le amphetamine na masalomie se va ale Navy Britannia le vai asu taluai. Se va ana folau le o ngā sami o le North Arabian Sea i se vaenga o la lato ngā luenga su e whaifa atasi le Combined Maritime Task Force tasi lima o le lua masina taluai na aloi le va ale Navy New Zealand le HMN ZS te kaha i lea ngā luenga whaifa atasi e whaatino ni au nanga pio na whaia le va ale Navy a Britannia. Ua le potia le whasi o tio se tau le a New Zealand of Sosani tau mawhainga o le taua i Ukraine i na iwa yaso tona yatu o Shan le Currents luono tau sang le matua e mai kalai estete na whaalia le matanga luenga o le vai whafo ma whaatawa inga e le i maua le matanga luenga se whaamatalanga e whaamauni ai mai le malo Ukraine. Peita ai sa tau sa iliva ve se whaamauninga na whaalia le matanga luenga taluai ona o le puipuinga e le o mawhaiona whaasoa nisi whaamatalanga olo o lata umiaina na ta o le tina o le tau le lea i le One News e le i taula na tamo le vaenga o fitafita o lo upito i luma peitai sa o uina e tali atu i neos whainga ina ia mawhaiona whasosani e whaasao ne fitafita e manu nua. I whawhata New Zealand watu ueleli i bilionea o Elon Musk le pule ngā Trump pe ona whaamaoni e se sui le whale pae na ia ta uele Reuters e moni ma whaamaoni le atala na whaafetai e Musk le presidente Donald Trump i le asalulu ina ua mai ala taimi saavia i matanga tawhai ngā luenga whaapitoa i le matanga luenga ta ua o le Department of Government Efficiency pe ona ia whaailoina i lunga o le X o le so tolus fulo me e mai alo i le taimi na whaatulanga ina o le avea yo Musk matanga tawhai ngā luenga whaapitoa i le whainga maa loa Trump. Ua poloka se whaamasinonga i le United States tiu te malafonga. I tau o loana wholafola i Presidente Donald Trump na tā wai wala asia le Presidente le itu e le te tawana o iele malo si angola na pule e ala ilona whaio ni tiu te i o loa awina atu mai atu na olo o tele la lato whaatau watu i le United States na ilo lato whaatau mai na tā ua le whaamasinonga i Manhattan le Court of International Trade na tu ina atu e le US Constitution i le konekeresi le pule whaatau la fono ina i whainga whaapisinisi mai si atu na o e le mawhaiona sopo ia le malo si angol Presidente whaatino waweini whaai unga e malu puipui e le tamau ainga o le United States wato e apili el pulenga po le whainga malo a Trump le whaai unga le whaamasinonga. Tala whauia mai le si ufonga le lau mua mo le nei awa uli. O le nganga whiawhia toi whatalofa atu ele pa ia lo tātua tanu e le isi whaopoponga nei nisi o meo lo te tupusi o tātua tanu i Sāmoa i le whaai ungol nei vai aso. O le vaso fulu u whaata oto il komiti o le kalapu laka pia mo taa e a mata wha ngā solo i lota penanga o le whaamna tuina o le atoanga o lona se lautau sanga talu ona amta mai. O fōwhanga wā o fiai te tonu le por kalame e te tala i se lātou maota mo le kalapu po le clubhouse. Ma le solo sui umo le kalapu i le taulanga ia pianga i atu luma maota le malo i le aso lua. A o isi aso umo le vai aso fau. O lo wha moe whātou teia i se taam le sanga la kapita i toa fitu. Le wa mai aristalai au e lua se furma le whai te tonu lavo le tātou atanu. Ma le lua au tai toa fitu mai au kilani New Zealand. O le kalapu la kapia mo taa e le tau whaailo ina lo na sao
o alo matama whanau i le tātou manu Sāmoa se 15, whapea fwoi ma le taito fitu, o le vaiaso a tō leo o whaata oto le pōra kalame, e wha ngā solo ai le whaamana tuina, o lona se lau tau sanga. O le aso al nafi na whai ai le whailua i ngā le teitai ma le vaenga whaupo whai le JPP, ma ona sui tau wā ua tāpena mo le whai ngā pālo ta tele le o le aso ai. O le tō tele o sui whaatutū, o i lātou sa ngā lulue mō mua ngā lue ngā le mālo, a to ai manisi o lo ngā lulue pēr i le teimi nei, pa te se manisi o le au whai pise nisi. Mai le whailua inga le aso na nafi na whautua ina i le teitai, i antu i le epa lupe sori aisa i le malia le ngoi, ia sui ia ua o lātou whailua ai. O le mera lea, tā ua tele ia tātou uma, ave kā kōkangaka, le stala. E le mātou amatau, i le o kangaka waiai, a whai a 5 surulua pasenga le ia i le so, o le māsangi a le ale kungunge, e kuua e le whai unga me uma, o le karango e le kaimilangi, e whapewhapea o le kolumasina. E o mai le pōnga pō, lai kakala le tomu o le whamasina o i le whalipalo. A la whakoa o mai kangaka, e le stalais, o le whautuanga lana i le tātou vāenga. O tau nei e fia o au mai a tātou tangata e ave e le stala, e le whainga pālota. Tawana o le mea mo mia e tāua tele, ia e tātou uma sui o lo o tau mawhai, e tau vaina le whainga pālota nei ai te lea la mātou whalangolango i le atua na te au maia mea le lei mo le atunu nei o lo whae ai ia te ia le tātou malo. E sui sa whatasiane i lea whailo inga, e au fia isu i tina e to avalo, ma isi sui e lei awa iane Sāmoa mori ane le whanoi. E le whaua wino le mata au pui lo i lumo le whaamasinonga pe ona lau si le fia le tātua tunu i le vai aso nei, wa wha ngā solo ai le mori mau a le sa ngafa mai doi longa le mata opo, tu pai sa panile le ma le whanga, pei ta ina tāla sanga i a fionga i whaipule o loa a fia fo i le nei mata opo, le fionga la auli po la te vau Fosi Schmidt, fa te seima le fionga whipule a i wha sa valu whai matasua, mo se wha tananga a le wha amasino, e tu inatu le lua vai aso lo lumana i o wha ngā solo lava nei mata opo, ona o lo iai o la tiu te le tāpena ina leo le vaeng wha upu whai po le pāti. E na ua wha ata ape le pāle mene, mai ua talia ina le wha amasino i lalo o ni tu unga, ia tapo na o la wha talanoa ina le mata upu nei lunga o pengta wha i langi ni wha asala launga, a to ai ma le le te tau leo na o la tau ma whai ni fiso ta inga, ma mori maua leo. Ai le mori maua tupa i lumo le wha amasinonga, na ia mori mau i se la whilo inga ma le fionga le whaipule a whipule a e le masino iuni lua whilua se funmal tolu i le ofiso le whaipule, na whatonui nai o ia le fionga le whaipule, ina ia tu i nātu wha maunga o su e su enga leo lo whaatino, i le maliwa o le alo le atunu u le olo o a ngai ma aunga i aisu e su enga le nei mata upo. Na sauna o foi tupai, na matua wa aia le fio le fionga le whaipule, ina ua ia te ena le whaamatu watu ia whaila ia te ia. Au nisi o whaamau ngaulo i te tonu o lea whaila, na whaamawina ai e tupai, mai le moli mau le tamaya Samuelu, malona whaletua, ma le tamai ta ia Marie Tusi, e whaasanga i le fionga le whaipule o whaleata numero tolu, le ala le pule Rimoni a Iafi. O ia mau le tamaya Samuelu, o lota awai le tu inatu e le whaipule a le ala le pule, o le se fulma le whaafe tā la ia te ia. E na ia tāo fielo na whaelo atu se tasi, o ia na mali waile atale i atu au male tino. Ai o le whaipule ia le ala le pule Rimoni a Iafi, o se tasi leo mori mau o lo au fie tu tonu le silia le fitu se fulu, o mori mau le tua leo. Mai o lo wha o peo na ilo ina, le nei mata o pu i le whaama sinonga. Malitala muli, e ui o le ua whaalau i lo le whaanta ape o le pāle mene, ai o le vai so fau e alo i e lo na whaataunu wina,
Ma tā pena pe sa au nie loa, mo se whainga pālo ta whana nati. O tala fōia mai Sāmoa manuia tele le nei whai uhana vai aso si o tātua tano, soi fō mai manuia. Solo mai I le pian way so sa e awane I umi pe ale e ai sau ta avale so o male tu si tala poi le yo lava le happy music mo oe fia I lo toe ia sau lau sa pa ai sau pa ana le ata le nai la tau lana o suinga o na ole o lana ule lava oe I lau Filipina ata no atu ata feita Ata tau nei ona sauni lo le fate a mene atu me aba fe maua sauta amale ai apai o e malosi Kantan mai aloha ua e oti se happy darling ma oe Na te tai a te oe Ina nei manu alo tino E ai oe e nino Le ata le nai lo taulana O suinga Ona ole olana Ule lava oe I lau Filipininga E tau tino atu ata whiwheita Le ata le nai lau taula Ia le nau mai atua tātou talafau le nei vaenga o le fiafi ina ua tolu nei minuti o te elei tula e wha, ma lore ngā rurue, ma lore nsai, ma lore tau a tai le manu lau telo le tātou tuno.
malo lava fo i le au kuka ia mo le tapina ina fo ia o lau kuka le nei vaenga le fiafi ia ngata fo i le yo i la tau fo i le asa uni la tau fi au manga luenga pe ona masani ai le po le la tau sifia la fiafi ia manuia te ngā luenga o le awhenga ima o tau ngata fo i le nisi fo i o le tatu tono ia o le ai lungo le awala i tūlanga i ngā luenga lau pasese ia fa pena ona marupu pui o tau le po ana nei ngata fo i le ia maua pele matalia ia matala ia i le taimi fa tonu ina ia tau ngā luenga ia leanga o le taimi fa inga tā mo o tau ia le fa inga luenga i le po ia ua tele fa lavelave tupu ia ma mea fo i tele na tupu le fiafi ia ai o teilo ia ua saunga le muma ua lava le malosi le nei taimi e manolo ai ia manga ia tulo ia tulanga e tātou ngaluenga na fiafi ana nei ia o le ua mawhaatasi atu male le iso ia tasi tutu la vale nei vaenga le fiafi ia malolo soi fu manuia le nei vaenga o le fiafi ai malo fo ile tawa tai fo ile wa fo le tau tuino le tātou atinu ia le tau tua si fonga la mua ia le fiafi ia o le ua mai atu ia le tau fasalawino telefou ma tala mai Sāmoa ia mo le nei aso ia o le ale utatu ia le pokola muni le foi fatini ia malo la foi fa malo si Terry ia mai le nei aso ngā luenga ma sa ia i amtanga ma le tai au ia so nonga tasi manuia faftai ia sui ingo le tau ia mo sui ingo le tau pe una ia ai faftai le li o leua langi le nei mai fol ne fia e tatu falongo ina la vole malulu ia o le vanga tau ala vorsa ngale mulungo o wala lango ngaluenga ye feo le fatonu ina yo ngaluenga feo ita vale e pisi le ngaluenga le aso ia feo lolo pisi la vale aso fua solua ia asolulu ia astofias fale ia wanga e foi la ngaluenga ia ma wa mana ia foi wa ma wole feo ingal ni vanga le fiaf ia am le vayaso ia manuia lava ne vayaso Terry e foi ia ina telefone ia tūlanga tātou whaalongoina ia e le ngata i lea o le tātou atinu i Sāmoa ia e whaaftai le tua o loo maua pēr le tātou fia i nei atinu ia meise fōi le tātou ngā luenga nei o le tautua ina si whonga lau mua ma le tātou atinu ia i le ngata lea la leo ia whapea fōi lungo tātou penga te whailangi ma nei ala matou maftanga ma si o tātou atinu mai la wale asonga fua lei ma seisi na ulu na fōi lele na tawa ai atu peina tau mwhai e lu i leu po o wale asonga fua ia o te masalo ai oni vanga foi lele wala tua sila fia o le pea ona fa ilo le tele o taimi o tātou po klame pe ai tanga te foi lele vai atiru po pe e tau ia na o sila fia uma ia pea na no fa manatu ia lau fusuanga po luas fulu fusuanga luas fulu man malo luas fulu ia tu ia wala le mon fa uma talonga ia le ro po na ia o te lo al matua maftanga ia malta to tinu teri mala sanga fu tau mai le nei ia man malo luas fu anga luas fu man malo ia na man malo uma ole tamsang mua ia ole ale tau sanga na man malo tau sanga te ia fa la nei luas fu man malo ele no para tau sanga fusu ia na man malo ia le na o tono le maia ma fafo mai tu le maia o tau langa fa tau sa na fia uma ina ia fusuanga i rosfo le ngata tono le maia ia o tono tau langa fa tau ia o meo ka paka ia ta vale ia so se mea ia na tau mo luas fulu na ia pe ana fa lo atu luas fulu ia le tamsang mo mua ele pu TV ya so ia il pour le TV il télé na mo tu pel TV ya malo nga sa ili vanga le fiafi o le ia tatu fa malo fo ia ila tau sanga lulu le va ya so atua ia le ua to i tau no mai fo ile le fo ia fiafi ia o mai a fo nga luenga o le ni fo ia ya so ia tatu ni sila nei ia ma Australia ia ni sela nga lulu po na nei ia o le tele lavo tangata ia o le aso muli ne nga luenga ia mesi ai ia o le la tatu wanga ia tu fo il vai aso fo ia il fa mala tuina o le ngana Sāmoa i New Zealand nei ia mai se ai ia o le tulanga fo le o le sfanau ia o le tupu ia o Peritania wa le safa pe o le sfanau o le tamaita le it's a bit ia ale wa o to sui ia wa sfanau o tupu
Ia. Tupu Peretania. Ia. Le lai malolo i tātou New Zealand le songfua. Ia. Mana ia te lewa leo le o te whaitau atu le tala le one New Zealanditas. Ia. O le luafe, o loa wha maonia le se furusene a New Zealand coins, Ia. O le ale atu, o le atau King Charles le lona tolu i le luafe lua fitu. Ia. No winga la ava ai atu lau atu mai lunga le atau le tupu Peretania. O le tupu le Peretania, le whamanatu la songfua. Ia. Lona winga e o atu le luafe lua fitu. Ia le atu mai lunga ia le atau foi lor sfulu sene. Ia, Poltana. Ia, por 10 cents. Ia, coin. Ia, no winga atu lua fitu. Ia, o sui foi le ata le la pi runga le tatou siliva, tupe siliva le tatou. Ia, ana. Ana ufa pia. Asa te tau ana tu welo wata. Le tau. Oi. Ufa pia. La mena atu e fuela to sale sei. Ia, la finga talanga o foi le o New Zealand le lana vai nga Peretania. Ia. Ia, na. Ia mai sina vai nga no ma fa le mafu anga bole tu ua i se ato so wata i. Ia langa mo metal criminal. Metal criminal act. Ia, malo lava toi fa malo tu nei fa na wa onga. Ia, le tele tamaiti. Ia. Salo sa fia fo i o tau e usu ia onga nei aso. Mo nei vai aso. Ia, na ua i umanuia fo i ngā nuenga nei vai aso. Ia, nisi fo ia onga, nei whanau. O le tele la fo i o ainga. Le ua i tonu, le ua tau nuu uma. Ia, mātua ma whanau i ainga le taimi nei le fiafi. Ia, fai fo i ni talatanoanga ma vai po ase kuka le fiafi. Ia, wai ia toi ngā ainga fo ngele le ua tau nuu whaatas. Ia, lau wala umele te maa, o le a ea statou mea ia whaile nei fiafi. Tale la waa fo i ai, ia, po le ale mea fo ngele walu le aso, walu le vai aso o boa leisa wha aso lo atoa mea le songa fua tau la so anapo. Ia, ana wha pe atu te maa, i mani fo e saka sina talo e fo lele ina i statou e leni falai. Se isu e fo i se ai nei fiafi. Ma na ia te, ia wa ia no fa longo men el por kala mea ana ma sef ni to inga me voi le flatu wa man tuol me multa mai chichi dad mam la me ai ta to le la fa ia te le ala na fa to se ole ale me ai o le a fai o me ai na le la tau sami le la ai ia le to e me le tu ala lo por kala me ia ta to lo le awala ta to tali ta no ai ta mai no to ta fa na ma na ia te le tu la sa o le wa nga fo le por kala me le ina i lautina le tano i savelina ma ana ia me se fo i le faletua o le kale se metisi i kokiwi ia pe se la por kala me nei le uri o ka se mana ia ma se fa na le sa tale mala mai ia o ta mala mai le va ta i tama le fa na me se fa na right ia me se fa jeru wa to la iti se la iti se fa na ia e lo le pu ia va na ta le ta wa ia i lo le pu le va na ta u ia ta no to por kala me ia ta wa uma ia lo tali atu ta maiti male avenga o fe auta maiti ia uole fari ai ule ni tamiti sona ia malo o fasi silanga nei le mana ia le la tu na tu ta fasi silanga le ia ona nga ile ta mata sta pes ia pa o ta por kala nei vanga la fiafta so mo mana ia o le fasi silanga le nei ma to te fata lofa ma ofo lofa atu di suafa man malo Yesu Kristo lo ta to li faola ai ile ava tele ma le whaaloalo e mātou te wala au atu wai i lo o taupa ia sausaunga tā Sāmoa o lo alala ma papa a au i le lau mua nei Wellingtone ma ona nuutua oi. O le awha ataunu uina le sauni ngā lotu e whamanatu wai le ono suma le tolu tau sanga lo tātou mā lotu tō tasio Sāmoa ma tatala lo ia ai le vai aso ngana Sāmoa i le aso sā o lumana i nei aso mua o iuni i le i tūla e lima i le afiafi. I le eka le sia e whaka a sa wai nui o mata ono suma le wha Parkway Road wai nui o mata. O le porokalame o le afiafi o le amataina i le sauni ngā loto e tāpenaina lava e le maftanga whaifi au so whaatasi le Heart Valley o na soso ai lea ma le launga whaapitoa mai le male i puti a wase whaasiri ngā mahalosi i le afiafi o tāpenaina lava e le maftanga whaifi au.
Awhiwhia mai ma susu mai ma au mailo a inga tātou mafuta whaatasi lea fiafi mo nisi whaamatalanga whaafsota i le telefoni le whailau tusi Reverend Whauatea Anita Rea Sāu i le numera o lua tasi o walu ono lima o tasi iwa ma le whaaloalo tele lava whaaftai ia le numera na e te wala au e le whailau tusi ia losu ma le whaafitu aso le numera na Reverend Whauatea Anita Rea Sāu ia pe ai eise vaenga mana o mia ia mo le porokalame le ngana Sāmoa i le aso sa le aso luma nei. Mana ia e ila le fasilanga le te lo fase e mai. Ia lewa fase e mai pa utonu ai luma te rin te mine le fiafi. Ia. O le fasilanga nei ale maftanga langolango ale HRPP Wellington. Fasino tonu le nei faalinga i sui au ai uma o le maftanga langolango ale HRPP Wellington mai lato uma e fia awai. E fia maua se tātou whelo inga i le aso whareile nei, aso tōru se fulu o me, lono wingo le aso, i le ono i le afiafi, lono ino le afiafi ana nei. I le tuatusi numero iwa ka puni krau vi porirua, o mata upo le fono le whaamapoina o urutusi ma se eleni o le tātou lulu ua maea o le tongi. Manisi mata upu e fia mau iaiso finangalo o le tātou maaftanga whaamole mole, e whaita itai, a wasi tātou whaamalostino pe a mai a le tātou whono. Tāla soi fwoi le alofa o le tua, tātou au ai ia le aso tau poina. Monis whamtalanga whaafso tai Margaret Roach, pāle poi, i le orua tasi o fitu walu, tasi lua whawha o le whailau tusi. Whaaftai, ia olo sainia e mataanga, sulunga, taiti, i o teitei whono, male laula wa whono, monis whamtalanga, ia wala au numero lea, o le orua tasi, lua iwa, wha tasi o. Orua tasi, lua iwa, wha tasi o. Ia, pauna ona i whasilanga nei taimi le tātou tunu, ia e, anei fwoi, ia vaisi fwoi sila pesa tau? Ia, vai fwoi sta whaafifianga taliu mai, ia, tui nāturi ona i whamanatu le nei vaenga le fiafi wha solo atua i e whai ungore nei vai aso.
tai e rei tu mau lo loto I se tasi aone taimi o te tau tino atu wana o e le tai le o lo fatu Ramona fa maoni o lo alofa se yo o ile oti Nai whaafifianga le nei vaenga le fiafi mai I le whauula ia manai whaafifianga le nao nei vaenga fiafi ia wharewhenga I o le tātou tunu ia I kuka le fiafi ma le au ngā lue ia ngā tawhoi lea ia o nei whanau a onga ia lea ua tu ua onga le nei taimi ia manau mia fo le taimi nei whanau sina malolonga ia wahalu fo le nei vai aso ala usu le tae au ia e atu fo initial whanau ia ua pongi sa I le fiafi ia sa o le lei ia o whainga i o vai aso tātou tūtua man poklame nei o le apoi whaatini ia na I whamanatu mna I tu alalo ia awa fo I le whiawhio el tātou tino I lunga le awala le whainga le vai aso ia mise ranga ia tu I taalonga whanau I le ngāta I taalonga onga o kalapu ia mise fo I taalonga I supalakapi le ua whangasolo fo nei fo I vai taimi o le tausanga ia tu alalo la vai I lunga le awala ia tātou ia ewe taavale ia pe o tātou na uina le olo tangata olo I tonu o tavale ia o le mea lea ia na longolongo te pea ma whaamana tuatu ia oe na e olo e whaafuina le tavale ia iso o se taimi ia manatua ia o le sasi o lau ai po le sasi fo I o lau whaatatau ma lau whaaiunga I lunga le awala ia whainai e le ngata ina whainai lau tavale ia whainai fo ia la pasese nai ave lau tavale ia po o sia wainga fo ina e malangai ia e maise ai ia ole a whaina I o le sta vale lai te dua lea te whaine le tupol whalu lawe lunga wala o le mele ia na whamna tu pea au ala whaine tau sil tātou sao ai e wha mua le tātou sao ngale mu ia mai atu langa tono lau tā vale a Jerry ia tono lau tā vale lau pipi le leia ia le whaupunga na ia wha mua lau sao ngale mu ai wha alona lua ia le lau sao vai fo I lau tā vale la pi ai wha mua lau sao ngale mu ai wha muni lau sao ia o leisi a le liu la wha ele wha pi o le vaenga le sa masani on talo ele sunga ia sua ia sola tata pula me tu la fono aua le tau sisia lau sao ai wha mua lau sao ngale mu le lau tango wha pupu hala I titi wha le wha ia wha mua lau sao ngale mu ai wha muni lau sao ia tele o tonu lai ai ia tonu ai le whaia tu I fafu ia wala na 685 whalau te vai na lau talita ma lau 685 la te vai fafu lau vai wa ve se le ono va lima na ia te o I se vai ngavui le e se ton I lunga la ia vai mitanga to o Sāmoa ma ne vai ngale ia o le foi wa to foi fai se le se fa upunga le tono lau ta vale o ula e fa upunga tango tu ai lau manatua lau whanau. O le so tanga le mantua lau whanau, male. Mantua e alo whai lau whanau, ele tauna e ao sao. Sa o la le tio vai lai, o le ato o si au whare tua, ia ma si au whanau. Le tala noe lau whanau. Ai tiro e tiri. E mana ia fui, ai fui le wai o tawa ai at I tono tawa le istangata. Isi ainga. E pipi ele atu ti na mo le whanau, fui le wha solo I lumo le, mo le ole a. Dashboard o le tawa. Ia istangata na. Le mana ia fui la walo, e fui le le au ngā le wha pipi e o ata o le tina mo le whanau lumo le dashboard. A sao ta vale, au tiro le ata o le tina. Ia tau tutu mai le I tua le vai. Ia ista mai era ta vale fa pena o le te vai ai te ofisi le tu tina e se to wata mai ia na lo ile si po la pase se ti ro po isa na pase se na ave va ve se no mata mai va ia mi la va taxi se o ia taxi e fa pipi pe ata tina ma vai foi la u ta vale te e fa pi le ata tina ia la le ia ma se fa na oi dale
E wai pi o mea o le vaenga na tang fa pi. Ia. Wa ai tu lo wa halu wa ta wa over sao. Wa lo wa o le alofa. Wa o le alofa nai la u lo to lo ma fa na. Ta ua na ma na ia tele. Na vai le tele o me no ma fa. Ah na so fa no tas. Ta ma na ia tele. O la o me foi na wa i tono lo ta le u sa wi fa ta i la ta. Le ia tele. Ia o fa mana tu la ia o ar sa ngale muna tatu tatari e ma tatu tala no ia ta ua vai fa pena misi fa unga va yaso pisi e fo i male fe malanga i o tatu tinu ia ele tai misi na vai ngol fe wa ila wala yaso uma ia ai ngatala ile o le so ngafu le so malo lo ri tas fu le so malo lo ia wa le o toila pata ia me le ofisa o le fa mole ia ele to mana o mi ni fa la wa le tatu talo sia ia tatu o foi le so lua ia saunin talafo talo sia ia o ni se talafo fa pe ia na mo ma se ta vale o la vea i fe ia wala so fu wala so malo lo le to tele ia a inga le a fa ia tu pa ti ma la tu fa inga malo longa le mata tu nei ta ia o sa ma so fu ia ma so ai lo ma me na lo so le alu ta va o le sa ma tu Jerry mo la tu e fa nga non fo afi ia o le la le ni malangan fo afi ta ia ta tu Wellington fa nga pas ia ni te wefa mo te alu le train te alu te talonga le Moana Pacifica ma Hurricanes ia ai nai non fa ilo atu te mine ia ele ini malanga fo afita yao no luinga fa ngale pasi ia pe te alu fo ilo ta vale ia ai wa pena mana asolulu tasisa na tu le text la telefoni e fa ile appointment fa ma ia o tangolo vili fiu vili ele mo se te tene pestama o le text ngar watu na text fai mai e watu na walu e faile toto matulanga pe na to siaki me masa ia ona o tangolo vili ele italia mai le telefoni le aso lulu o to tangolo to e faile voice mail le stofi ai le u me pe lo tolu tula ai vili mai lo ia ai vili mai lo tangata fa me o te alo la pata ia o le vahenga le sa o no te lo le taimili nei ia o fa ia sina pisi fo i tulanga inga ia e ta taula va fo i ona pe ona tato tala no ai fo ia tam fai fo nga taula va no ia le na fai mai lo e te fai le melna le na walo na fate ia le la fate a to sia vahenga wa ona vahenga ta wona e a fo e me se la fai unga tol nei vai aso a fa pene te o yesi te u mana o miele ne te u ngalo ia tau ona fa ngale va no le nga tato ba ai te mine nei fo ma ia o tele o fale ma ma ko ona ta mana o ti fo ma ia ai alu fo ila sui la o fale ma wa ele ma fa ia so ia finta sa o le ia mo nai fa tuanga nei mese nei tatu tina ta mama tu le fai ungo le vai aso ia na mana ia nei fa mana tu mo tato ai tawa ona longo pui ni tatu atu ni tatu soifua malulu ina ma soifua saonga le mu ia ni foi vai taimo tau sanga wa tatu fitai i malulu ia na ia ale saonga le mua ia tau ona fa mua ia sta pese Jerry vai foi sta pese vai sta sko ia le la tolu minuto le la tanta pese fitau le man le afo le fa ia ona tatala lo tala ina o ai le o le a ile ta longa la so ta yau ia le te fa pe mai nisi voi fa mai foi ola wali la Hurricanes ale le ai o tata ia Wellington e lua tata e lua a Wellington le wi termine o le Moana Pacifica ia ma le Hurricanes ia le lawa ta ofu mai tu lo ne fi ia el toninga Moana Pacifica ona o le wa motino sa tata o le Hurricanes ile top 6 ia le stato au le Moana Pacifica le tau su se la tu amano ia ala tala tato pese ui ama le foi fati al pese o so o fai ponga ia ale la tango fai atu fa manuel fai ponga ia ona talo le tato pese mo le pese tala lo leina talonga Hurricanes Moana Pacifica ia pe fia ai ia mo la to mo le a tu fa tasia i Sacramento fai ponga ia ile nei vai aso ia fa manuel atu por kalame o le foi fatini ai mai se ai ia ulungali fo o le a fa pa ina ia il fa ungo neva ia so fa manuia tele le atu ai ngofo ia fa ma ia mama ile lofa ia ma ia felfani ma ia lofa lisi ma lofa lisi ia ile ai ngolis ia malisi vaenga ia to foi le ina ia ustai lisi ia ai mo fa manatu lava ia mo le au le vala au dia
Le esi tusi wala aulia, aua tātou te o, pe a le aini tātou tusi wala aulia, a e o na ila tau, o lai tusi mai ngoa, i le tusi wala aulia. Manuia te leo tau as fia i le whaingon nei vai aso, ia leo a sauni mai Jerry, ia e tai nātu le pese lea, ia ma o tau. Whamunia le tua i ainga fau. Nai wa fianga le nei vaenga le fiafi ia mai le fa fianga le nai le vaeva ia o upu fata u le nei fiafi le pesel na ia alofa le isi le tasi tu mau fe alfan tu mau fe alfan ia alofa le isi le tasi ia le mafu angana na Italia le mama ia ate o le mafu angana na Italia le mama ole ona wa e loa o le a o faia me o le a o faia me o ma pe ona o
sau ai lo no o sau fai ai lalo i lo afine. O sau te sau fai atu ia te oetama o no o mana o i lo afine. Te ri me le talo mai ai. O le talo no atu papai poka. Ia malo. O le talo no papai. Oi fa pe au sau fa manga le tau fai mai. E wai ma tuol te mun fa mana manga o upu o fa matalanga e fai. Ai ho o le te mina no foi. Ai vai le atu. Ale ala o to fa tu la utala. Le o so fa no. Ia malo, te le talonga fa ingol vai aso. Ia o talonga onga, ia so to i matalonga kalapu, ia matalonga ia so pala kapi, ia maliriki fa ingol vai aso. Ia fa malatu la vai tatou. Ia o na o lele o mai tawina ma mori mawina foi. Ia le tapua inga ia utafa le malai. O upu e la lafo. Ia e pe ona lea e ila onga le i Marlborough. Ia. Ia e pe o le te whalango atu ma mau mai fo i tala. Ia ua whaalia e lau whali ia aiwa mai tawina ia taalonga ia le whaingola vai aso. Toi titi le sta alonga fo i le upu le anga ai tu lou le ngangana. Ia palau va. Ia au ia le lau whali. Le ala ua ia il fofuanga. E toi whai loa whapeo tai au. E toi whai loa ia le toi ngā tapua i lea ia onga nei. Ia leu whaari e lau whali. So se lau whali le fo i vaenga. O le tau fia lo ta longa. Whamai a lo ta longa. Lono inga po le are nau mātua. Ia le la fia toi maisi mātua fo i le tapua i le lei. Ia ona whai inga whape. Ia tau ia. Mane te le whai inga lau whali. A vai atu loa ua ese upu la lafo ma vaenga whape na. Ia tau fi lo ta longa. Pe whai mai a lefa to a mata le ta longa. Tau fi. Ia mea fo i le whamanatu atu ia tātou. Ia pe a tātou o tāpua. Ia tāpua i lei. Ia mana au ni lei ai tono le whamalosi siau whanau. Pe fo au. A walu te tapua i tālonga ia lau whanau whaingol veaso. Te tapua ia au ia mo wala au tono le matou au. Au le ta alo ia nisi fo i whanau tūrou nei whiafi. Te wala au e te whamalosi ai. I whanau te whamalosi ai le au. E le tālaro. Ele aí uma foi acionar. O desafio foi fusu nei meu o la capie. Ele é se mesmo. Ia na tela ma ila le ulu ele se meu nga boa. O te mana tu ela sole nei le la fia nei le. Mana tu a foi ile nei ile atele ia o foi Victor le nalu fai po simis. Le nalu fai ona lona la ulu fa pipi ima ona mata ai alu la foli. Le nalu la foli ta longa tamiti. So le na fa alongo ia Victor e po Conway Smith. Ile la ito tamiti a upue e tatala ai wa te e wa umalta alonga e tatala fa pe ia le ulu fa pipi i male mata man male ava fa pipi ai va un tamiti so o tanga tol o pereki ia na o fo le nga fo i fa ma to i mo le utapua we nei ma to fo le le itango fia ia pe a le anga ta alo tamiti so na lo ia tatu o sa. Ia ma upua lafo i tono tālonga. Le fia fo i mamasi o tali ipe e wala au ati ni upu fo le tālawhianga i tonu. Ia mwhale e tonu ilan tālo. Ia e tāpua i lei ma langa ia fia i e tālonga nei whanau. Ia, manaya. O le vāsa seni man nei ana whai tālonga kolisi ia na tawa e fo. Le toa tele o le atunu u sa mesena i tātou Sāmoa. Sa watu e matamata i tālonga. Ia o fia la tau tālonga ia ma tūlanga whele tapo inga. Ia sa matua i le lei ia. Sa matua i le lei al tūlanga le tapo inga sa ia. Se lau whali na no le Jerry Lopit. O le asuwa. Tama ia lewe vese ni tālonga. Malo ia ai fa ingo talonga vai aso Jerry le la pe ana ia te o ia le talonga sipula kapi ia le wo umano na nei ia le wo umano o ia le la fa ate atu talonga le liki talonga liki le fia na nei ia ta alo le Dragons o lo au le te lo pole tu langa le Dragons Monday night ia ile fia na nei ile tu la valu ia ringo se fulu o Australia ia o tai au ile lima le fia ta alo ai ia le au le Titans ma le au le Storm ia o le afal fitu le tai au i le fiafia tai au e ta aloile ki au boys ma le Tigers o le afal iva
ia po o le toe 25 minute le tūlai se fulu le fitu le iwa tolu lima i le poa tai au ta alo le Sea Eagles ma le Broncos. O le a fia ta le tūlai wha e ta alo ai le Rapidos ma le le aulea Oakland Warriors. O le aulea awhia ina ia Oakland Warriors a malo New Zealand Warriors. O le lima te ai le ono tai au e ta alo ai le Panthers ma le au le Eels. O le valu o le 15 minute te ai le tūlai valu i le fiafio le sa e ta alo i le Roosters ia ma le au le Raiders. Ia, ta longa na whaingo le vaso le ta longa le liki. Na ia, ia, o te loia o le awa, le toi tele statou teimi. Ia, le o tala tu tatou lainga, le tatou laina mo i latou fo i e tuina mai a latou skoa ma le tūlanga le ta longa. Le o tuina mai le game plan Nikola Ulu. O le inga o tatou skoa ia whai mai. O tatou game plan whai mai le vaso te ni a Jerry. Ele i maua a. Ele i maua mai le ima se si sa asan game plan. Ia. Na pau al tangata tau sao. Ia. O tina ia Sofia. Ia. Le fa mai tu pe tama ta. Ia ai le ima se si ko na sa o vaso te nei. Ia. Ia ta longa le fiafi nei le fiafi ta ia le Moana Pacifica ma le Hurricanes. Ia. Ia. E te alu ta longa. O te alu. O te alu ta e au ia mātou o le awa noa fo e nga i male tina la inga ma nisi fo le whanau e o e fio e matamata ia le la o i ta e au matamata mtapua ia o ai fo ia le au e zampin malo ta e au o au e lua o chesi le la ave ta e au mana ia au te whaia le mea la uri le whaia o kilani e ofu le stress rungo le stress ai a whaia ina le au le whaia ina. Ia. Ia na whaapito le tonu ai a malo, au le malo na whaapito le fafu. O blai le ai la, e se la le whainga le la whai off tai au. Ia. E ofu le si off. Ai fusi lo uru le si off. O ia na, mana ia, mai le stau inga popo se tatu. Ia, tala tato leina, Jerry. Tala tato leina. Score. Ia, mo le price. Ia. Mo le price la songo fua pe asa lo score. Ia. Ia, e mana ofu e tau mai le ko inga game plan. Ia, ta alo tato o le Moana Pacifica. Ia, mana ia fo ia fai no mai ate. Ia, mana ia. Atu natu nei fafi fianga nei taimi. Ia, tali ai fo i ole to umi stato taimi. Ia, to suiva minuto na tali tula lima i le tau tona unanga le tato wana leo le nei vaenga o le fiafi. Beia le wele tavala au. Ia, so ifo manuia. Alofa. Ia. Oi, fia. Oi. Alofa se fia, mai oi. Vanguia va veka, o fela price. Ia to o lau price sa o le lo matua fo to tia. Ola o. Siko. Oi, kukusa. Ia, e fia. Lo sulua. Oh, isole. Vai lá, Jerry. Ia. Mo tangata sa ta alonga yaso la. Ia. Ai, o fui on sacado le wa. Vela na masa ni mtu fui on ta mul. Tai tele ya te ultina. Ia, mangia va ya somol pa ingon ngabenga. Tai fatu. Ngaluen ya. Tai fatu, Sofia. Ia, faku. Faku.
Soifua manuia. Ya, tara para sunga. Ya, alaufa. Soifua. Ya, ana soifua na sunga. Totoli mari. Sati. Ya, tara. Fena tau sami ai. O tau i mai no leo tanu na e fai mai Sāmoa. La no tupu sati. Me tau sami ai tamano. Ya, malor malang manuia. No. Malor lava. Lava tapai. Ya. Ya, mer koko. Ya, mai le tau Sāmoa le taimi sa ia fo le usinga fonu sati. Ia, me vela lava so tato tunu. Ia. Ia, malasi vo iati munga, ia, savidi, ia, tau ngā sani, ia. Ia. Mana ia. Ia, ia lai tangata sirisi mai au loma teri. Mai. Mai a po tai lose upo. Ia, tere lola po, le ale upo o le. Vero, ia mene le whairang, o matou upo o le ura. A mena fai elanga le upo matou le upo o nga ia te la isu upo le au. Malo va tai sati na lue le viaso. Ia, ona la usko sati. Ia, ole skoa le luas pulu ia Hurricane. Ai lua lima ia moana. Luas fulu, lua lima moana. Sole. Pista cha la vai so fengo le. Ai, sa ta no. E ka ke fua le ai i le game plan le la lu moana ngai. Na game plan na sati. Ole la lu moana nei le la fa ngar fo we. Anga fo we. Ku ia ko kong. Ku ia ko kong. Fa ngar lo fa fu. Anu sa fo sine au moana Pacific ole mo ya fa mai ave fo weti. Ave fo weti. Lengo to ka ko ke ni fa la betala. Aka ke fu le ai le malo si le wo le fo weekend mon. Ma fo weekend Hurricane. Mana ia. Le ia ku fo weekend mon le fo weekend le Hurricane. Malo si tu ya ni ko. Mana ia la le game plan le. Ave fo weti au ni isele nei tu. Mana ia. Manuia fai ma reason sati. Manuia vai ana luenga la fias, manuia vai a weekend. Tai ya mene fo la fiafi, ya fase fo. Nai vai fianga le vai ngale fia fil tato a pe foi fa tini le tato por kala me le vai ngale fia fi fa tini foi molea e le tato por kala me ya fianga i pelo tato tunu yo to fai va no filima nga luenga fa mai he ole nei time nga ta foi le nisi foi la to na u sa uni foi la to nga luenga le fia fi ma lo no sa i ma lo ta wa ta le na tu la lo la vai le tato por kala me ya va ile tu langa le sa nga le mo la to foi o lo fe va ile fia fia na nei nga luenga ya ba le saunga le muli tato watuno ya wana mna fai fo tato por kala me le vanga le fiaftas ya mo ya no te famna to pe mo ila to le sauni malanga neva yaso ya na o matua pisi ale office o fainga palota le taimi nei ya ile restalina o sui o ila to e fia palota ya fa pete fia palota i Sāmoa e fainga palota le o talia nei po le ale aso male masina ya mana ia fa pe te fia palota ia na tau no wai Sāmoa le vai aso ia po fa ingon ni vai aso ia o lo vai aso fo ia mana ia le anga ilo e wa te ilo Jerry o le matua tu tumu ala le official fa inga palota a mata tu ia ina vai ina yaso ia ne vai aso
e se i tau lava le taimi o le whainga pālota. O le mātua tumu o le ofisa o whainga pālota. I lista le ina o su o i rātou le pālota. Ai mai se iwa lea o le tūre lei. Wa le la anga i le ofisa lea i nui tua. La wanga i le taimi nei. Ia, whatever na whangaso. Listala. I listala. Ia pe o le taimi mua rane i le la matua tumu ia. Ia o le mea masani al tātou atinu. Fatu ngā solo le taimi muri. Ya, e vas fuluaso le elo mo tiro ma taimi nei ya le pete ua taimi la tamai. Ia no failoa le o le masina, ia ma le aso foi fainga palota. Ia. Wal fa fonga me tatu tino. Ia tatu talo pe ma su tatu tino. Ia tu langa foi o vahenga o tupu nei taimi. Au tatu ia tatu maua perifia tatu tino tatu iai. O foi le e mo ia o le tatu te whaalongo atu i le tūlanga lo isi o tātou tino ni taimi le mautonu. Ia, ua fwoi la vea ma mea fwoi le whaamua i a tātou le fia. Tautua nā i whaamua pēr lo tātou soifua mālolo ina. O ia ni stangata lo tātou o tamai tau ina. O matua a fia ia mawhau le tūlanga lo tūlai mai. I le whaanua noa ma le ita o le loto ma ia le whaamunatua ia ma le tualalo ma le taulongolongo. Ia awane i whaamua le lawa e ngai le tūlanga o lo ia le usaifua malolo ina ni taimi. Maua pēlo fia. Maua pēlo fia ma ia e tamwhai fia lo roto. Mo e foi le whaapopo e foi le umi o lo usaifua malolo ina. Ia pe ai ola fia. Mana ia so pe o whaalongo se whaipule. E tauna o whaifia au puti whaipule le sa whaalongo mai. Tauna e whaipule. Ala na ofie lau pe o mana e pe e alu se whaipule. E mana ia whaino lau porkiki. E sao. E te talano. To inga talano sao ana le mana o mia whaipule le te mine. Taftai a te o ulava. O ulava. Ia. Tasi o le ale game plan e tauna e i talonga taia. Game plan ai whaingatāra tātou au le Moana Pasifika. Whaingatāra fo le au le Hurricanes. Hurricanes. Ia alo tamana o ngā ia ma le mele tati mawhawhau e. Ia manu mālore tātou au le Moana Pasifika. Ia ngā waa fo i mo le top 6 le la iai. A maia. Wa a malo to e mosala to pones. Ia ore ise whanoa le au kilani. Ia plus. Ia au le plus. Ia awara le so o ata alonga tai au. Ia ole na. E taval au le tasi taval au muli le famon. Ia talo famon au. Malo ngalu e hai. Malo famani. Malo mali. Malo zua. Ko manga kuang e ia le ke dua. Je dua ka pau i le kio. Le mat fainga ruenga. Malo. Mena e mo felu ai atule ainga. Ia le usau fale wa po. Ngalo telo. Ia, ngalo telo me. Alo le ngalo due se pe yang viva o kupu yo katino pe akava ai ia o. Pe meti sa we mana talanga pena ni viva. Ia mangkua po yo lua tasi materi. Ia wakira nga fai mai pi on yu fie kupu yo katino ai ia ma se fie kupu te kingo se. Ai sa ori. Ia kama pau do la o kupu fa nga fai mai kupu le ufi o langa kama le viva o langa ufi le ma fai fo. Ia sa ori le ia. Ai pe fa pe fo. Ia pe yo ni fue sina le e lo mi ita. E lo mi ita. Po ani sila au fo ile. Iyo le ale fue sina wa pe o meanga sa ka ko masanga ta mo akape pelo wangini ka ikal fue sina. Ya wa ke manga kuwa se di matasi. Ia le tinki ki le mako wo so le ma ia ku lo fo ya. E saula long kama. O lai de si akula ko ai nga palumai de ne. Mo ala por ko inga ku la ko nga fa i misiduki. Palumai la usudui. Amai lo ka ngoro ko inga mili ama kifa mai ko fale fa mai so. Tengo nga la ko inga mili lo nga fa singen lau i lau sudui.
Fai me do marco inga kau kala mai. Ia kau kala lo. Mai. O nga kau kala mai ar kinki a fai me marco inga. Fai mai oka si dia e se lo de ma lo su du inga ngi ai oi. La lau. Nggak chơi malo mal tato ting. Ta lo si o fa long mai studio. Siria vai ya mari le fai oi. O tu te tua o tonu mal falo siria sole. Wa fiu kau laste ai lo mi si dia ngala ko ka mama lo sudui ngi si dia kau kala ave ngala kau kala mai ave melon ka ma o ka si dia ke o fu so de ma lo sudui ga ngi Mari, ana lata mai lo fale walu uma atu lo fale la fia fia ya malu amani wa ni o score ta lo nga ma to ma the Hurricanes. Oi de kalonga le ma ko le moana. Ia, tato. Oi, ia ke la ngonga e ma lo le moana. Awala alo fo de me fo la fa pe Mexica ma o kilisia. Fa me pass forward fa limas furun ka ko pass forward. Fa ma lo si moana. Ia ngonga ma lo le ka ko moana ile. Ipe se me o del chorus furu lima ile lu fa. Mana ia, sekolah. Ya mawai po ngesi. Pe wai on me foi de la wai. Ya eu ai our Hurricanes le moana. Ia. Wa al me ala kiri do wai. Ala lo skomari. Tolu lima lua fa. Oi, tolu lima lua fa. Ala tulanga na ta longa ia sa fai oi sa mo ya sola. Futiulu. Le ai sa ta mari ta longa. Sa ta longa. Ore kai mini ngā whawhekai ngai ki te rima matasi o leo wale leile la kapi. Ia. Ia awai e sao o rua. O aso ngā te e whaalo ke le whaastanga la kapi ngi kenge. Ia, Ia awala, ia enga ka waai ale mākongu. Wao o pō māsinga teri. E te o pōnga o ponga no ke ka alu fa akase makamai ki o makongu u la kapi wa onge a ko makongu sa le masina ia le masinga ia kai mi fo inga teri e ku mo le malai pe awa ku nge kingi usila ia vai dai de kinga ngale ngi la kapi e fa ia aiwa ka ia esa wo ya maskama tasi ka alo e fo ile manuel fa inga va ya so mali ya mali ya ono tatu taimi ya alo tere tu mo tina ma tu le alo fatu nei tamai tia nei so me nga ya la via ma le fatu tu nei tamai tia nei le fa mai ala a vili mai mam ya alo fatu ai le fatu ya malo la nga walua dua kang fo dua le si fa longo fo ya ka ika ya amang ria de dua wiki eng nga wo ba ya ku ngai ma fa ya nga ave mai sale ki o sai ka dio ki sale ko mai ai ya malia ne ya so mali man fa ya ya so ya de dua wiki eng ya fatu ya mi o le ia ya faze fo ya ma baila cheri ya mali sa talu ko ya me fo le ya so la le peni le fa mai o rampas e pa ya rampas sa talu mali to ninga na mo ta u to nga ofu na rampas e pa ya ya wo ma ta to chemi cheri alo ofu boy Sāmoa, ya, mole atu no after tere lava, il tatu o tino o mai lava le tai ona le la, si pa i malili taimi. Ya, mai se fai o le vai so atoa. Fa after ya tu lo to pa ia mo lo to mari. Ya, no taria pe o tatu to tua i to maota malawa, mai se fai tono fa le fai ngā luenga ma tono lo sa. Ya, e fa malu lua tu foi. Ya, a ua sala foi se ngana le au fai ngā luenga o le tau tamali. Ya, se upu la la foi lunga le ea. Matu te fa malu lua tu fa mangalo so matu fa le tonu. Ai manuia lava ya tu fa ingo va yaso fa manuia tele lava le tu al tatu o tinu te filo ai la songa fu ile tu la ono le taiao le la sui tatu fa salunga e amata le ono le taiao o le songa fu le va yaso ia man le taimi ma le fionga le pule ma la fa inga luenga si fonga la mo Wellington e fa soi fu ia fa manuia tele lava le tua Our Sāmoa, the greatest
joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Sāmoa, people from the sun. We are Sāmoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Sāmoa, and God we trust Sāmoa e pele oe isi o ufatu. Ole a ea Whaatuina ile malaifono I falemoa. Olo ua fio ana na mele a ile mata.